โอ้โหโอ้ยสายาโอ้สายาโอ้ไม่โอ้ยเชี่ยว้าวเชี่ยมันขี้เย็นมากbetter. It seems like they've solved all their problems. Who knows? If they can win here, maybe they can take this whole thing. It's possible, but obviously the big curveball is Zest now showing up. And of course, we're just getting the reminder that the top 3 teams here in Pacific, they already have locked in their tickets to Masters Tokyo and going out to VCT champions. But the real immediate reward that you're going for is to become that inaugural champion here in VCT Pacific. It only comes around once, right? The inaugural title only happens at one time here in 2023. See which one out of DRX and T1 will have the chance to go up to the grand finals for a shot. Starting this VCT Pacific season off, we really thought T1 was good, but certainly wasn't going to get this far. But here they are now. DRX is going to have to pull out all stops here if they're going to manage to come out ahead. ควันไปก่อนวันเวสโมกงงชินี่งงเฮ้ยอะไรวะไม่เคยเจอวันเวไอ้ยี่นี่มือใหม่จัดมือใหม่แล้วโดดข้ามมาง งจัดเจอเววันเวไปงงจัดเอาไปก่อนมีด5ตัวเหี้ยครบอุ้ยแล้วเข้าเลยเหรอบ้าเปล่าไฟเบรกโอ้โหเจ็บจัดไม่รู้ว่าบัตรเข้ามาแล้ว3-0ที่วันวะมันไม่รู้ว่าบัตรเข้ามาแล้วโอ้โหเรียบร้อยงงเอ้าโอ้ยงงสายย่างงมากสายย่ายิงอะไร Yeah, but this is the last time to get in. The door was already broken. So DRX can't plant just yet because they don't have full information. Zest needs to come to create a crossfire. อุ้ยมีเจอหมดเหี้ยตัวเดียว Now they have the setups. Carpe and Munchkin around. ไม่เป็นอยู่เหี้ยควันแล้วก็วางได้อยู่นี่ว่ามาโก้ไม่เป็นนะอุ้ยเลยยิงมีดอย่างเร็วครับเรีแอคชั่นไวงงวิ่งเข้ามาแล้วงงมากงงอยู่3 2 1เจอเรียบร้อยโอ้ติดตัวไอ้เหี้ยแม่มีดาเมจป่ะอย่างงี้มีดาเมจป่ะติดไหลเลยอย่างงี้มีดาเมจป่ะเพื่อนมีนี่เมื่อกี้มีดาเมจนะเหลือ1นะเมื่อกี้โดนรีคอร์แล้วเหลือ1ไม่ยังงงวันเวอยู่เลยน่าเอเมนยังคิดอยู่ในหัวเลยอย่าใครเขาฟันกันแบบนั้นไอ้เหี้ยฝั่งใหญ่บอกไอ้ยี่นี่ฟันโคตรโง่เลยว่ะโบไอ้แต่งมัน8 เดือนแล้วว่ะไอ้แต่ก็แมนนี่ว่ะไอ้แป๋งเหรอมาครับเวสเตอร์บอยไอ้แป๋งreally buying them more time then with that เหี้ยมาแล้วว่ะคาเป้ใครบอกมันกากวะเหี้ยใครบอกกากไว้คุยเหี้ยเก็บไป4อ่ะ get more information and it was a really clogged up DRX เอาเงงต่อแล้วงต่อครับอย่าดูดิเจอวันเวเงต่อเนื่องเหี้ยไปไม่ได้นะเจอวันเวนี้งงเลยดูดิยืนวิจัยกัน5 คนน่ะดูคืออะไรอุ้ยโหแฟดอะไรตายตายหนึ่งสวย to get them to bite onto some sort of bait. T1 though, they fully expect this to be A because look at the position on BCL hanging far back. Yeah. And immediately here we get a trade out here. Carpe. เอาเทกันไปไอ้เหี้ยเฟนซี่โกงไปป่าววะโดนโบนัสนะ Right now we've got Sai over here by the door. ไม่มีโบนัสคือโง่เช็คใกล้ไหมดูความละเอียดโอ้โหไม่เช็คอย่างนี้ไม่เช็คแน่แตก1โอเคเอ้าโดนรีคอนไอ้เหี้ยโดนรีคอน This is hard but not impossible. Yeah, but they're singing the defuse and the airy spray. Oh, Zest! โคตรโยนโอ้โหเฮ้ยไอ้เหี้ยเซต้าโคตรโยนเลยสัตว์มันสแปมทำไมอ่ะแม่งพีไฟเหี้ยไม่หล่อวะเปิดจุดเขาก็ปาดหลอมดิประมาทจัดเลยไอ้เหี้ยคิดว่าพวกนี้คืออะไรเด็กมืออ่ะ Just maybe there was a shot. He even got the initial hit. ไม่เน้นเลย ดีนะเลือดมันเหลือเยอะเฮ้ยไอ้เหี้ยโนตะโคเหี้ยโคตรวัดดวงเลยแต่มันก็ตรงระดับหนึ่งในปืนนั้น
Yeah, just right on point. Now, the big thing is, of course, T1, they dropped a lot of weapons. Only the Bulldog carried over as Sai is able to pick that back up. Yeah, it was a pretty rough round win here, and this should be very manageable for DRX. ต่อเนื่องยังต่อเนื่องนะ มันเริ่มแก้วันเวไปละ And looking to try to create as many opportunities as possible, and simply winning the peak fight. ไอ้เหี้ยแบนถามเฮ้ยมึงแฟดเหี้ยไม่มีใครขาวเลย Had the sheriff, so he was trying to go for the long range duels. Carpe does have the frenzy. He's just gonna look for 1 or 2 kills here, just trying to stay alive. Look at his position. He just wants to buy more time, but Mako picks him off right away on the entry. All right, Buzz trying to cover Heaven for the time being. We're gonna have a duel out here at A lobby. Saya creeping forward very quietly. Remember, he's got the good weapon. มีเสียงไหมเนียนอยู่ครับไม่มีเสียง Oh wait, did you see him? No, he hasn't heard or seen him. Oh, but Zest reacts immediately. Zest with just a huge reaction back there. Get that huge kill. reaction เลยเหรอ Brilliant tactics นั้นเลยเหรอ from Saya, no doubt. มันช้าอยู่นะตะเกียบ Munchkin does get a nice little kill with the sheriff, and DRX, they're the ones in position now to not drop any more weapons, right? They committed into a full buy here. T1 Zeta's just gonna look to do whatever damage. He's trying to get an angle for these exit โอ้โห frags. แม่งเจ็บหมดเลยน่าไปยิงคนละเม็ด2 เม็ดด้วยเซต้า Eventually just dying to the spike. ไม่เป็นไรเว้ย Yeah. ตายกับบอม Let เลย himself die out here. We're gonna go into round 4. This is the first win for โอ้ my DRX. man In a pretty typical ebb and flow of จ็อกซี่นายไปไหนไอ้ที่นี่บอกเก็บแผน possibly go to 13-11 or มึ even งก็ไปเรื่อย two teams. They're both looking so เคลียร์ strong. ตัว You can see they're ที่หนึ่ countering ง each other very well. There's a deep Pay understanding off of นะ how Pay off they're both master going to นะ move and react on the map. Yeah, and we just saw on the scoreboard an early operator coming เฮ้ย out เฮ้ย as เอ้าไอ้เหี้ย T1 มุมเช็ค committed to ว่ะ the full bonus. Oh, I just realized Munchkin Yeah. got that just through the spam through the wall. Yeah, just 3 shots through the wall gets the kill. But here's the thing, people were wondering, the desk was wondering, I mean, Zest ยี่เกาหลี returning, แข่ง is กัน this, มันก็ is คน this ดูก็ the เยอะดิ right way? I mean, he hasn't been playing. The last time he did play against Team Secret, Good deal, they good actually deal. ended up losing. I mean, clearly, Zest is in prime condition. He has been putting up some of these highlights for DRX. ยังมี Now สูตร that ว่ะ operator for Saya player เฮ้ย on T1. จำตาสูตร Initially positioned on ไป mid, ไหน but อะ they have the ขอดู alarm หน่อย on, so without an early pick, he will be rotating to where ฮะ there's a lot more. อ๋อไปทำลายแถบ Just ไม่โดน couldn't be sight. ไปโดน โดนนะ โด แต น กไปแล้ว ไป This 2 may be the one time we don't have a ton of action over here on มันใช้ A. 2 เม็ดเลยนะเว้ย Things off. The outro รู้ปะ gonna comb through mid, ใกล้ not กับไกล find นะ any 2 เม็ด information. เคลียร์ไปเลย เหี้ยโคตรดีเลยว่ะของดีว่ะเฟสเอาเรื่องว่ะ อ อย่ามาแล้วพระรามคนต่อไปต่อจากเจสซี่ เจสซี่ยังอยู่ไหมตอนนี้ ไปแล้วโดน T1 เนี่ย อุ้ย ออก อุ้ยอุ้ยเอา โหไม่กล้าออกแล้วได้ตัวล้มไอ้เหี้ย Yeah, spots him right through the box, saw the เรียบ shot, ร้อย he answers right back, and Ay, Mako with a nice di swing alongside his teammate. The res comes back out from RB as well. DRX, 5-man force still alive here in the site. Carpe solo on HP. Can't possibly try to advance into that position until there's some other headway made somewhere else. We have a swing out, but it's failed. There's Jessica ที่ the เซฉ kill ลา on ดเดิน Munchkin. ออกมา Well, let me tell you, any concerns for Zest having stayed too long on the bench, that's out the window. This guy, he may be the one who's going to carry DRX today if he continues in this form. We were worried early on about the fact that Foxy 9 wasn't present here in the lineup. We had more questions than answers, but I think you're right, William. A lot of that's going to be ameliorated as we see just how well Zest is playing so far. Team 1 just going to have to go for another ที่ 1 ได้ไป Pay Off Master ไง ที่ 2 ที่ 3 ได้ไปกรุ๊ปสเตจเชี่ยไม่รู้แม่งก็พูดไปเรื่อยนะไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งโง่นะ เหี้ยมือไม่พายอ่ะพาลาดน้ำไอ้เหี้ย สัตว์ เหี้ยน้ำขึ้นให้รีบตักไอ้เหี้ยพวกโง่ น้ำมาปากกินมดไอ้เหี้ย ไม่รู้เรื่องนะ โง่ And this fan's gonna อ่ะ walk น้ำมาให้ home รีบ for ตัก 2 hours if DRX loses. It is raining today. Let me just note that. I don't quite recommend that no matter who wins or loses, but that's how committed they are. Oh, and this is the DRX VIP section. The lady up front, that's actually DRX's designated announcer. มือไม่พายขอไลน์ได้เปล่า Live watch parties and stuff for the fans as well. ไม่ใช้ใครอ่ะอย่าหาใช้นะ Now we go into round 5 here. เขาบอกพายมึงต่อดิ ให้บอกพายมึงต่อเอานะไอ้เหี้ย Munchkin, here's the thing. Munchkin's already cleared. Mid has already been cleared as well. Knows for a fact this is A. The 0 points just used to buy time. Saya needs to stay alive. The pressure has already been done. Well, Saya can wrap around through catwalk up in a tree if need be. It seems like the commitment for DRX already here. The line comes in. The jet comes on top of the generator. ว่านะ Oh, Ban แผน tried เดียว to กับไอ้ go นี่ for ไง the shot, but Buzz ไอ้ just ทีมอะไร swings วะ just ที่ a เขียน bit wide. And Buzz อุ๊ย lands as he gets the เอาเรื่อง shot จัด as มา well.
Carpe's still alive in hell though. Unfortunate reload there by Buzz. เราแก้ไม่ได้ก็ดีประ to เด็น hell, อะ but I เหี้ย think แม่ง the บุก work's แต่ already been A done. ฮะ DRX has been cracking แก้ไม่ T1 ออกบอกไม่ wide ถูก open here. Look at the lurk. อุ้ย Munchkin gets zest. ไม่ฟูกันโท All น right, หรอ it's not impossible. I เดิน mean, ตาม not ไป a lot of ผมบอก time as Munchkin เฮ้ย does เนีย have น to จัด catch เรีย up. บร้อยตายละ If Saya could just get, oh, if he could have เหี้ย gotten มา one โกะ extra ไม่เคย kill, พลาดอยู่แล้ว then maybe อย่า they ให้ could รู้ get the จุด crossfire. But now it looks อย่าให้รู้ rather จุดมา เรีย โกะ บ ไม่ ร้อ เค ย ยพลาด วันเวย์ Beautiful spray there เหี้ย from Stacks. อิน The โผ third win in the row here from โอ้โหเหี้ย DRX. คนดุ How many more victories are they going to chain อินโหด together จัด here? I mean, DRX looks to be going strong, and listen, Achilleos asked T1 to win some pistol rounds, but he did not mean don't win any other rounds. He did mean that, additionally, you should win some pistol rounds. And เหี้ยไม่ T1, เอาเรื่องว่ะ again, I mean, they've had to kind of ข้าว ping pong ก่อนที่เก่า on เรื่อ their ง buys the past couple rounds. It was a pretty incredible มีพอดไหม entry จะได้ไปหยิบ น้ำรถ โค้ง มด หยิบ กิน ข้าว ปู Buzz, อ่ะ blinded on a generator, able to swing out, get the kill on the player behind the box, and then float quietly up onto A heaven for the surprise kill down there. He probably would have gotten the third kill in hell had he not started the reload as he fell down. Yeah, I mean, Buzz with some good position. And here's the thing. I mean, Buzz, yes, there have been concerns about his opping in the past in terms of the consistency of it, especially when he's under pressure. However, just ดู his ดิ ability to ช็อก create ดา space ทำลายตรง to กลาง open ตลอ up ด sites ของ has นี่ been คือไม่ได้ praised ใช้ครับ time and time again เซ by ต fans ทำการบ้าน in มา Korea ดี and มาก all over the world. อุ้ย And Mako just เบาหน่อยโกะ kill as always. เหี้ยน้องๆเขาร้องหมดแล้ว As a rifle entry, น้องกำลัง Buzz ง has ม always been trustworthy on DRX, and now with this original 5 coming back, or not quite the original, but the OG for the past year and a half, they look to be going Oh, with what that a fat again. one. Oh, fat ใครอะ Designated to make space. Munchkin iced out visually. Can't get a read. He knows they're in there. He doesn't know exactly Oh. where. Buzz with some pretty good มาดิ spam. มาดิ มาดิ He's มาดิ really มาดิบัต receiving มาดิ more จัด damage than หวย actually ไหนอะ getting any. This is a tough one here for T1. Yeah, once again. They bought heavy, but really DRX has this site very much on lock. ไอ้โกะมาอีกแล้วอยู่ที่เดิมของมันเลย Per se, but, ที่ again, it's ที่ gonna แบบ be ที่ a ถนัดเขาเลยครับ tough hack and saw. ถ้ามาโกะยังไม่ตายต้องเช็คบีเมนฮะ Carpe's flanking very far and out, but that's going to take a lot more time. เรียบ They're ร้อย just, yeah, they're going to have to just start swinging in and going for โกงไปเปล่า trades. เซต้า Carpe cannot ไอ้ support เหี้ยเดิน the ปาด nomad just yet. นี่ไง Zeta can't มุมนี้ก็โกงเนี่ย reposition มุม นี่ right มัน now. คอร์ดไฟล์เอ้า บอกแล้วมุมนี้ใครๆก็รู้ไอ้โกะอยู่ไอ้เหี้ย Okay, they're going to pull back to the next line. ผมแล้วยังเหนียวเฮียโคตร Nice wall bangs here. But Zest ที่ trades ไฟ it ไล่ out, เลยเหรอ getting the kill on Ben. You're absolutely right, by the way, William. He's just so เฮ้ย good โอ้โห at this ยิง point ไม่ in โดน time. อุ้ย อุ้ยคาเป้ He was just trying to buy just a couple extra seconds. RB going to wait for the peak. He เรียบ realizes ร้อย he's not holding it. He just แล้วคา hides เป้เล่นเหนียว plays ด้วย for เอ้ย time. ไอ้อาร์บี Even เล่น gets เหนียว the ด้วย kill. Yeah, อย่าละมัน and ฆ่าด้วยดิ actually ครับ manages Yeah, to be escape many thereจัด with เลย that gun as well. โอ้โห So ยิง beautifully ไม่โดน done. ถ้ายิง เอ โด อน ได้ Getting ยิง that ไปแล้ว kill. เฮ้ยมันพอ Crazy แล้ว moment. We got a timeout called here. T1 saying pump the brakes. เฮ้ย We need ไป to ดูดิ try to assemble here. some sort of a plan. Let's not forget the way this started out was 2 round wins at the very, very beginning for T1. Exciting stuff, but most of a half is more about your rifle play, how good you are with lots of utility. And the further along in this half we get, the stronger DRX seems to be. T1 needs to figure out what's going wrong in their play, make those adjustments, or they could very well lose total control of this first Oh, half. man. Now, one thing that I think is showing a lot more improvement from DRX than their past forms, right? When they used to just kind of stomp around Korea and then go to the international events and then falter under pressure, is that they are not leaving anything to chance, right? We're seeing a lot more smoke sprays coming out from DRX as they've gotten that experience time and time again against international opponents, and even in Pacific. I mean, even just then, they're giving respect to T1. They know that if it comes down to just pure 1v1 aim duels, T1 could win any day of the week. So instead of just leaving that up to chance, we will make sure we cover every angle, spray through every smoke, make sure we try to lower your health, lower the numbers, so that we always have the advantage once the spike is planted. I hope this timeout works. We're going to get a very good idea in the next 2 rounds here. And keep in mind, DRX having that opportunity to maybe try to counter the ideas, the mistakes they're seeing T1 play. Let's keep our eyes peeled for that here. We're going into round 7 now. T1, again, a bit starved here as far as guns, but as far as ultis go, there's a lot of ways they could create opportunities here. Yeah, I mean, there is something to be considered here to try to draw out Zest, Hunter's Fury. They've both been holding on to that and Munchkin's lockdown. I mean, you have your null command ready to go. Maybe you try to just force a trade out of that. See how it comes into play. Of course, Bladestorm was activated by Saya player as well. We saw in the interview before the match that they're going to try to really keep track of where Saya is on the map. If they can get rid of him, usually it's an easy round, but doubly so here on a budget round with Saya having that. Yeah,
Yeah, and Saya just gonna hide away behind that box. I mean, of course, DRX could spam it anytime, but DRX, they're slow creeping forward. Saya, he's gonna be caught off guard. There's two members here, and Saya doesn't know. He has to back out. He's trying to run away, but he's been tagged and slowed. And he gets taken out. That is huge. Good job with the Al drone. You can see he was reluctant. He doesn't want to waste a knife on the drone, right? But then he's too wide out in the open. The punish is real, and now DRX continues the advance onto the B site. Yeah, and DRX are just going to take the site and go. They know they have the numbers advantage. Now, Munchkin, he does recover a weapon, but he won't get away with it with his life. Zest answering right back, and the entry will eventually happen for DRX. I would imagine we're going to see some pretty tight angles held here, as you don't want to get into too wide of a position here versus players with Sheriffs really just trying to utilize the fact that you could spray out more bullets in a tight corridor. Yep, Snatch just trying to hide right behind that wall. He'll continue to hold that position and jiggle peek. Of course, the rifle's in hand for DRX, and T1, I mean, yeah, you just gotta go in with these trades. Okay, Zeta's good for one, he gets trade back. Now, still no rifles recovered just yet. Okay, now both of them picked it up, but they both get taken out instantly. Zest is so on top of it. Right now, he's even outshining Mako. Yeah. It's really incredible. Even outshining Buzz. Zest is so, any moment that it seems like T1 is able to regain control, a second later, Zest shuts it down. And this is one of the big factors that DRX did have whenever they would go to international stations, is that Zest, he would play that second line of attack and defense so well, while being kind of the mental fortitude of the team, right? I mean, Zest was always credited for being able to keep the team in focus, to keep เขินเล็กน้อยถึงบ้านกลางครับ and they bring him back out when they need it most in front of a live audience of this scale here in Korea, and he's leading the way as a role model for DRX. DRX continuing, I mean, Zest is continuing to clear that alarm bot every time as well. Munchkin's trying to change its position, you know, in a very micro ways, but it's not working just yet. And even afterwards, ยิงเคลียร์ของไปแล้ว they don't want anything to do with that alarm bot. They're going to keep trying to build pressure up into mid here. Munchkin with a good peek takes Zest out, escapes now back through the spawn side of the map. They smoke it out. เอาคนมันหิวอ่ะน้อง It looks like they're going to actually send Buzz in here for a lurk. I like this idea from DRX. Because you're a man down, because you've already given away your position of the spike in mid, you have to create a curveball. And Buzz, if he can get this kill, that would be it. Oh, my God. I mean... Unbeknownst to him, he just saved his own ass. Yes. But now we're going to have the jet come through B. Well, they both get taken out. T1 Zeta had called it over to his teammate. Munchkin was already in position to pinch them over the switch. And now the spike stranded in mid. Sure, some heroics could happen on the side of RB, but other than that, now Mako picks up a rifle as well. See how much they can do. Yeah, this is a much needed ต้นไปเอ้ยเอาวาร์ปอะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้โกทำไร Mako go down. Just RB left over. Now they know he's here. And of โก course, ทำเหี้ยอะไรก่อน rush to lose any rifles. They are low on credits, so they want to bank up whatever they can. They will happily allow RB to live. At the same time, RB only 1 point away from his lockdown, so มีบ้างเหร gets อ a free kill. He'd be very Munchkin's เฮ้ยอาบี They're going to try to advance Muddy. on RB. He's not able to take any more out with him. A good round victory there. T1 very much so needed that. Bed of Fire ครับอยู่กันยาวๆเฮียอยู่กันยาว Control is push into mid. And then a very bad อยู่กันยาวเบื่อให้บอกเลยงานเนี้ย peek out with their own jet, looking around in the back there. It looks like nobody's there, and of course the shutdown happened. And from there, the two players that are on to the B side, it just doesn't matter. They can't get anything done. They don't even have the spike. Yeah, I mean, I think the biggest ไม่ thing เฮีย was นั่นก็ as เห่า soon ไม่ as หยุดด้วย mid was spotted, right, and the alarm bot was taken แล้วพ่อ out. มันไม่อยู่เหรอวะ It was going to be Munchkin who repositioned all theมันไกลจาก right พ่อมึง away หรือเปล่า into the site to be able to just cover that pinch. Yeah, just trying to ตัดผมทรงบูมบูม trying โบ to บล็อก frame ตลอด each เท่า other อาบูมไหม right as they go, but เอาอีก DRX, they've been slowed down a bit, but the credits are there, the ultis are there as well. I mean, RB, he finishes his lockdown ตัด because ผม he gets ทรง taken out ห at มู the end of บล็อก that เหรอ previous round. Now, again, หล่อ continuing, ครับหล่อครับ Shock หมู Dart บล็อกอะ this time will not clear the alarm bot, but Two DRX block ครับน้อง always มีแต่ two continue to block spray down that ground as well. And I don't imagine this to be a full entry. You gotta imagine this is just เรียบร้อยบอดเต็มๆตาครับ They're gonna commit with the paranoia as well. Yeah, they managed to chase Carpe all the way โอ้โห down. ผิว They made out the Hunter's Fury. Is he going to connect and get a kill? RB gets the drop. สายาหาใครไม่เจอสักคนที่จะเจอทีกระสุน Oh no. เนี่ยตี A แตกตลอด DRX The Hunter's Fury trying to slow things down, but everyone was already all the แม่ way งโกง into ว่ะ tree. Oh, And man. Carpe was just caught. I mean, alone, right? He was left alone. Oh, there was no one man. there to support him because everyone had been taken out. And
I mean, hey, DRX fooled me. I thought they would also just try to jiggle peek and get info, and they say, no, we are just going to charge right into Trey and T1. They also get caught unawares. The implications of this round victory are huge. DRX with 5 pocketed ultis. Remember, the Killjoy ulti oftentimes countered by the Hunter's Fury. Now they're going to be able to create another round where that's going to be very tough, especially on Ascent, to deal with. Yeah. I mean, clearly, again, the aim itself isn't exactly the big issue here for T1. When it comes down to these 1v1s, they'll pick up kills wherever they can. Zeta just trying to recover his Hunter's Fury. เฮ้ยเหี้ยตายแล้วบัสเอ้ย Yeah, having a little fun with ไอ้บัสนี่มันจี้ตลอดไอ้บัสนี่มันจี้ตลอด มันนักเลงจริงๆตัวเนี้ยนักเลงเกาหลี Before that, it was Stacks, teaming up with Zeta as well. แยมบัสบอกให้มันรู้บ้างว่าใครโนหนึ่งนี่อ่ะ History. เฮ้ยอะไรวะมันมีอะไรติดคอมันหรือเปล่าวะ VCT live. Well, welcome. Yeah, we have a very packed audience right now. ไอ้เหี้ย It's just incredible to see this many people down here for Valorant in Korea. You know, this is a country that did not have มาเรื่อยๆเลย history with tactical shooters, but Valorant has หมู been ติดคอ blowing เหรอ up. The ไม่ใช่ครับ audience is เขามีแต่ hyped. หมูติดมัน It's been a เอ้ย wild อย่าตลก ride น้อง here in this VCT Pacific. Now, ใครไว้ with สัต 5 ว์ ultis rich here, DRX is going to try to advance into A, not necessarily commit, but at least poke in. Yeah, well, T1, they've gone for a fast push out of mid again from Saya. เอาไปไม่ได้อู้แต่กลางทางแต่ก็เอานะกลางทางแต่ก็เอานะเอานะ They actually slow them down. Saya's already in position. โอ้ย He สาย gets ยาก one เกือบ kill, but เบา he's ครับ too low. He has to back out. Yeah, Saya ไปชุบ retreats. สแต็กขึ้นมาครับ And we see DRX in a pretty big pinch here. I think they were a little bit too cavalier about trying to walk onto site. Well, I mean, I think it came อย่า down หยิบ to ทุ the ก fact ส that กิลเลยฮะ those ults, right? เซต้ามึงจะใช้อะไร Trying to really force the site open. เอ้ย Not the worst of ideas, but T1 had a good read on it. They stacked A. They send Saya out far and deep very quickly, before the 1 minute mark passes. And they're able to really pinch them and slow them down. Now, because the Killjoy was revived, โอ้ or the KO สายาไม่คมเลยวะเหี้ยสายายิงแบบยิงหลุดมากอ่ะ It's going to be Zeta to try to sandbag entry. He's going to lurk down in hell. Okay, the counter arrow is good, but he gets spotted in hell, and he has to turn Recon. around, and Mako does not miss the timing set up by his teammate Zest. Shockingly close round so far. Can Carpe come through here? He's got to wait. He's got to wait for his teammates. All right, they're both here. Lockdown ready to go. They want to just force this site. The Hunter's Fury comes out. They're using this. They're using this against DRX to try to drop down and miss the noise, but Mako ไอ้มาโกะอะไรวะ I'm glad you เอา put it ตาย in. โดนมาโกะ It was a ยิง really ดา smart บ move trying to just sink in with the sounds of the Hunter's Fury. เชี่ยมาโกะแม่งเร็วจัดเลยว่ะเจอหน้าปุ๊บหายเลย Too strong, too good in the reactions. Mako บอส clutching ใหญ่ over in hell. มาโก This is quite the point disparity so far. โคตรเท่เลย We've ว่ะ had มาโก one เฮียแม่ง post เก่ง the เอา first เฮ้ย two เอา rounds, one win here for T1, and that was after the timeout. But it does seem as the further along we get into the half, the better DRX is looking. โซคลีนว่ะดิสกาย โคตรคลีนเลยว่ะ And I think a lot of that comes down to Zest. He's really holding down. โคตรคลีนเลยว่ะมาโก Broken buys once again. ถ้าอยากเก่งเนี่ยดูมาโกะฮะเป็นต้นแบบเลยการวางเป้ามูฟเมนต์มุมยิงเรื่องการยิงนะเดือดมากครับไม่ลองอ่ะมันเก่งจริงแต่เป้าแม่งมั่วไปหน่อยวะเป้าไม่ได้วะ I mean, he's just gonna go for a single kill or more. He does let his teammates know it looks like they're gonna focus around mid now. Can Munchkin get one kill? Yep. เช็คไหม Munchkin. เช็ค Oh โอ้ my บา God. ส He spots him. He suspects บาส him. มัน He เช็ค checks ทำไม the อะ border. มุมนั้นเช็คเหรอ So good there. They're gonna try to rush forward now. The stack over here on to B isn't terrible to be honest. Yeah,ละ I เอียด mean, one จัด reacted quickly. 3 people already in the site. DRX, they don't have to commit to this. If they realize there's too many, they could rotate all the way through defender spawn. Oh, but I think they peeked out a bit too far. Ban does get that shot off over onto Buzz. All right, their arrow's going to continue to buy time. Oh, T1 trying to wait for Saya player, but yeah, Saya player getting taken out of mid means that โอ้โห DRX สายย่าวิ่งมาตายแม่งไปเลย Move away, Mako gonna. Oh, this is a เฮ้ย weird มาโกะ move. ทำไรมาโกะทำไรเฮ้ยมาโกะไปแล้วกูบอกกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว Have to buy them a little bit more time for them to clear up into this area.
Now there is a deep lurk over here for Zest. Yeah, I love that he just stays there, right? He's like, all right, พี well, ซิง everyone ผม rotate มากครับ over. พี่ We แก้ว have เตียง better ผมมากครับ weaponry. We have more members. So I เป้า will มา just โก make เหมือน sure แพะ that เลย they แค่ are เปลี่ยนสี coming แพะ in ล่าสุดเปลี่ยนเป้าแล้วไม่เหรอ and he's gonna แพ้บอกว่าเป้านั้นใหญ่ continue ใหญ่เกินไปเล่นมา Now they 3 should ปี have an เพิ่งรู้ idea that they are both heaven and tree. Man does get tagged by that. Stack's gonna have to switch over to the other side. Mako with the peek up top now, coming towards tree is Zest. แพะโคตรบ้า Oh, โคตรอันตราย Oh my Zest. God! It's just not ready. Zest is so on top of it. It's just Zeta left over. There's no way to win this round. At least he gets stacks. เอ็นดีไอแม่ง I เอา3-0 honestly think this What might be 3-0 the ป่ะ fastest reaction times I've seen from กูว่า Zest. 3-0 ว่ะ As I say that, he gets ถ้าสภาพนี้น่าจะ3 All right, Mako finally able to clean up the mess here. Of course, they were going to get the round win no matter what. But you know, this happened last year as well, when Zest initially had taken a break. ไอ้เหี้ย And then แม่ง he เช็ค came back, and he was just like, ใครบอกให้มันเช็ควะตรงนี้ ถ้ามันเอาจริงแน่ Now he's here. แล้วพรุ่งนี้แม่งเชือดแน่ แม่งขย่มแน่ แม่งไม่ยอมอ่ะ His teammates are all like คือมัน cheering. ต้อง All การ right, ที่ next จะ go. ไป เจอใครวะ เป็นเล็กดิ Another one. พรุ่งนี้มันจะ By the เข้า way, เพย์ออฟ T1 is ไง having ประเด็นเลยนะ แต่เป็น breakout ไปเลยโหดจริงไอ้เหี้ย performances. Basically, Back up. after they've โหดมาก lost, ตอนเนี้ย they're winning the ได้ gun duels เหี้ยนั่น like มาแม่ง crazy. โหด It's really โหด something โหด else. ข้าง Well, เล yeah, ย that's สัต the ว์ thing. It's again, when it comes to Something aim like you T1 is not a pushover Something like that. Against DRX, and clearly you Motherfucker. can see from DRX's movement, DRX is well aware of that fact. They are not allowing เปลี่ยน this ปืนฮะ to devolve เทค into นิค those aim Pen. battles. And I gotta think back to แม่งเอา West ทีวัน mentioned, น่วมเลย you know, เหี้ย talking about how Paper X mentioned, you just gotta force DRX out of their comfort zone. T1 is allowing them, you know, to go for these set plays, to set up before they go for the entry, and T1 likes doing that as well. Right, we've got Buzz coming in now. Hunter's Fury has been activated. โอ้โหกลางอากาศครับซาย่า นึกว่าตายแล้วเพราะเขาโดนรีคอนด้วยติ๊กหนึ่ง ไอ้บัตมันเลยโดดขึ้นมาแต่ก็โดนสอยไปเหมือนจะ8-4หรือเปล่าอย่างนี้8-4ครับภาพนี้สายาเก็บไป3สายายังไปต่อสายาไปต่อสายาขอญาตออนไฟอุ้ยมาโกมีอันตีนะเก็บแล้วไปไหมเก็บแล้วไปแน่เก็บโอ้ยสายาโอ้ยแล้วถ้ามันแพ้นะถ้ามันแพ้นะ Try to get over here. Ken Mako set something up. Knives drawn. ถ้ามันแพ้นะสวัสดีครับแม็กสวัสดีครับแม็ก Only multiverse where DRX could อุ๊ย possibly แล้วดู get มุม the มาโกะ round ดิ in a safe way, and Mako gets the plant, repositions for the 1v2. เอ้ยเอาไปไหน He's อะ gonna โกะ wrap around tree. เอากระจกเปิดว่ะ He could creep around. โอ้ยไม่ทันแล้วมั้งมาโกะเอ้ย known to be the strongest เอาไม่แก้เอาแก้ Pacific region. They're not sticking it. They're now going to go for it. Mako's good for โอ้สายาโอ้ไม่โอ้ยเช สายาฝันร้ายครับอย่างนี้สายา3-0ครับโดนไปอย่างเงี้ยฝันร้ายแล้วภาพติดตา Absolutely. เหี้ยแม่งโอเมนดิฟของจริงว่ะ Kind of the old school comp for DRX. The vanilla composition here. Zest is back into this. Foxy9 not playing on this map. We had some concerns about this, but most of that is gone now. T1 up against the ropes needs to have the half of their life here if they're going to be able to contend with DRX. Otherwise, DRX is going to run away with map 1. All right, T1, they spot one mid as well, but this does give a bit of an inkling that it's going to ไป be แล้ a วครับ B hit. เข้าท Entry ำจังห itself วะเข้า not going to be ทำ stopped just yet. However, the second line of attack isn't quite ป้อม here อะไร yet. วะนะ Buzz decides to ไอ้ peek เหี้ย out ป้อม at โค the ตร right ปวดเลย time. อู้ Well, he's already missed that timing just ผม a bit. สายา Saya goes in. เฮ้ย Buzz, he เฮ้ย can't get the second kill. Zest all alone. อะไร at the site. Last player standing. Just Mako left over. อะไรวะ It's hard to imagine him winning this, but we did just see what he did in that last round, so let's not count him out just yet. Okay. All right, no, let's count him out. All right, so T1 gets this pistol round. All right. Probably doable to get the next round, but they need to have a stronger showing here. เห็นมาโกะยังห่างกับบูมบูนะ Just now on the buy screen, it looks ไม่ได้ like ครึ่ง T1 not going to buy up to, you know, like something like double rifles like we've seen a lot of teams do to try to ไม่ overcome that. ไม่ต้องยุ่งกับกูได้ไหม snowball. กูชมมาโกะแต่ไม่ต้องยกกูไปเกี่ยว Says, โอเค Mako, ปะ show me the ace, and he's like, well, he got the clutch, but not the ace, so มึ I'm งเอา so คนอื่น sad. Like, there's เอาเหี้ยส there's แกน no ลง ace ส yet แก for รี่หนึ่ง Mako. ไม่ But ต้อง yeah, กู look at this. I mean, it's just specters, ไอ้ right? เหี้ยสมเพศ ไปมึงเป็นที่หนึ่งในดวงใจไง I guess เออ maybe they're gonna ขอบคุณ try to buy ก็อยู่ใน up ดวงใจไม่ต้องเอาออกมา to match the firepower of DRX.
เหี้ยคนในใจเขาไม่มาพูดกันหรอก ดวงใจฉันรักมึง DRX very much ready for a fight over onto A, but Saya gets that kill onto Mako. ไปละบอ That สโก allows เอ้ยยังไงคาเป้มึงตั้งใจเล่นหน่อยนะเดี๋ยวได้กลับไปเล่นโอวอตไอสัตว์นี่ Now there's a third around the corner. Oh, and look at him dash right by just to create space. Carpe Ayun. will pick up that kill. Tama. Now, I gotta imagine T1 in their head, it's like, well, we can lose like 2 or 3 members. เฮ้ยเด็กไหนเนี่ยยันแหละ Then we can pick up rifles. Alina ba? Okay, Saya almost gets 4. But now, I was about to say, well, if they don't lose any members, you know, do they just recycle the weapons? I guess that's out the window because Saya is down. So this is going to be another round win here for T1. ไอ้น่าล่าสมุดเหรอ เด็กไหนนะเหยียดแหลแม่ He's basically just looking for any extra kill, and he's going to abandon this. Maybe getting an exit frag over here by Tree. Yeah, but the real question, Tasteless, is Get Munchkin there. going to get the wrap Good around dog. the knife kill? I don't think so. He's a little far out. They've missed their paths, but Munchkin's like, oh, Yeah. wow. อะไรนะ He was just right บน there. ดิ Might find him down here. เล่นอยู่ Yeah, I mean, Munchkin only has a ghost, right? So he can go for this kill, try to get an my, extra orb. yeah. Oh, he spots him, and he's like, Oh, well, I man, missed bro. that. All I'm right, gonna so have here's got the say. fifth round win ลาก่อนอา for บี T1. เออ But again, I can't emphasize it enough. Once it ยุทธ came นี่ to ก็เป็นโค้ชในดวงใจของใคร and ห healthy ลาย amount ๆคน of utility, DRX was nearly untouchable. Yes. And yeah, okay, so looking at the buy screen, it does look like T1 just says, let's buy up in the bonus round. ขอบคุณครับผม So they're gonna try to upgrade into these ดูเป็น rifles. คำชมนะ Go for พี่บูมสมองโดนหนึ่งในใจเส the มอ long run. Yeah, just ให้มา bombs โกะ are ชนะ alright. ใน We're เวียด gonna พี่บูม match ให้ได้ their ก่อน buys ผมมากครับผม and see what we can do ขอบคุณทุก here ค in น the มากครับ third round of the ขอบคุณ half. ทุก 2 Vandals bought up by ควา Munchkin ม and ชื่นชม Saya. 2 Spectres and a ขอบ Bulldog. คุณจริ I ง mean, not the worst, right? I mean, sure, you've got the พี่ 2 รู้พี่เก่ง Spectres, but if you can get that entry and create space, พี่ไปเกาหลีกับเขาบ้างเหรอพี่ไปแล้วกลัวไม่ได้กลับกลัวเขาจับเซ็นสัญชาติเกาหลี มี มา ครับบูมอยู่ด้วยกันไปนานๆนะ ด ต้ ง อ แฮ ย บูม Has been purchased here by RB this time to basically พักซอยฮี entry onto B. okay, Soi T1 tieng still sút. a lot of good pressure though because Yeah, the đủ turret mày. had already spotted Munchkin Cột out đủ. in B as Thằng well, so đủ. we know that he got through the Odin spray. Meanwhile, Saya's Cột already đủ. pushed out of Tree, but Buzz not quite sure if Saya's made it in. Saya now บุ knows. ษบา He's going ดุ for the จัด kill and he ชื่อ opens นี้ up heaven. ทีวีมน อันยองอาเซโยบุษนาบิดา Back around Oh. and gets another kill onto Stacks. This is going to be, it looks like another round here for T1. This is เอา incredible. เอาได้โบนัสลาว From Saya. And you know, I wanted to actually mention this, but obviously it was DRX attacking first in the first ยุท half. ธเท่ากับ But ควายมา T1 ยืน has this tendency to say, all right, if we're not quite sure how this round's going to go, we're just going to cut noise. We're just going to go in silent. That has been เรียบร้อยแล้ว covering ยืนบนหัว rounds. พ่อมึง And ด้วย they kind of do DRX it again, right? The jiggle peek แพ้ว่ะ initially กู on ว่า Buzz. แบบ They เนี้ย push him out with their อุ้ย utility. สายาจาก And บรร then ทมแฟก Saya เฮีย just ขึ้นมา creeps in. The rest of his team ready เฮีย to แม่ง launch กลับ an มาแล้วว่ะ attack สายา from Tree and Main. And Comeback as soon ครั as บ he gets that first kill up on Heaven, สายา the คัม rest แบ็ก of ครับ them can just start flooding into the site. DRX says, we've got the lead. We have an Odin. Let's not, you know, greed this and maybe lose out on more credits. Ban even putting up a smoke to cover their เออ exit. เจ็บหู If T1's going to tie this up and maybe even advance and win this map, it's going to look like rounds like this. I mean, the fact that Saya was able to thread that needle โดน and โบนัส navigate ลาว through ครับ up into heaven, แล้ว getting ถ้า kill ลาวหน้า after ได้ kill. อีกก็เป็น That is 97 essential. อุ้ย And that is a ไหล very มา good นะ sign ไหลตามนะ แล้วมีโอกาสได้เยอะด้วย But DRX's defense อะไรนะโดนเลยนะ defenses โดนบูต่อย their read แต่ over คุณจะต่อยพร้อม up, นี่ at the A side just was not เด็กไหน enough. อะไอ้เหี้ย ไม่พูดไม่ค่อยชัดหน่อย ไอ้เหี้ยไม่ใช่เกาหลีนะนั่นนะ Adjustments are made now because they bought the Odin, and of course that was the buy round. Not going to see any type of ไอ้เหี้ย early แจ๊บพิมพ์ไว้ไอ้นิก offer coming in มึงเอาแม่งดิเหี้ยคาแคมป์ just เลยจัด yet. Oh, that was a แต่แม่ง good look เจอ out กู from แน่ Sheer แล้วแม่ง from ขำด้วย going to เดี๋ยวแม่ง Masters. ตาย Of ไอ้ course, เหี้ย they've แจ๊บ already คา locked แคม in ป์ their Masters Tokyo ticket. All right, just a typical เดี๋ยว flash แม่งได้แดก drive ไซยา set ไน up ด์ here to plant the jet nice and early in mid. โอ้โดนไฟบนเจนไอ้เหี้ย I mean, I guess RB ว่ะไฟบนเจนตาย then he lands on the nano swarm and just gets taken out. เอาโดนไอ้เหี้ยไม่ได้ขึ้นแล้ว97อะ The swarm, RB just มึงโก holding งไปเปล่า strong with the Odin. เฮ้ย Man, เขาเดินทางนี้มาก่อนเหรอ touched just yet here. Carpe Yeah. taking some Ui. damage. อู้เรียบร้อยโบนัสลาวเหี้ยอะไรที่ทำมาหายไปแล้วครับ Swivel from Hài. one kill to the next. Just Munchkin เหี้ย left เจอ over เจอแบบ here. ติดปลายนัว DRX มัน is นิดนึง back นะฮะ online. แล้วก็ Mako gonna hold that defuse here.
Munchkin getting a couple here is eventually cleaned up here by RB, and that's going to be the ไปนัว 10th มากระ win บอก2กระบ on อ the ก board here. DRX very much so activated. Buzz now with a เขารู้หมดแล้วไอ้เหี้ยว่าเขาจะแดกขึ้นบนนี่ฮะแม่งไฟข้างบนเลย Oh, he gets sprayed by the Odin, and then he lands. 6 เดือน And แล้ว here's พ the วก thing, มัน RB หยุ got ด flash, and he Oh, instantly just bad. activates Yeah. the Nanostorm right Yeah. before Chọc ní từng heว่ะ gets the duck out. So, I mean, that's just unfortunate. You don't quite imagine the Odin is standing out in the open. อาบิลี Well, 6 เดือ I น mean, แล้ว here's จว the ด thing, ไม่ because หยุด at a macro Jwật level, mà. T1 going for the fast entry there, especially as DRX pushed out from Jwật, mid, jwật dữ. seemed reasonable. Now ไอ้ it's เหี้ย not นั่น really เล่นปืนอะไรเนี่ย bought by T1. ปืนขุด So they're เจาะ going to continue to pressure, but Mình they hít sent đâu à? Ban back A to see if anyone has pushed out. บุก They're แม่ง looking to โคตรไม่ continue to set up a pinch ไม่ได้เรื่องเลยถ้า อ การ ว ไม่ ตาร ได้เรื่ ช อง อตี้ right Ui. now. Oh, ปาร์ตี้โดนเนิร์ฟหรอ เออ That's a massive- รออะไรอะฮิต Yeah, ขนาดนั้น that's a massive catch. Now Munchkin Đâm does lại take bảo. some damage, but เพิ่มรา he's คา going to continue to 300 just to make sure เท่าไหร่ that วะ that operator can't be recovered. เท่าไหร่ โอ้ยลาวปืนพกเล่นไม่ได้แล้วเหี้ย Main is empty, but DRX doesn't know that. So Oh. they're going to have to invest a lot of time. And Munchkin's still waiting by with the alarm ปรับกระ bot. สุนด้วย DRX has an idea that this is A. Look at the Killjoy setups. RB's not moving an inch. จบกันลาวปืนพกกู ตั้มปืนโกงเกินไอ้เหี้ยช็อตตี้ไอ้สัตว์ yeah, he gets two. Oh, and he just มึง holds ฝั the งในส spray โมก for อ่ะไอ้เหี้ย another. มาดิโดเข้าไปยัดในไอ้เหี้ย Man, it's so on Ui. point here. This is still doable for either side, though. Did he hear the drop? I don't think so. I don't think he quite knows. Ui, Okay, ui, he lú, just lú. catches the glimpse of Oh, it. Saya holds Saya downยัง the ได้ spray, ขนาดส transfers เปร it ย์ right นะ over. Saya is a beast. แต่มัน this คิน game, เสร็จ and แน่นอนอ Lurk ย่าง is นี้ gonna get the kill. ทำไรทำไรเพชร Munchkin gets that 7th win here for T1. A very interesting back and forth in that round. Yeah, I like what T1 was doing, though. Going with the counter Odin to pressure B main, right? And just let them know, hey, we're not going to just leave B open ก็ just บอก because we're 450 Odin. มัน We're ซื้อ gonna ปืน continue อื่น to เถอะ pressure. ซื้อ Oh, โกด man, เถอะ got that with a wall check as well. อย่าเพิ่มอีกหน่อยได้โกดไล่สัตว์ Out the corner. But แล้วปืนมัน the จำกัด idea พื้น being ที่ that เล่นนะ we're มัน not ไม่ได้ gonna แบบ shy away อ๋อ from B ลาว just ขนาด 'cause นั้ you น have an Odin. However, 300 นี่ they คือ were ก็ just แพงที่ trying เฮีย to อะไรสัต toy ว์ with the idea of B, get information, and then they rotate right over. Now, this plants a lot of questions in DRX's mind of how they want to continue to, make these assumptions based on the default setup, and that is going to lead to the timeout where they can discuss that พี่ information. บูม สวัสดี ดี ครับน้องฝน ค่ะ สวัสดี DRX ครับ finally calling for that timeout. I want to remind everybody, there are matches Yeah, we first cast time where out, DRX yeah. literally doesn't time out at all. I was actually wondering this. เมื่อวานพี่เอ๋ยให้800เพราะอะไรรู้ป่ะ right? เพราะเขาไม่ใช้เฮียเขาใช้ไม่เป็นพี่เอ๋ยอะ in this half, or second half over the first. They just need 3 more to close this out. มึงเคยเห็นพี่เอ๋ยหยิบที่ไหนอะลูกซองอะไอ้เฮียอย่างมากก็เชอร์ลิฟอะ เขาสายยิงหัวมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เขาไม่ชอบหรอกลูกซองอะเขาแอนตี้กูดูทรงแล้ว I'm very interested in seeing what adjustments DRX is going to make and how exactly T1 is going to react. Yeah, I mean, I wonder if DRX, one of the adjustments you make is to actually just push out a bit more aggressively out of A main using that one-way smoke, right? I mean, the one-way smoke is great, but unless someone's constantly watching it, it doesn't do much. And if the other team decides to just flood it with util, it's not going to do you much good either. Okay, so in fact, they just say, let's just โค้ชทีมเกาหลีใส่สูตรตลอด focus แน่ on นอน mid so นะ we can go for these fast flanks as soon as we have info. ดูดีไหมดูดีนะ DRX. โค้ชใหญ่ก็ They just read this out right. Thank They're trying to God, fight them in mid. Um, Buzz gets one. DRX Dashes right back out. Yeah, gets the kill, almost gets a second, and is then traded out. Spike down. I mean, this เขามีไรอยู่ is ดู not the type of trades that T1 มากู wanted. มา They อีก even แล้ว missed the lockdown. They thought this was going to be a free round for them. Yeah, and the spike, by the way, all the way in the south. We've got Zeta marooned up here. It's a minute left on the clock. I mean, not impossible, but it's really hard to imagine how the rest of this can go. เนิร์ฟโอ He's ดิน going ได้ to ไหม advance forward, but this is going to trigger the เนิร์ฟมัน killjoy ทำไม utility. Yep. So they know where he is. The alarm bot's been set off. อันไหนที่จะโดนเนิร์ฟวะ Look, they're going to be อัน able ที่ to แม่งคนเล่นเยอะ track his นั่นแหละ progress over มัน here. จะโดนเนิร์ฟ Oh, hold on a second. He's going to wrap around. โอดิน Yeah, ไม่ so ค่อย he's มีคน just เล่น trying to มัน throw ไม่โดน them หรอก off a bit. Now RB ส่วนแฟนทอมแวนดอลมัน does he เป็นปืนที่บาลานซ์อยู่ suspect แล้ว it a little bit, and he's going to be ready for it. He Yeah, sets up the Benzine. turret to cover his Dale. back. And RB cleans it up. I มัน like โดนมาละ this ทีหนึงไง round from Benzine DRX so because this is a type of push out โคตรเหี้ยเลยตอนนั้นอะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงแข่งอะเฟนซี่เกาะ Obviously the ไอ้ jet เหี้ย flash drive over into B จะเล่นโค้ดเป็นทำไม We've seen time and time again but supporting from tree and โค้ then ดยิง just หัว going ไม่ for ตาย the เฟนซี่ updraft. รูดตาย Then the main force here with Mako going for the trade kills right from the arches and mid เฟนซี่ก็โดนเหรอโอ้เรียบร้อยไป
เละเทะเละเทะเรียกว่าเละเทะแล้วครับคุณผม เรียกว่าอีโคเรานี่ ลำบากอะ ลำบากอะ สรุปโค้ชเก่งสุด We got a lockdown here for RB too. Yep, has that ready to go. Of course, Hunter's Fury on the other side. มีตัวบัฟไหมมีตัวบัฟไหมมีตัวไหนได้บัฟไหมโอเมนอะไรเงี้ยแฟด2 ลูกมีไหม แปดพ่อของลูกโอเมนขนาด แม่บอกกันสนั่นหวันไหวเลยอะ แฟด2 ลูกไอ้เฮียโยงเหยงเลยกูบอกให้ แชมเบอร์โดนบัฟเหรอ แชมเบอร์บัฟว่ะ เฮ้ย อะไร ระยะแทบ ปรับก็เหมือนไม่บัฟไปเหี้ย ระยะแถบเหรอ ขอแทบ2 เมตรเหมือนเดิมไม่ได้เหรอ Is T1 going to seesaw back out? มีทั้งแถบมีทั้งวาร์ปไอ้เชี่ยมึงดูได้3 ทางเลยนะอย่างนั้นใช้แถบดู2 ทางอีกแล้วอีกทางเอาคนไปดูแล้ววาร์ปกลับ เหมือนไซเฟอร์ ไม่เหมือนไอ้เชี่ยนั้นไม่มีวาร์ปกลับ เชื่อมีกล้อง DRX with the crossfire too good. They shut them out of A. Only 30 seconds left. Are they going to go to B or are they going to try to hyper แต่อย่าหาปรับอันตินะพอละให้มันโง่อย่างนั้นดีละไอ้เฮียแชมเบอร์ก่อนโดนเนิร์ฟแม่ปวดหัวจัดอันติแม่ง เก่งเก่งเก่ง ปั๊บมาละอันติ เอา ไปอะยุทธมาดิ ดีมากไลออน ปรับยิงไว้ขึ้นมานิดนึง Cannot get the kill, but Zeta. น่าเท่าออฟแล้วพ่อ เอาออกก็อย่างโอเค Oh my god, that was an incredible play from T1. It looked impossible. เอางี้เย่คัมแบ็กนะ In the last 30 seconds, they actually pulled that off. เอยีฟันเลย This is why you can never count out a map of Valorant. 'Cause here's the thing, in theory, that was a high อยากให้มันเป็นแบบเก่าอะไอ้ risk เหี้ย play แบบเก่า from มัน T1. ทุเร You ศ could have just ended up wasting เทรด your ยังไง ultimate, ยิงเป้ง right? In a จะไปเทรดติดส in a โล round นิด that นึง you're แล้วมันก็ already เป้ง outnumbered, where you จ did บ not have the spike plan. อันนี้อย่าเพิ่ง หาย And 2 they just say, well, I can use my Hunter's Fury. If I get a kill, great. ถ้า But ไม่ if ติด not, ส that โล will ก็ continue to ก็โดน allow อยู่ดี Munchkin กระเป้ง to sneak เหี้ยแม่งเร็ว into เกิน heaven เบ้ง and able to get, you know, บู๊ the site. And now they regain Ai! the round. เอ้า อะไรอ่ะ ผิดคนเพื่อน Oh, and now just to even แม่ง out ไอ้ your เหี้ยต่อเต่าเหมือน play, ไอ้สัตว์ do not have goodbyes. พ่อแม่ ไอ้เหี้ยแม่งเสียต่อเต่าเหมือนกันไอ้เหี้ย แล้วเน้นด้วยดิแล้วเน้นด้วยดิเต็มลำคอ แล้วเต็มลำคอเลยดิ Saya's tucked right up over here, just outside of เต็มลำคออะ It's going to be a duel between Saya and Mako if either side advances. Munchkin gets the kill. เอาโดนนะ Paranoia comes out. โอ้ and Saya takes โดน that. นะ DRX โดนนะ He knows that he has that one chance to catch Mako กด unawares. ดีรอพ่อรอแม่มึงเหรอ Got KO hidden on site. ก่อนเดี๋ยวก่อน Just buzz back here in RB. นายหิกูจะรู้ไหมล่ะ Too late. Spike planted. I mean, yeah, you just have the Ares anyway. You've already matched your econ. You just got to look to get whatever exit frags. Or, yeah, you could เอา just ได้ยินเสียงปะเนี่ยเปลี่ยนปืนอ่ะ It's a totally acceptable way to handle this. He can just escape somewhere. Maybe try to get ไวจัดเลยเอลวิง This is going to be 5 the เดือน ninth แล้ว win ไว for เวล DRX. Going to be ดูแม่ง sitting 3 เป้า not ดูดิ so comfortably at 11 wins as T1 has rapidly began to catch up. They're almost evened out. Yeah, I mean, quite frankly, if this is 11-9 and then T1 wins the next round, I think because of the half armor, maybe DRX มึงเล่นอะไรอ่ะ was 2 rounds in a row, but หมัด it's หมัด not looking หมัด pretty. เชิงมวย It เนี่ย could ปะ be very risky and หมัด fast. เชิงโมอ่ะ I like that RB. He's not greeting for kills. He อยา already กซื้อ has สกินใหม่ locked เนี่ย out. No reason ซื้อ to pad their เจล็อ ultimates ต or กินใหม่ credits. เลยวะ I mean, when it gets this close, you know, that เปลี่ยน one สกิลแล้ว extra ยังไม่ kill เป็นพาร์ทแล้ว credit, ครับ that one เป็น extra พาร์ทแล้วแม่งโดน could make the difference. So RB will just sit tight with that เป็นปี man. ศาจเลยไอ้เหี้ยตอนเนี้ย เฮีย T1 calls for that อ้าวพอทำไม timeout. You know, it's กำลัง important. สวย There's เฮ้ย a way to economize these กูว่าพอ timeouts. ปุ๊บแพ้เลย They เด็ก know มันได้แก้ DRX has, you know, only the need for 2 มันบอกว่า more เข้า victories. ทางกูละงานนี้งั้น How กูขอ exactly แก้ they're ฟรี gonna ไป set ก่อน that ห up นึ่ง and ตา T1 try to preempt it or negate it somehow. Well, this has got to กิน be อะไร that สวยๆวะ timeout to preempt it, right? Because you know that this is probably the round where DRX ถม pulls เถ out ไป whatever stops นี่ they have ใช้ to คำนี้ create match point. They're going to want to get there. They're not going to want to take the risk. They're probably not going to play super safe default. And so T1 goes for a preemptive timeout. I want to give praise to Autumn here, Coach Autumn here for this, because here's the thing. Back when lock-in happened, one of the biggest criticisms that T1 got, and specifically Coach Autumn got, was there was a map where he didn't call their second timeout until they had already given up match point. And at that point, momentum had already gone over to their opponents. The strategy out the window. I mean, all you were doing was just trying to comfort your players more than anything. There wasn't much more you could do as a coach. Now he's saying, you know what?
We know how ตัง DRX กวย is แซ่ doing หลี this map, so ไอ้ let's เหี้ย stop that in นี่ตัง advance. กวย Can he get the right read on the setup here? DRX operator in ไอ้ hand. ชื่อแม่งเท่ว่ะตังกวย Surely that is expected from T1. เพื่อนเรียก เป็น ไอ้ จัน กว บาย นนะ เพื่อนเรียกไอ้กวยAnd from sorry, over here for DRX, we do have Buzz. He's going to be positioned up at mid, maybe trying to get a peek out there. Saya has the Blade Storm ready. Oh, I think this might be a flash drive setup here from Carpe. From B. so. Yeah, to plant Saya to be able to go ahead. Oh, they're predicting DRX to jump out with the flash drive initially. So that doesn't happen ขอบ now คุณ with ครับ the ปู smoke. มิสเตอร์ T1 has an idea that DRX is watching mid, right? I mean, the archers on B closed off with the one-way. Okay, so Buzz is going to wrap out into middle. They're still waiting for this though. T1, because it's a one-way, they expected. Oh, นี่ไง Munchkin พอสเหรอมึงเริ่มละ completely caught unawares. เริ่มละ Be fast. Oh, but Be Saya fair, gets eh? him. He returns the favor. The operators dropped up in mid. ไว้จริง We เปลี่ see ยน T1 collapsing their position right now. Over onto A, the spike being rushed out by Carpe. Lots of Killjoy util over here. Stacks just behind Generator. Yeah, but the T1 knows that they should have the numbers advantage here because there's no reason for DRX to try to over-rotate, and the operator was dropped in mid. So they are just going to try to flood this site. Now the smoke will slow them ยิงรีคอน down. ให้หน่อยล Pop บแฟด flash comes out. ตายหนึ่ง And not good for the first one, but เทร an ดมา immediate trade. สวยๆมาโกะยื้อมาโกะยื้อให้เพื่อนมายื้อให้เพื่อนแล้วได้หนึ่งแต่เพื่อนมาช้าจัด Down A. Okay, this is Yeah. doable. Positionally, this is พื่อน pretty ไม่ good มา for T1. Are they? Hold on, they have 30 เออ seconds to มา get a โกะไม่ plan. เอาหนึ่ง Well, ได้ they want to เก่ง wait. They want to wait to find information because if they get caught while planting, it's a 1v2. They want to try to make แต่ this บอกตรงนั้น a แม่งมา bit ช้า more จริง advantageous. But the Pop, fragment pop, comes pop. down, and Oh, Saya red gets light, both T1 kills. man. No, he gets Ui, the last pop, แล้ว one ทีวันมาแล้ว against ด้วย เอา Zeta เอา actually getting one right before he goes down. มาแล้ว Huge ไม่ลง victory คนมี here. แผล แล้วทีวันมาแล้วด้วย T1 has pumped จัง it หวะ up to นี้ 10. And I love that they don't rush the plan, right? They Yeah. know that if we start planting, Saya's on his own in a 1v2. They try to ก็โดน continue แบบ to draw เนี้ย information. โด And น then the อะ fact เหี้ย that คัมแบ็ก Zeta แล้ว3-1ทีวัน just stands on the fragment, Confirm. tries to get one kill. โอ้ Is โห that คมด้วย way ซาย่า they เอา can แล้ว still ซาย่า trade ตื่น one for one and win the แล้ว round? จนปะเนี่ย โอ้ The immediate decision 11-11 นะ T1. เอา ติดไปนวมแล้วมีมีด Again, เอ้ย we โด talked น about ไม่ this ยังได้ลุ้นอยู่ earlier ยังได้ลุ้น today, อยู่ but T1, while มี having ติดไปนวม won มากระบอกหนึ่ง Valorant แล้วก็มีมีด VCT, this might be their first big finals, right? Their first best of 5. But as individuals, they ไม่แน่ have ไม่ had to แน่ play ไม่ under แน่ pressure ไม่ across แน่ all different เรียกอาหาร platforms เลยไง and all เหี้ย different ประเด็น stages. These สัต guys ว์ will not bend under that pressure. Beautiful victory Pump again it. there for ทำอย่าง T1. เล็ก Down to the Pump it. wire, Tôi lặng đấy. DRX. พร้อมยึดพร้อม In a เห็น very พร้อม tough เพื่อน spot. They don't have great guns. They do have all โอ้โห these เหี้ย at their กูตึงไปว่ะ fingertips. They could try ตึงเกินไปเพื่อน to trigger here. They could figure out some way เฮ้ย to ตัวซับด้วย turn the tides in their favor. แล้วโดนกูใบ้ Now ไง T1's being pretty conservative. They farmed out the orb over แล้ว here. กูรับไง A. กลาง They're กลาง gonna โดมรับไง quietly มาดิ switch over into B or at least try to ไป make ต่อ it mid. Yeah, but เอา here's งง the นะ thing is that งง because นะ of that งงมาก smoke, เพื่อน the way it was placed นิ่ from งๆ Mako, it's ถอยมาเพื่อน placed to shut เจ็บ off เจ็บ A เพื่อนเราไปไหนหมดวะ The only way they could have done that เฮ้ย is they had ไอ้ยันแม่ sound of จะฆ่าไป AV 3 เพื่อนกูเป็นคุยอะไรกันวะ to เฮ้ย use ใจเย็น that เพื่อน on ใจเย็น the ใจ sneak เย็น around ใจ for เย็น DRX. So T1 ตี needs ไง that เหี้ย information that says chances are there is a bigger stack เหี้ยชักสอง over อ้าวแล้วปล่อย on B A. Even use a null command แล้วงี้ to เข้า make หลอ sure ม they don't take any รีคอน risks. ไม่มี They're just looking ไม่มี to การ charge ยิง right ทะลุ into B. Now there's a Hunter's แล้ว Fury เข้ามาแล้วหนึ่ง available เอาดิ during plant that could be เข้ามาแล้วสอง ขวาขวาขวา These are pretty เรียบร้อย tight area to try to set 3 เพื่อน So we'll see if that's อย่างนี้เรียบ triggered. ร้อย If DRX can get a kill, maybe, right? If they get the numbers advantage. 11 confirm ครับ Just yet, of course, an eco for DRX, so they want to try to stack those up. 11 ป่ะ But วะ the position from T1's very good. They have B main control. Ban hiding right under the door as well. Okay. ผู้แชนตีเดียว Hunter's Fury actually coming out from Zeta to just shut down the advances from DRX. ไม่ไหววะ Crazy เชี่ยทีวันมาก่อนหนึ่งว่ะ but it's 11 to 11 here. T1 เหี้ยมัน is ไม่ใช่โนหนึ่ง tying เกาหลี this up. ต่อไป The comeback is real. จำไว้ It's a few เฮีย rounds away. ทีวันเว้ย One of these teams เหี้ย winning, คาเป้ว่ะ or we get overtime. If we get overtime in the very first map อีกสู่ of วัน the นั้น lower finals, I mean, that Anchai. was one heck of a way to open up the weekend, Tasteless. But you know what's very interesting to แล้วเป็น me โนหนึ่งเกาหลีด้วย is ไอ้ that เหี้ย this type of Hunter's Fury, Zeta loves doing this, by the way. He uses his Hunter's Fury very liberally, but this is not something that DRX can compute. Like in their heads, this is a แม่งโหดว่ะ T1 nonsensical Hunter's Fury. Like, Right. why would you use that when you're winning the round, when you have the better guns? And T1 just says, we just ยิง want รี to คอนให้หน่อย round. We just want to get closer and closer. ยิงรีคอน Now ให้ครับ Saya แล้ว has ปาด an ต่อ attacker's ฉันมา operator to try to ทำ pick อะไร off Buzz. ที่ And นี่ I mean, listen, Buzz is a great Ini- player, but Saya is Paham ya, พื่อน? known for his operator. Yeah, at times he looks like the best Ini paham ya, พื่อน? player out there. เออพร้อม
Creeping up into A right now. หมูมาทำอะไรที่นี่ Actually looking a little bit squishy. It is a double stack on B as well here for T1. เว้ยยิวโคตรกากเลยเฮีย เฮ้ย Okay, T1 surely not going to peek out mid. They've ditched เจียวอยาก mid. เลิกว่ะ If DRX pushes out, they're just going to let the turret handle that. They're waiting to see จะ if โวยวายกัน DRX ทำไม pushes out because they know that that อุ้ย is เรียบร้อยระบัดได้หนึ่ง But Buzz can ระบัดได้หนึ่งนะ as the อัน spike ไม่ดี is inbound. อ้าวโหวันทามิ่งโอ้เช่ทามิ่งคนแพ้ไอ้เหี้ยทามิ่งคนแพ้ครับ And now โอ้แล้วโดนรีคอนแล้วรู้ตำแหน่งตายโอ้ทามิ่งคนแพ้ เอายูเสงยูเสงยูเสง They ส heard วย the ดิ Omen ultimate as เสียง well. แล้วอย่างนี้ They เสียง could แล้ว vote เสียง out. เคงแล้วไอ้เหี้ย เสียงเพลงเสียงเพลง No, they're going to come back into ไป B. ไหนสับ I mean, either way, they have the numbers ไปไหน advantage and they สับ get the correct นะ pinch. Though Malco already down. Zest dodges the flash, but there's too Oh, many targets on the Tommy screen. Conte. It's just Yeah. stacks left over. แพ้ว่ะ And ไอ้ that เหี้ย means บัส we're คือ gonna ต่อย get จอ the นะ round เมื่อกี้ win กู here ต่อย for จริง T1. นะเว้ย There's no reason for หันปุ๊บ Stacks to ตาย try to ปั๊บ contest this. ไอ้คุย What an incredible comeback. เอ้าโอ้ย Tactical pause อะ Sitting on ตายนะมึงอะ เปลี่ยนจอให้ผมหน่อย 5 rounds, and now T1 is going to be the one who reaches match point first. I mean, we finished the first half with a score 3-9. ประมาท T1 นะ with 3 พวกมึง wins. ประมาทนะแพ้ It นะ looked impossible. Yeah, I mean, yeah, they got that one extra round win after winning the pistol in round 2 Phải and không the ạ? anti-eco. จี You know, จี they had to use a ที timeout. วัน Barely got themselves back in the game in the first half, and now they're warmed up, King ready to go, Happy in sync. And we Think kept I've been making emphasizing lady throughout this first map of Yeah, Ascent that the aim duels Maybe weren't like the that, problem. copy. Maybe ba? The individual Me. mechanics Pop of ba? the Đâu weren't the สอง problem. หนึ่งไป It's the setups. ยัง And T1 catches up. Oh no. Oh no, they even Oh, take out yeah, booty. stacks. No rifle saved over for the potential last round of Yeah. map 1 in this best of 5. โอ้เดียเอ็กคอร์สเลยล้านลาว จริงๆเวลา Nobody really surprised. They need to figure out how to get this into overtime, get that hard reset, and figure it out from there. But I mean, talk about a masterful showing from T1, but also, you know, kind of a เอ้าชนะได้นะ maneuvering mistake แพ้แล้ว from Buzz. Buzz Hey. just turned Yeah. at the wrong moment, not appreciating the length of time. You know, if there was going to be a Mano. round, he was ready to basically shut down the Sova carrying that spike. I mean, there's no way you could have Nice. known, though, right? I Nice. mean, he was stranded in mid for so long. They didn't Nice. overcommit. They wanted to pull out How from did mid, so he had to start checking his other angles as he was exiting. And he just shows himself for a bit too long, trying to get up onto catwalk. It looked like maybe he was trying to either push all the way in or go Nice. back to tree rather than mid. And he gets caught out. But hey, I will say this for all the Drop. DRX fans out there. เราบอก This should be familiar ไม่มีอะไรวะ territory. รวบได้ DRX, รวบ for ไปก่อน whatever เลย reason, loves to go into overtime on Ascent, all right? Every international Yeah. tournament they've gone to, ฮิวมันตาย they've had some insane, like double, triple overtime. Some of the best highlights in Valorant have come out from DRX matches in กู overtime ยึด on กูยึดกูยึด Ascent. So we'll see what Give they it, can give it. do. Now, half armors across the board do allow them to shore up these rifles. Hunter's Fury and Lockdown in play as well. I mean, this is absolutely a duel round, even if ปิดเกมได้หรือเปล่า เฮ้ย เอ้าทำไมมันรวยจังอะ Yeah. Yeah. Just one มี kill 4 away กระบอก from ใหญ่เลยเหรอ an operator, or sorry, lockdown of their own. Yes, เขาเรียกกระบอกเติบ as well. Now look at the positioning from DRX. Good. They just นี่ต้องบนพลาดได้ปะ right. เอาขวา Buzz is just เหลือหนึ่งทีนี้เหลือหนึ่งเลย watching, เพื่อนตัวฮิว ไม่ได้ jumping พวก in กู the back to โดน see if เสาขวา anyone tries to cross into mid, but the โอ้ยยี่นี่ฮิวกากคิดขายเลย all ว่ะ these angles where they can try to get the jump on him. เฮ้ย Mako is back in wine เหมือน right มึงเก่ง now. อะ No way. กูเก่งกับมัน No โอ้ way, สแต็ก player. โอ้ พี่เหลือ หนึ่งนี่เหี้ย Absolutely อุ้ย insane. อุ้ยโดนเช็คไม่เจอ The angle purposely curated by Stacks to try to get the Oh, advantage if yeah, someone no, tries no. to peek. โดนนี่ And now they're ชนะ going มา to ตั้ง slowly move up into B. Mako's position basically meaningless right now. It's going to be just RB over here. Some Killjoy utility on hand. Zest in the back. DRX senses it. They're pulling their weight over to B. Zest already in the site as well. DRX has a strong inkling. ไอ้นี่ Buzz, แป๊บนึง he's trying to ว่ากู decide เปลี่ยน if วุ he ฒิ has ดีก to ว่า wait to watch mid or not, but they don't have the numbers advantage. He's going to have to leave it for now. T1 may have to try to force their way in. The alarm bot was Oh, just yeah, they don't recovered. leave it. Munchkin should have heard that in mid. Now the entry's going to happen on site in B. จวดหน่ All อย right, lockdowns are Hey! set up. เฮ้ย Saya. เหี้ย Oh, Buzz สายย่า Saya ยึดแม่เอาสไนเดินเข้า แต่เปลี่ยนเป็นช็อตตี้ there's too many จี targets. จี He ครับ cannot make his mind, and T1 has broken open the site. Yeah, Mako ไม่ไหววะ against the world.
แล้วเหลือมาโก้อะ Heavy mid ยังไงมาโก้ ที่ทางออก มาโก้ มาโก้ ไหวไหมโก้ยังเดิน หาเฮียอะไรไม่รู้แต่ตายแล้วลาก่อนโก้ Oh, he sees the barrel of the gun, and T1 will take the first map victory on DRX's pick of Ascent. เอาไงยุทธ Spectre, so T1 absolutely looking to just carry these guns ทำได้ over ทำอยู่ into ทำต่อ เอาเบียนมีวะโลมีดินี่ไงมาแล้วทีวันอยู่แล้วครับแค่หาอะไรขั้นเวลานิดหน่อยไม่ได้ไงนิดเดียวเอง ไม่ได้เลยเหรอ โอ้ Yeah, now Ban though in ไม่ได้เลยไง positions and he sees มีคนเล่นฮิวนะ one jiggle peek. He's not gonna get too crazy. Saya just ไม่เอาเซตหรอ as well. T1 is playing as ไม่ safe as มันไม่ได้ possible. แพ้ Not ที่ taking เซต risks. ไอ้เหี้ย Now แพ้ that ทั้ง they've ทีม shifted ดิ away from เอ้ยเป็นเขาเปลี่ยนรูปเฟสใหม่เหรอ Ban tower. He's banking on not being isolated because Munchkin is trying to watch the entry coming in from Arcade. All right. Dan getting that first pick on RB. ยังไงยังไง Oh, โอ funny, เค kind of a funny interaction over here. T1 does thin those numbers out, just stacks left over. สาไปดาว He's cleaned up as well. There was a moment we saw the Spectre. The 3 different shots on 3 different targets. Yeah. Eventually, one of them goes down. Well, I mean, hey, sometimes that's what you got to do with the Yeah. Spectre, right? You can't just stick to one target for too long. Obviously, the spray not going to be that advantageous for that duration of time. So, Munchkin just doing whatever damage you can. Now, อยากน getting ว the ด kill ว่ะ onto เหี้ย RB, จริงๆเว้ย I mean, part of it's that he was ตอนเนี้ย tagged earlier because ออกไปนวดได้ไหม otherwise RB's เหี้ยไม่ movement ดูอะ rarely does he get caught. But man, carefully just making sure that he gets a couple extra spray hits onto him. Now 4 weapons carried over for T1. Looks like a B site focus. เอาเบียน Now หนุกกว่า A site หนุก is กว่าเนี่ย just going to be ดูแข่ง held. กันหนุ They're ก just going to buy time with the killjoy. ชอบอยู่แล้ว DRX hungry for that win. They're going to be proceeding with caution, looking for peeks and pokes. เฮ้ยอาร์บีเล่นตัวไรนี่ All right, because this was the เหี้ย bonus แล้วตัว round เก่ง for มันด้วย T1, บอกให้ DRX, they sent the relay bolt in the flashes early to prevent any sort of hard aggression coming out of B. Now, with this, DRX has successfully kind of contained T1. ที่มัน right? มีเพอร์ม่าด้วยเหรอเพื่อน แผนมันยังไงวะ DRX ทำไมถึงเอาเซตมันลงวะ Sure, Killjoy มัน utility แบบ still มันเห็นอะไร alive ใน on ตัวเซต A, but I think you know DRX isn't going to mind that too much. They will be able to brute force through it. The big question becomes: do you push through spawn again, or do you just all hang back in main? You gotta pick and choose your post plant positioning ไม่ใช่ right สาว now. หรอก All right, they're going to be น่าจะ coming เป็น into เรื่อง A เอเจ right นต์ now. มากก They're ว่า going to cut it มัน off. น่าจะ There's ห a ลากห little ลาย bit ก of ว่าเว้ย killjoy utility, but เพราะ certainly คน not ที่ enough เล่น to scare ยูริ away ได้แม่งเยอะเกินไป DRX. The spike is But going to be planted RB just over onto the Foxy edge 9 of the A site, and T1's going to be ready to try แม่ง to เลย come ไป in เอา with that อินดิ retake. มาปะ Can we get those sheriff shots, those moments where you could just, oh, hold on. Oh, Munchkin reads this, and he 11 picks up a แล้วครับ weapon as well. Now that gets rid of the crossfire. โดนโบนัส DRX อีกแล้วเหรอ RB has to buy อี so ก้า much time alongside Stacks just so they can rely on that Molly post plant angle coming in from Mako. All right, Zest takes out 2. เอ้ย Put the โอ้ Molly อาร์บี forward, sent เฮีย out. ชิบหาย Zest แล้ว just trying to ชิบ survive, หาย just แล้ว making sure he โบ can นัส try ลาว to peek out. They haven't started that defuse. โบนัสลาว Saya gets โบนัส 2. ลาวซายาเพเยอร์ Oh my god. โอ้แก้ไม่ได้เหรอ Yeah, and still just enough time. They ต้องมี are เวลานี่ซายา enough. แล้วมึง And โม่งทำไม T1, I mean, again, T1 understands the homework. They know that in this composition, กูนึกว่ามันแบบว่ามันไม่ทันแล้ว DRX ไอ้ will ซา lose ย่า their เลยแบบ lineups รีบ from จุ่ม Mako. เข้าไปหน่อย So they say pressure A main. Munchkin was tasked with holding dish, even wins this kill. This is where things all break down. Yeah, it was all about that sheriff shot there. Then suddenly it's everybody in B Hall just trying to figure out, sorry, A Hall just trying to figure out how they can push through and อ๋อ actually ไม่ do รู้ว่ามี this. ไฟ Saya was kind of surprised he got caught ไม่ by รู้ that ว่ามี ball. ไฟ He เหี้ย wasn't ตก quite ใจ expecting แก to ต do กใจ that. Yeah, that's kind of like the whoa in Korea. But so here's the crazy thing is that even though Zest won the first 2 duels in a main, DRX was pressured enough where Mako had to send the molly because it takes so much time for that to land. Now DRX on their back foot once again, just trying to brute force their way through. And Yeah, brute Mako, force it's they do. เยี่ยมาโซ Mako มาโก gets โค a ตรโกรธ double อ่ะ kill. โคตรโกรธ And we're seeing, you know, a well-equipped T1 sort of get vastly out-positioned. They're going to have a pretty careful attempt to navigate their way โคตร through เดือ it. ด They're going to come โค out ต on รบ้า top. You can see most of the DRX players are basically looming in Hall to kind of interrupt the diffuse. Yeah, I mean, the post plant setup is still the same. Oftentimes, they'll try to have someone on dish, but other than that, it's always going to be RB on site. โอ้โห And ไอ้เหี้ย Zester ได้ Stacks ได้ลามเมื่อกี้ holding มาทำไม that crossfire with him. โดนเรา Meanwhile, เฉย one of them
protects แต่ที่ Mako ได้ for หลัง the นี้ต่อ post ยา plant ว lineup. ๆโอ้ Oh, that's going to be it. All right, much needed there กู for เชียร์มึงนะ DRX. T1 As T1 กู was อยากให้ยุ beginning คส to มัย run มัน away เปลี่ยน with the show here. And เบื่อ so แล้ว after DRX that pretty insane เบื่อตั้ง round แต่ three, วิชั่นส DRX ไตร does เกอร์ manage แล้ว to come out เชียร์พวกนี้ start to stabilize. Yeah, I mean, just really picking up this tempo here. Mako with a quick double kill. And this คมไป is เพื่อน one of the reasons DRX's fracture was so praised. แล้วมันทำที่อะไร Because วะ of RB's neon, they can actually really ไอ้เหี้ย play with the tempo. มันไม่เล่นเหรอมันจะอยู่ในบ้านเหรอ Some of the other maps and the way DRX used to traditionally play. I would say overall they've gotten better at really picking up the tempo for some rushes here and there, but this map in particular. Okay, so just a save from T1. Yeah. Saya just with the Marshall. อันนี้ Perhaps ชิง a อันดับ pick or two can be ถ้าแพ้ได้ที่ had here. 3 ถ้าชนะ And ได้ it's ไป gonna ต่อ be รอบ DRX ชิงครับ basically waiting. รอบชิง Occasionally ช in นะ these, เลิศ ทัวร์นาเม clutch นต์ rounds, you'll see somebody just try to, เอา all ส the แต็กมือ agents ไม่ได้ยิง flush สัก out นัด on one side and try to surprise him. Ban getting that first kill, that's big. If he can Oi, start oi, oi, to oi. stack these up, เฮ้ยทำไมมันแหลกๆเปล่าวะ Yeah, I mean, เออ he's นะ also ขอ just ขอ keeping ขอ RB busy enough for a long enough time. Saya gets ไม่ one. ได้เปิดอะไรไว้ Yeah, and here's the thing, A-site is already stacked from T1. 3 members here. I don't know if DRX quite realizes that. I think DRX thinking maybe because รุ่นถอยว่ามันเอาหมด รีทีนึง they get first contact, but that's just not the case. Ban buys enough time. ดู Now, ดิ unfortunately for Ban, he could not recover the weapon Ini because he got kau to gini kill je. a long range, but they buy enough time, Oh. and now because of the further เด็ก contact, เด็กมันเพิ่งโตไง มันต้องเอาให้ตัวประสบการณ์ก่อน Curious บ็อก to ซี่ see. นายอะ Munchkin has his lockdown. ไอ้แค่โดน eco เหรอวะ But I wonder if they commit that แบบ before the อารมณ์ประมาณ retake ฮาร์ฟ this บาย round. ไม่ถึงกับอีโคมาก that is the big question. With Ban leaving this, they can't quite get that easy pick like they would like. They use Neom to basically isolate visually the B sites. เนี่ยมันแหลกมากเลยอะ But this also เป็นอะไร allows วะ T1 to start to tiptoe in. Planted. Oh, Oh, so Ban. They know that if he sticks the plan, Yeah. he's gonna be tagged at least once by the aftershock. Ban still gets the headshot no matter what. Just looking for the right click. He wants to find his target. Going in and Oh, out. And Ban. gets another onto Buzz. It's just going to be RB up in tower. And that's going to เชี่ย be โดน it. อีโค The ว่ะ spike's getting เอา defused. แล้ว T1 T1 continuing to 3-0 maintain their lead. But you know what? Ban's comfort T1 level on a 3-0 stage at this scale was the last remaining question for T1, and I สวัสดี think ครับ those were also greatly เหี้ย T1 เก่ง exaggerated จังวะ as he gets a triple kill with the Blade Storm, โทษนะ really opening the way for T1 to get their นักวิเคราะห์ fourth เขาให้ round win on the board. เป็นรอง When we เท่าไหร่อะ saw ทีวัน T1 walk on stage here, everybody over at the กี่เปอร์เซ็นต์ analyst อะ desk was talking about how confident they looked, how comfortable they were, and truly as good as you can get at any game. There is a whole other beast that you have to tackle, which is being able to play in front of a huge stage, in front of all these fans watching, knowing how many people online are watching as well. And the reality is that T1, everything เชี่ย has clicked. แม่งมองบอด T1 ในศาสตร์แล้วแม่งโกรธไง และสายาแม่งโกรธ I'll admit it, you know, I thought สายาก็เป็นคนหนึ่งที่น่าจะได้ I mean, MVP how นะ much can แม่ it งเก่ง really จริง carry over in a best of 5 like this? And they are as calm as ever. Munchkin now on site, and he one for one. Saya gets another trade. โอ้โห Another โดน with the ฟู showstopper. บายอีก ชิปหายแล้ว DRX Round is over almost before it ชิป even หาย started. เลี้ยว โอ้ย โดน ต่อเนื่อง สมัยมันเปลี่ยนแล้วเหรอ Just a read from เชี่ย T1 เล่นดี I mean, ว่ะ look at the setup they had. I mean, Ban with the operator, they just trust him to hold A main with A halls. And they are ready for this fight in B. Saya was watching over the fast lane. The fast lane somewhat nullified because of that. เอาอะไรอ่ะ เดินสว่างมาเชียร์ And listen to their comms. They're just calling out what info they have, what needs to be done next, and then they 06 say,สแต็ก GG, go โอ้ next, go to the next round. We already have that round in the bag. This time, Ban ready over here. ยุคโรนหน่อยยุทธ Just an A entry. เออ A lot of kill ตาย choices. ตายซะดิโง่ A very พี่ช่วย cautious มา approach มาช่วยแล้ว from เพื่อน DRX here. They're trying to look for a นี่หยุด pick. ล็อก4ใบ4 They โกรธ gotta เลยได้ไฟ expect นี่ that something is a little off here, though. โหเรียบ ป๊อ ร้ ป อ ขาย แล้วนี่ Oh, man with Bye, the whip. Paul. Not quite fast enough. Yeah, Now they but- know where the operator is. They can move right out of this position. Exactly. Huge info gain from DRX. However, curious to see T1. Okay, they're not going to rotate. They say no need to over-rotate. We do not have information on whether DRX has left A or not. โทรเมทครับ So they keep as safe a default position as possible, only except for Ban continue to peek out. And this allows, look at the map, Zeta starting to rotate as well. โอ้โห หน้าโดนจัด All right, โอ้โห Saya หน้าโดน getting จัด shot เมื่อ down กี้ by Zest. ถ้าเมทเราทำคุยอะไรกันอยู่ ไม่ได้เลยวะ Munchkin being picked off here. นะเพื่อน ไอ้เชี่ย Not an easy position now for T1. It almost seems like they're better when they're packed up against the wall.
There's got to be a consideration to save this op here from T1. เซฟ Yeah, at least for ban. โอ้ Yeah, the others can go เชี่ for ย a try, เมื่อกี้ especially ใคร now วะ there's only 2 members. You see เอามา Ban ลงโทษดิ already ยัด leaving. แม่ตรงอาร์เคด I mean, อะ that's a big investment. Yes, you could still buy มานี่ it ดิ next round, but no reason to let that go to waste. You already have a ซาย่าเหรอ lockdown and orbital เย้ strike ย push ไม่น่าให้อ traded ภัย in this round. You just let DRX have this one. It does เป็นไป hurt ได้ because ไง it's วะ not a full buy round from DRX, but you got to take your แล้ว losses. แพ้เลย Yeah, a great entry over here for DRX. I think a lot of that did come down to Bad not getting that first pick and them realizing how squishy and tempting, frankly, the B site could ระ be. หว่างรอระเบิด And so this is going to be the second round win. Much needed one here for DRX as we will now move on into round 8. T1 still substantially in the lead and keeping that operator for the future round. Now we've seen this in the past when Neon was continuing to run rampant here on Fracture, and even with the operator, if there was ever an agent to really overcome that with individual mechanics, it was going to be the Neon, right? You're not locked into just one dash like Jet. You can continuously draw out the aim of the operator and just close the distance and create that fight. So sometimes the defenders, they start kind of catching themselves in their own corner because they're like, well, we have to protect this operator because they have a Neon, but at the same time, the whole point of the operator is so that we can gain some space and then stack on the other side. Curious to see what the decision continues to be. เอ้าระเบิดที่อะไรน่ะ Oh, Ban makes up for the mistakes in the last round, getting that first kill. RB is gone now. That changes a lot of the ways that the attacking team can really enter onto any of these sites. Well, if Buzz can find Munchkin. But if he does not check this corner, oh no. He's been spotted and he's not sure where to look. Meanwhile, on the other side of the map, Saya cleans up the main force of DRX. ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม อย่างนี้เล เธอย มีสิทธิ์อะไรมาบอก Oh my god. เละเละเละ See เละ observer เละ here, we can't even keep up with the kills here from ไอ้นิกไม่ก T1. ดอ่ะ T1 is so deftly ก็กู moving ไม่กดหรอ around the map, getting these picks. Especially in that last round, it was like DRX couldn't get anywhere. โอ้โห Where they peaked, they were shut ซาย่า down. What an intimidating loss, and now เหี้ยทา the ย่าอะไรวะ sixth น่ะ วัดอะโต๊ดวะ เหี้ยคมสัตว์เลยว่ะไอ้หมูโคตรคีนอะตะเกีย You know, you Yeah. already got to wonder, is it Long, maybe long. too late? Jake long, I mean, Jake long. Sure, this is T1's pick, but you lost your Jake own long pick on แล้ว Ascent. You got to at least put up a fight here on เหี้ย Fracture. ทาย่า แข่งพวกนี้ครับเป็นไปเล็ก Yeah, we're far from ไอ้ข done. อง It's จริง only ว่ะทาย่า halfway through the first half, but DRX not able to find the answers they เอาแล้ว want. เอาแล้วโค้ดเริ่มเครียด I am curious in that previous round. I guess อย่าเดี๋ยวแกไม่ maybe the แกไม่ไหว Prowler ว่ะ just ไอ้ที่นี่ไม่ ended. ฉ I ลาด thought กว่า maybe, ตัวขวาฉลาดกว่า Ban shot it and we just didn't catch audio or vision of that. เนี่ยตัวขวาฉ But ลาด maybe จริ it ง just ended right before. Maybe he took it out with the classic. Either way, DRX looked like they weren't expecting that operator there in halls. เดี๋ยวก็บอก เด้ เดี๋ยวก็งงนะ ไม่ค่อยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เท่าไหร่ โดนเกาหลีตบ Let's remind ourselves, this is the ไปน้อง biggest stage โอ้โห the บ้าน DRX สี่ played on in their home turf Yes. here in Seoul. So many fans have been following them for years out here in Korea. But right now, they're down 0-1 and down in score on map 2. T1, a legendary fixture of esports, not just in Korea, but globally, but it was never quite in the limelight. Not the same limelight that DRX is in. And that usurping is continuing to come on. Yeah, I mean, if T1 can, you know, kind of re-enter the Korean or Valorant scene here in the first season, maybe even take down DRX. I mean, what a way to make a statement. We'll see if it continues. Now Fastlane used to just take control of door here. RB's going to sneak in. He opens up the site. Good for 2 kills. Well, a valuable pause there as they really started what they needed. Saya, though, takes RB out. A 2 versus 4. ไอ้เหี้ยไป T1 ง่าย in จัง dire วะ straits. Does Ban actually เหี้ย commit operator in hand? Surely not. แค่มีเดินมายิงง่ายๆ Maybe เดี if ยว you can pick up a different gun, you know that a couple people dropped there here over by Sands. The thing is with the round advantage, with the creds they have, and with มัน Ban ชิลแล้วได้ไปโต launching เกียวแล้ว together, ไม่ wouldn't ใช่ mind ครับ getting a couple extra ult points. Yeah, I think you absolutely pick up a rifle and ต้อง try บอก it. ก่อนว่า No คน reason ไม่ to รู้เยอะ risk นะ the operator. Just let that drop ถ้าได้ที่ sure, 1 ทัวร์นาเมนต์เนี้ย anyway. เราจะได้เข้าเพย์ออฟในทัวร์นาเมนต์ที่โตเกียวเลย ส่วนที่2ที่3ยังต้องไปแข่งกรุ๊ปสเตจมีโอกาสตกรอบครับ T1, it looks like maybe they're just going to look to cover their backs and try to pinch them in for these exit frags. นี่คือ Ban's looking เห for ตุผล one. ที่ He ว่า gets one. ยังต้อง Here's ใส่กัน another เต็มต่อ coming through. มี Yep, gets He gets 2.
He's on the hunt for มีผ another. ลเรื่อง Mako will ซีด shut him ง่าย down. ๆเรื่องอันดับเรื่องตำแหน่งที่นั่งของ Munchkin dies out ทัวร์นาเม there นต์ to โต the เกียว spike. The third win here for DRX. But มาสเตอร์โต T1, เกียวไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์โต it's เกียว so scary when you see these teams that are ahead and the team that's behind is beginning to scoop up a win here or ไหน there. ลองกิน But แบบไม่หวานดู they have these tactical ลาเต้ setups that really ลาเต้ถ้าสั่ง diminish ไม่หวาน those มัน returns from those wins. มันจะเป็นยังไงวะได้ไหมวะ Continue to do that damage. เช็คลองเช็คดูเป็นไงวะ The calmest of the bunch here on DRX. I love that you brought up the idea about the crowd, right? DRX, they played at bigger stages internationally, but not on their home turf. But here's the thing: a lot of people wondered, well, is it always because they're, kind of the outsiders when they go to these international events? Maybe they'll work better off of their own fans. But now they're in a Korean fight against T1, and the pressure's starting to build up. More so than the sport now. Rolling Thunder being เฮ้ย just slide right through อัน it. พีดีก่อ That one is shorty. ไอ้แล้วปืนเฮียนี่แม่งไม่เนิร์ฟสักที But A site's where they want to be. A site เหี้ย completely เม็ดเดียวอยู่ naked. ไอ้สัส DRX should be able to อ๋อ set มัน up เฟก over มัน here. เข้ามาเฟก Saya ready, ตัวนั้น but นี่ smoked เหี้ย out. ปวด Paint ขี้อ่ะ shells เพื่อน tossed in. เอ้า Oh, and they actually don't. what And wait, whoa. โดนบัส Yeah, The kill on the bus. Yeah, the paint show was right เอาดิ on the 93 นะ 93 นะ อู้โดนระเบิด เอา And then the orbital strike as well. I mean, T1 has bought all the time to flood onto the site. เอ้ยหมดเหมือนกันหมดเหมือนกัน 21 HP, and he's gone. Carpe getting the kill. It's 7-3. I don't know if anyone expected this momentum to continue for T1, let alone for them to gain it in the first place. But ฝั่งทีวันคอเดี๋ยวอันติแล้วเล่นเลยเพราะมันยืนได้แค่ตรงบันไดครับ เขาก็เล็งได้แค่ตรงเขาก็ไปออกไปปาดตรงบันไดเลยออกมาปาดเทรดกันไป They couldn't be more activated. We didn't even get the spike planted back there. No. Not even the credits from that loss. ยาคาเป้โคตรสมาธิไม่พูดไม่จา I mean, this is T1 just correctly understanding what the favored lineups are from DRX. They know they like that corner plant. Thanks to the post plant lineups that Mako can have. เนิร์ฟแล้วแต่แพทเนี้ยมันยังไม่เนิร์ฟที่มันแข่งกันอยู่ They just stop him right in their tracks. แต่เขาเนิร์ฟแล้วแพทหน้า Going back to tried and true. Quick entry into Sands. โอเมนแฟต2 ลูกอะ DRX, they just want to get ใครที่ยังเล่นโอเมนไม่เป็นไปเล่นโอเมน rounds. นะ They want to make it a 5-7 half. At that บอกเลย point, it's anything บอร์ดกันนู่น to น่ะจั่ว 3-4 ใบยังไม่มาเลยแต้ม เกมเดียวกูปะเนี่ย Big push coming in here from the bottom. Yeah, DRX แต่2 ลูกไอ้เหี้ย ขอบคุณครับน้องมินขอบคุณ11 เดือน Oh, but the Rolling Thunder is going to grant them. อุ้ย Oh my God. ไอ้เหี้ยทีวัน Executes are too good here for T1. They're racing in, and now, with the showstopper in hand, and a congested ตาย the fire in, อุ้ย does not get the kill. Well, doesn't get the โอ้ kill. โห with that ทีวัน ulti, มาเฮ้ย doesn't matter. That's going to be an 8th round win. เชี่ยแม่งเอา DRX หมดรูป Showstopper didn't get him when they were stuck หมด back เลย to หมด back. หมดแล้วอ่ะ Yeah, RV just slides No, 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 right but- under it. It looked like right onto the stairs. That gives him a little bit of an elevation drop as well. But man, มาหลอกกู T1, กูไม่ใช่ยุทธนะ you know ที่จะมา that. โง่ Okay, ให้มึง well, หลอกกับบูม DRX, they need to get out of A Hall, right? That's their Maybe post not. plant lineup. So let's just use the Rolling Thunder early. Yeah. Don't wait until we get close to the site. Just get whatever advantage we can. We already have Dish. We already have Defender Spawn. T1 is always ready for these retakes. DRX, I mean, look at the way they're playing. They are not gaining good post plant positions. They're not able to push in and ยิ่ง expand เลื their อกถึงว่า territory. They're just พูดถึงว่า barely แบบ getting มา these จากเกม plants ไหน in. เกมไหนนั่นแหละไอ้เหี้ยตอนนี้แม่งสายเลือดวอลเลนกันทั้งนั้นละ In the final round here in มัน the เก่า first แล้วไอ้ half, เหี้ย Operator, Blade Storm out. แม่งเล่นเป็นกันหมดแล้ว DRX trying to inch in towards B. Now they're going to try to push out off of this lockdown. They know this lockdown is coming. Does DRX expect this push out though? The stun's coming in. Relay bolt just to buy time. And Oh! here she gets taken out by Carpe. หัวมึนมันได้ And Bannon, หัวมึนมันได้ they've already pushed out แล้ว from มันเท behind กันไป as โคม well. คามโคมคาม Down B. The แล้ว spikes สไป down, ดาว lockdown has done แล้วยังไง no good. แล้วหลบ โอ้โห ไม่หลบว่ะเพื่อน โอ้ย อย่าตายอย่าตายบ้านอย่าตาย ขอร้อง The rest of his team now ready to pinch from Huh? Canteen. Oh, Saya player greens a little bit. อะไร after อ่ะ losing ซาย่า audio. There. All right, now Ban has gone all the way underneath. It's coming around from the opposite side of รีบไปไหน Fracture. อะเพื่อน Zeta full HP. Ban has that operator though, so this is going to be tough. Ban's just โอ้ going to เรียบร้อย cannot get too curious เอา about ข้างล่าง this โผล่ one. ก่อน Oh, okay. อาลักกี้ฮะ Test actually cleans that up for them. ข้าง So ล่าง they โผล่ก่อน don't know where Stacks was. They're not quite sure if they're both tower. Now Zeta could have a bit of an idea. กูครึ่ง He's going to get it to ส half. วย เอาได้เต็มมันน่ะ Is he got- ไฟเฟล He does โอ้ get ไม่ hit เฟ by ล he ว่ะ thought โด he น could ว่ะ just sneak right in the corner, ไอ้ but เชี่ยแม่ง it เห will มือนจะ even ไม่ out โด to น a นะ 4-8 half. แต่มันโดนว่ะ 3 mapper in the very แต่ end. มันก็ Now, pistol rounds.
T1's looked แพงป่าวะถ้า extremely จ่าย strong. คนเดียวเดือนเท่าไหร่วะ Netflix How is it going to fare right now? เดือนเท่าไหร่วะแบบจ่ายแบบ Right now, คนเดียวนะ T1 has double the points here. The DRX does. Yeah, I mean, DRX definitely needs this one for the start. They're going to go with a fast push out of B main, and as soon as they hear all the noise coming in from Arcade, DRX chooses to flood the site. โอ้ยต่อเดือนเนาะ DRX going to come in here and try to hold their ground. No retakes in their future here. Stacks gets one. โชคดี Oh, Buzz was Ini hiding menjadi for sana, just Pak? long enough to draw. โอ้ย For his teammates, Munchkin is Oh, solo, that's good. and DRX will close it out. Finally, getting a pistol win on the board. Now, one pistol for DRX. เหี้ยมันเดือด Three จังวะ pistol wins so far for T1. แพง in อยู่ this นะ one. Netflix อะ Beautifully done there by แต่ว่า DRX. A chaotic first เท่าไหร่นะ round here. T1 400ต่อเดือนอะคนเดียว on อะ entry over at B. And I like DRX just immediately พี่ว่า flooding มัน right แพง back อยู่ in, นะครับ into the site. แพงแบบ They แสบ say, หนัง okay, we เลยอะ pushed out of tree. There's no movement here. แสบ There's a แสบ lot ตูด going เลย on on Arcade. Just come back แสบ with จริง smoke, อะ behind 400 us อะ on B main. And then let's make sure that มัน we ยืนแล้ว are นี่ ready ฆ่า for แม่ง those เลยเหี้ย trades in the site. Now just 3 ไม่ตาย bulldogs. No buys ตัน on the pistols. Just 2 ghosts for Zest and Stacks. Curious to see if there's some potential early เฮ้ย opportunity in mind. เดี๋ยวนี้กูคงต้องรอบิ๊ก เอาไป ซี ทำไม นีมา อะ หนังดีสำหรับคนนอนดึกโอ้โห เฮ้ย Zest gonna back up behind the wall here, but Munchkin still ยังมีอยู่เหรอบิ๊กซีนีมา มันโง่หรือมันอะไรวะ เฮ้ย very important duel. เก่าไปไหมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่อายุเยอะนะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยยุทธวันทัวร์เนี่ยไอ้เหี้ยนี่อายุเยอะนะรุ่นกูมั้งเนี่ยไอ้ขยะเนี่ย And now T1, I mean, they're on the eco. They were just kind of fishing for an early kill. Not going to happen. So finally, the เผลอๆแก่กว่า30บวกไอ้เหี้ย most likely they'll run into RB, but Saya, he's got that Marshall. พิกซีนิมาเหรอ Shot whiffed เอ over อ there. บิ๊กซีนีมา These โปร peaks แกรม right เพชรหนัง now พันล้าน not looking great so far. กูยังอยู่ทันอยู่ โปรแกรมเพชรหนังพันล้านไอ้เหี้ย คืออะไรอ่ะ บิ๊กซีนีมา บิ๊ก Yeah, ซี but นี DRX มา kind of reads this, ยุทธ right? เนี่ย ไอ้เหี้ย โคตรเก่า This ไอ้ is เหี้ย what T1 does แสดงว่ายังทัน with the ทันเหรอวะ double duelist. I mean, this is ทันอยู่ your บิ๊กซีนี go-to มา is pitch 15 ทันเหรอ both โอ้ sides. โห Get the ไอ้ entry เหี้ย in from ไม่ได้ดู pitch. ทีวีแล้วไง The band's just ยุ buying คเนี้ย time. ไอ้เหี้ยยุคโมโนนี่เริ่มไม่คุ้นแล้ว Saya เออ get โมโน Mako นี่ไม่รู้จัก immediately. ละพวกกู Gun เริ่มไม่รู้จักอะ Oh no! And just เอาโดนอีโค he was not able to อะไรวะหน้า DRX pick up a weapon from เอ้ย his ยังวะ teammates. This may come down to ขึ้น Buzz อยู่กับ here. บัตว่ะโอ้บัตเอาหนึ่ง Saya trying to just be a nuisance as much as possible. Now กู Buzz สอง has ขวบครึ่ง shut ยังทัน down one member so far, but he's gonna play it safe. Because weapon picked up for Carpe. He's got that bulldog in hand. Buzz is gonna wait for his teammates. Stacks is coming now. ตายแล้ว Ghost ไอ้เป้ in hand. ตำแหน่งเฮียอะไรมึงอะ I mean, Stacks just has to โอ้โห activate. Okay, นั่ง he's นั่ง gonna พิ้ว get เลย the ดิ first pick from behind. นั่งพิ้วๆเลยดิ This is really hard here for Saya. And it's Okay, notในท้ายเว้ย going to be possible. That spike's getting diffused. This is going to be the 6th round win here. DRX steadily beginning to catch up. But I'll tell you what, that was a very, very close round too. Yeah, I mean, that could have ended up being very dangerous here. ไอ้เจนี่เขาว่าใครทันยุค 13-1 บ้าง For DRX. So, listen, I mean, they didn't have 2 members. ถ้าทัน by. นี่รุ่นใหม่อยู่นะ Nothing lost too much. เด็กๆเพิ่งเกิดก็ทัน Ghosts. ไม่ใช่นะ เกิดกันทัน You're อ่ะ not really relying on those in the future rounds. เด็ก Okay, ไอ้ they're just เหี้ย gonna buy up to rifles. So, yeah, I was วัยรุ่น gonna ฟัน say น้ำนม it ไอ้ doesn't สัตว์ quite ทัน add กัน up หมด to นะ not ทัน very กัน good, หมด but นะ continuing with half armor. ไอ้ปากไม่กินไอ้ปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม Both sides. เออ ไอ้ And เหี้ย DRX looking to push out once again with the เหี้ยมึงไม่ job. ทายเอาเท้าลาน้ำไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์น้ำมึงเรือเสือมึงป่า All right, quad Yeah. stack down here เข็ in น the south. เข็นโคกขึ้นภูเขาไอ้สัตว์ จะทำไมอะเมื่อยนะ Do a small push in here. ทำทำไม Saya อุ้ย gets เว้ย one. Oh, and he finds that one Yeah. opening in between all the stuns. น้ำท่วมทุ่งเว้ย It's good for one, but Mù T1 lông is lề, very hay sao? stuck. They Lông cannot lề take the kho ropes to get mà out lông either. lề. DRX just backing up. Now here's the big thing. Munchkin already in Game Arcade. mù Buzz lông lề suspects it, so he's yeah. going to launch the Nanoswarm so he can regain control of tower. That was such good timing from Buzz. Yeah, very good instinct over there. But A is pretty vulnerable right now. We've got Mako. who น้ำ can ท่วม peer ทุ่ง into ไอ้ it, เหี้ย but you got to imagine it a double duel. Certainly T1 should be able to come out on top. Oh my gosh, Mako's just La going to try to pull God. the site. He's trying to get Go. the first pick, but he cannot get it. Saya just flies right by. โกะก็โกะเหอะเจอเด้งอย่างงี้ก็ยิงไม่โดนอุ้ยเห็นนะวันซีทีนะแจ้งเพื่อนแล้ว 3 2 1 ปัด Munchkin continue to play on B side. Cái He's phạt. going to actually try to get the pinch from defender spawn. The alarm bot does spot Munchkin on the other side on the mini อุ้ย map. รอเพื่อนมันรวบครับ Just around this รอเพื่อน corner. มันรวบครับ ต้องดูมันคินต้องดูมันคินอุ้ยเซฟ They're not รู้เหรอ clear where the spike is, so they're going to They're rush in moving and in. just go ahead and set this up now. เฮ้ยเซฟ Zest sees the boom bot. Zest is trying to hide under it, but Saya gets the Yeah. first peek. Don't know if it was heaven or hell where that boom bot came from. And now it's just Buzz left over.
Oh, and even with the information that Munchkin ที่เกาหลี was กี่ here, โม I ง mean, ตอนนี้6 โมง he ครับ could be anywhere. He could be Italy. Sands. He could be up on ropes, below on Sands. Could be around the corner. Buzz has so much to check for. And while with the half armors, they could buy again. Wow. This is rough. Wow. And you can see with T1 the patience. น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งทรงเซง The sounds that were made over there onto the site, and just sort of letting that that confusion play to their benefit here. And this started so well for DRX. They had such a good ไอ้ pitch. เหี้ยใบ You เรา know, ใบ they เลย really slowed down the initial attack. They kind of kept T1 ไม่มีหรอ in a ปล่อยแม่ง pinch, เหี้ย so to มัน speak. วะ No pun แม่งโดนใบ intended. รัวๆเลยสัตว์ And just because Munchkin was still roaming about from arcade into sewers, DRX, they just could not kind of make up their mind on how they wanted to continue to set up with 3 members remaining. Now a quick push from T1. ต้องเช็ค Tempo พัด change ด่ว is น good. ลืมไปเลยว่าส่งของซื้อของไว้ All right, a very flash Buzz over here. Okay, Still yeah, camping Bill. it out at B. Gets the first jump onto Ban. They were not able to figure out where he was. Buzz continuing to rotate around. Bot coming. Recalling my Now bot. Munchkin here and back is going to peer up into tower. Yeah, but see what T1's continue to do is that they'll go 20 for หมาย the เลข initial hit. They have double duelists. Right If one of them gets caught out, if they cannot 1 commit to 2 the 3 execute, they 4 don't 5 send in the 6 second line of attack. 7 8 They 9 leave Munchkin for the lurk, and then they start to rotate. Now DRX, they have the correct read. They have all เลข 5 พัสดุ remaining มันอันไหนวะ members, เนี่ย so they're able to still go for this 3-2 split. But it all comes down to the timing from Munchkin, quite frankly. All right, Munchkin very intentionally and deliberately causes that sound. He gets Mako. And this is going to allow T1's main force to try to go into A. However, unbeknownst to them, DRX is not shaken up. They are keeping their positions over on A. RB, he's just trying to buy time away from the showstopper. Stacks is so low on HP. But RB's cover is good from heaven. Spike down A. They're both so low, and yet they're surviving. Zest continues to confirm the ไอ้เหี้ยคอ location ร์สไฟ here สัตว์ of Carpe. Carpe gets the spike, but where can he go? Only 15 seconds left. Yeah, there's not much he can really do right now. 10 seconds 2 left. very low HP players on that side. Yeah, not enough. Not โอ้ enough. ครับ And here in the stadium we're in, I can hear these massive drums banging Yeah, from from DRX. DRX on yeah. their side all the way on the opposite side of the stadium. Although, I'm starting to wonder if it's a drum or is it just all of their thunder sticks? Because maybe if you just clap them all in unison, that is how loud That it could can be. No, I think it's actually a drum, though. I think it does sound like it. I mean, we can hear the thunder sticks from T1's side. They're closer to us, so whenever T1 gets Or around could be victory, giant thunder sticks on a giant drum. We could compromise here. held by giant AR That's right. agents. That's All right, T1, 9-7 here. DRX fighting as best they can to try to recover. This time it's going to be a triple push from Dish. Oh, and look at DRX. They've studied the tape from T1. Yeah. They know that they like to go for these splits. Bye. And sometimes just kind of Good let off year, the that. leash. Go cause chaos. We'll work off of the information you get. Now, because he wasn't spotted yet, น่าจัด T1 ว่ะ is ตาได้ already starting to rotate over to B. Butแต้มฟรีนี่หว่าเพื่อน I think they're trying to make the read that, okay, well, if there's one person close and I haven't gotten spotted by the Killjoy utility yet, do we think it's just focused on tower? T1 trying to make these ทำเป็นเล่น assumptions here. ไอ้เหี้ยนี่หลายเล่มไหมล่ะ น้ำท่วมทุ่ง Creeping ไอ้ up. เหี้ย ไอ้เหี้ย200 เล่มไหมล่ะล้านเฟรมไหมล่ะ Peak. Molly comes out. Saya tries to go for the peak, but he's way too weak already. And that's going to be it. Yeah, that's the 8th win here for DRX. It's neck and neck. เฮือเอ้าไอ้เหี้ย DRX, กลับมาสูสีเฉ they're ย trying to compete. They're trying to tie up the overall match score 1-1. Try to take each other's map picks now. คอร์สไฟยังไงพี่ lined นี่ up วา for โลแรน T1 as we saw on the scoreboard. Curious เอ็มไปซ้อม to ทีม know เห if อะ we'll have ไอ้ a เหี้ย potential timeout here as เอาเวลาไปซ้อมทีม T1 starting to อย่าหัดเล่นมุกเลยว่ะ away just a ไป bit ทาง so ด่า far. Only ทาง one แรงๆของ timeout มึงอะดีแล้ว by DRX after round 8. เด็กมันจะไม่เคารพ Try เอา to regain a couple rounds. No, T1 Coach Autumn says, no, we just continue on. You guys have the ults. You guys can figure it out on your own. Blade Storm in hand for Ban. Ban coming up now. Let's not forget Mako's been very on อันนี้คือมาหาพี่นี่คือจะมาให้พี่แบกเหรอ Looks like T1 could เหนื่อยนะ probably
crack this open, but it doesn't 2 วันที่เล่นแรงด้วยนี่เหนื่อยนะ Oh, but look at this. DRX has already emptied the site, right? They're all just waiting in defender spawn. Yeah, Mako says as long as I don't give up this position, because guess what? สกายโน They หนึ่ง had เฮ้ย already อะไร cleared ไม่เคยหยิบ A ครับ hole. And now the lockdownไม่เคยหยิบ coming ครับ in, ไม่เคยหยิบ and DRX's forces are here to pinch them. โอ้ That spike มัน does โดน not เหรอ get- อุ้ย Oh, โอ้โหเซต้าได้ Zeta. 2 Good for 2 kills Spike though. down, B. Mako's been so on point back here. You should run. Counter Killjoy ulti here set up. Buzz with a good lurk gets that second kill. It's 9-9. The Oh, เชี่ย comeback ขม is ปี real เลย well เชี่ย tied up. It's happening. It's happening, and this is as close as we could ไร้ really ความ hope for หวาน these two teams. I know a lot of people, including myself, somewhat concerned. What if DRX just kind of turns on the switch again and makes it a 3-0? But T1's been putting up. If anything, they've been leading the fight, and now it's DRX User joined your fighting channel. to stay in this best of เฮ้ย 5. เฮ้ย But this was just a แม่งก็พินิจ textbook ไง round of Valor, right? They read that the ไม่ได้พูดอะไรเลย from น้องทักทาย T1. They leave the site empty. They push out of A halls ทัก fast. ทายอย่างนี้ได้เหรอไม่ ได้ บอก ครับ Not out of the woods yet. Important round here. เฮ้ย Decent opportunities on both sides can be เฮียสตี created. ติดคอไอ้สัตว์แกใช่ไหมไอ้เฮีย Looks like B is going to be where they're going to at least try to inch up here with the spike, but frankly, it's a very even split all around. There's a push coming here. Munchkin เอาสายวัดนี่มันกินสายวัดนี่ อุ้ยไอ้ยุทธ engaging with this, สาย ดู วัด หอ นี่ ก but มึงดูหอก ultimately ไอ้เฮีย nobody's นี่ดิ killed สั off ตว์ on either หอกไอ side. หักไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหอก เอ้า หัก ไอ้เฮียยุทธไม่ได้มากูแล้วกูมาใครอ่ะ But DRX, they push them out and they're focusing ที่เนี่ย on the 84 outside. ไม่ได้ They ทั้ง know ตัว that บ้า T1 จัด likes to push บ้า and pull จัด from both sides, especially บ้าแค่that double duelist. ไม่ปัญญาอ่อน Now, จะว่าแค่ปัญญา Stats อ่ RB, อน they are kind of caught inside the site. Paint shells and nanoswarm, everything being thrown to just push stacks out of there. โอ้ยอันติเจอ4สัตว์ Still sitting pretty comfortably over here. อะไม่เจอใครเลยเหรอ This is going to be a very tough เอ้าไฟตาย for T1. เอ้า Whoa, what? ฝ่ายเพื่อน Carpe. Oh, Munchkin what? dies to Carpe's Deny overall. ไปก่อน So พี่มันเจ็บอยู่แล้วมันเจ็บอยู่แล้ว And RB just trying to create chaos, but he's good for 2 kills. Tries to get a third, เจ็บแล้วแล้วมัน eventually ไป gets โดน shut ทำไมอะ down. I can't believe that Molly. ไม่ได้ตั้งใจมันเหลือ I หนึ่ง almost เลยอะ missed it. เหี้ยไอ้ จะ นั่ กิน น นิดเดียวก็ตายแล้ว Couldn't hear If I any knew. gunshots for a 30 second. seconds left. เล่นไม่ And, เป็น it's ควาย also ธนู not เว้ย something you Yeah, I'm not expect. looking for it, จี you know. จีว่ะ Carpe, the only one Yeah. left. That's what I'm I dying. would not be surprised if we เหี้ย see มา something อย่าง after ดี that. เป็นเหี้ย That เหรอ is วะทีวัน wild. เว้ย Yeah, I mean, I'm trying to figure out. I mean, the นิดเดียวเอง Nightfall was used, so you didn't แรง have ต้น audio. You were also อ่า very weak as แผ่ว well. ปลาย right? เอ้า Because อะไร of ไม่ the น่ารัก gay. เหมือนตอนเข้าวงการใหม่ So curious to see อ้าว if ผม maybe พูด there's just some mishap สำนวน amidst วลี that สำนวน chaos. พี่ ๆ เป็นไร รีสำน But วน either way, it's going to be another round for วลี DRX. สำนวน Well, ไม่เล่นด้วยแล้วนะ อ you ย่าง know, นี้ I แรง know ไม่มีใครเล่นด้วยนะ Frank, it's a bit of an เอ้า humiliating อย่างนี้ loss. ไม่มีใครเล่นด้วยแล้วนะ พูด T1, สำสำนวน who นะ looked so very coordinated, เหงานะอย่างนี้เหงา has นะ really choked in that round. Time out. The synergy เรื่องโคบริไทยก็ได้ is clearly not there. And unsurprisingly, T1 calls for that timeout. Yes. Lưu Not rồi. surprising at all, for sure. ฮาน่าทูเซต The flash was so good as well. They get the call that Carpe's trying to run away. Buzz cleans up that kill. DRX trying to regain that momentum, trying to hype themselves up, get their heads back in the game, force a timeout from T1. And I gotta wonder. I mean, T1, is there a question to be had เออ here นะทรง about ทรงทีวันมันโคตรดีนะพี่บุ๋มนะ just going King, for king. it, right? Just going for a ถ้าจะหยุด rush, ได้คง utilize ต้องมี the พี่ยุทธคน double เดียวเท่านั้น duelist, send one to go out further, Oh, yeah. and then dash from the มัน other ก็ต้อง side. มิดแล้ว Try โอ to กาส go แอ for สเซน this ชั่น big สูงสุดแล้ว อ่า ตอนเนี้ย มิดิกมามิดิก ถ้า ไป มิด ใส่ มิด ไป ได้ ให้ เข้าแอ พี่ ส ยุ เซ ทธ นชั่นก็จบแล้ว ไปให้พี่ยุทธอันนี้มามิดิก Yeah, you know, it's funny. We had a very ให้มัน strong จะไปสู้เวอร์สไตล์ลีกมากมายอะ DRX เอ now อยิง clearly มากมาย made ด้วย the เหรอ ดี adjustment. ดีดี It's ดี essential that you have the จะได้ไม่จะได้ randomization จะ of ได้ plays. อย่าง You มี have เท่ๆหน่อย you know, rounds that are explosive and fast paced, and then you have rounds that you ก็ can มี play อย่าง very มากมายครับ slow จว and ด go พี่ for น้อง picks. And it just seems like lately Alright. DRX has been able to shut down every movement here from T1, and then T1 is bubbling to even get ปี onto เลย site. เหี้ย Yeah, and this is kind of the weak side of a double duelist composition on any map, quite frankly. I mean, แดกหวาน you 25 do กูเหมือน have เดิม a แต่ดีแล้ว couple less options. There's still some crafty ways to utilize it, but อันนี้เถื่อนไป at the end of the day, you do need to have an explosive entry. You got to win that aim duel. Because in terms of utility, you really just have that breach, right? Just a couple smokes from Brimstone. Oh, and now look at the adjustment from DRX. Now they know that it's potentially a one-sided attack, especially on this eco. And look at all this utility. just by time Buzz says, all right, เอา I'll แล้ว let เดิน you ไม่ get ชงไม่ past เช็ค him. เหี้ยอะไร Anyone เลย else walks into my trap, and he's good for 2 kills. คำสั่งคือทาวเวอร์ไงสั่งไม้ให้ขึ้นทาวเวอร์ I just don't know if T1's คน going ห to รือ get หุ่น any ยนต์ headway over here. The spike is now stuck over ไม่มี here การ on พลิกแพลง site. ตะแคง T1 รั่วเลย outgunned. Unable to get much done พ for ลิกแพง now. แต่แหงเย
เฮ้ยไม่เอาเด็กดูเยอะ เย่เด็กเย่ที่เป็นเมนไซเฟอร์ไงพี่ เมนไซเฟอร์อีกไปอีกเอา Could try to go for these ult orbs for Zeta. ไปมั่วแล้วไปมั่วแล้ว Plan here. Yeah, I mean this is probably the best you can ask for, right? Yeah, I would go all the way to dish as well. I just get 1 point close, or maybe even แต่ go all the way Ascension to นะ hole, เรียนเชิญแล้วนะ complete เรียน that เชิญ rolling ขอ thunder. เสียงเชียร์ลั่นๆยังไงก็มีทีมไทยแน่ๆ1ทีมครับไปเชียร์ แต่ก็ต้องมีอยู่แล้วพี่พูดอะไรของพี่วะ Maybe after just อะไร picking up this one, ก็ต้องมีอยู่แล้วทีมหนึ่ง these duels, but ก็ใช่ไงแล้วกูพูดอะไรผิดอ่ะ what you can get, right? Rolling Thunder coming online is huge here for T1. Gives them one extra opportunity, especially when no เอ้ยมันเป็นไรวะวันเนี้ย outside of DRX. Munchkin looking for any kind of kill he can find. ทีมไทยแน่ๆ1ทีมไม่รู้ทีมอะไรไง Peeking out at all. ก็ไปรอลุ้นเอาเว้ยเฮียทุกทีมก็มีโอกาสเฮียใช่ว่าเขาไม่เก่ง I mean, at this อัน point, I นี้ almost think DRX อันนี้ญาติพี่เป็นพี่บูม ใคร อมรบุรพา and that's a win with style. หรือว่าแม่พี่เป็น 9 to 11 now. ใช่แม่มัน When สัต they ว์สีวิ did มล get those เอา orbs, they need to create รอ an อยู่แล้ว opportunity. They're going to have better guns ขอบ for คุณ sure ที่ this แจ้ง time เพื่อนไอ้เหี้ย around. All right, Rolling Thunder and Orbital มีคนเดียวเท่านั้น Yeah. Do you need to use both or just one here? Well, I mean, if Okay, you're it's either- T1, I think you use แล้วบุษบา whatever นี่แม่ and ใครเนี่ย everything แม่ผม just เองครับ spread it around. Sure, sure. Well, it's รู้ either นะ gonna รู้ be แต่ถามนะ overtime or they ไอ้เหี้ย win ถามไม่ overtime. ขำตั้งแต่ถามแล้วไอ้ ไอ้ สัส เหี้ยหลุดขับมาก่อนเลย ขำไปแล้วไอ้เหี้ยขำไปก่อนแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ย One แม่ไม่ step ค่อยมี at a พิรุธ time. เท่าไหร่ ไอ้เหี้ย Takes to just get a little bit ขำก่อนแล้ว closer. อะ I mean, I do think there's บอก value แล้วมัน in ไม่ trying น่า to รักเหมือน rush ตอน the เข้าวงการ score, ใหม่ but let's hope that คำนี้มันมาจากไหนวะ downtime in between the rounds. Yeah, Rolling Thunder comes out just to clear tower. Oh, Munchkin was hiding for so long. Now he might be able to find a timing on the โอ้ pinch. โหแล้วได้ยิน Over เสียง on หมดเลยนะ B-Main. ไอ้มันเอ้ามันคิดมึงเดินเถอะคุยเพื่อนตายห่าหมดแล้ว Weaving in and out. Oh, it's starting to become a bit ช้า of a trade-off ใช้ here. ใช้ This ใช้ fight's not ใช้ planted just yet. Everything's smoked out. ช้าไปมัน Yeah, คิด now เพื่อน T1 Zeta does get into safety on default plant. โอ้โหไม่ได้สักตัว Meanwhile, oh, he's actually still just โอ้โห entering the เดิน duels. ช้า Munchkin อุ้ย gets แล้ว picked เจ็บ up. It's Mako versus ได้ Zeta. นะ Mako with 32 HP. เซต้า He has a minute left วาง to วาง plant. วาง Yeah, I mean, Zeta, he Hey, wow, just hey, wow. doesn't want to Wait. get caught Oh, unaware. oh! He saw his pants. He saw his legs. He moved by. อ้าวแล้ว One มา way โก to บวิ่งไปไหน describe it. That's my play-by-play for this. มันไม่เห็น He ยังมัน gets ไม่ the เห็น plant. อ้าวใช่เหรอ Okay, Sai, sai. and มันหันหลังให้เหรอ Mako tries to ใช่ bet on the 50-50 that maybe Zeta will also พี่แชมป์จริง rotate. มั้วะ It's not ไม่ going to ไม่ happen. คนอื่นแบกมา Now ไม่ he's หมายถึงว่าทีวันจะได้แชมป์จริงทุกคนเนี่ยมันทรงมันดี Okay, okay, okay. better angle to hold. There is a chance that Zeta even comes down the rope. Now Attention. Mako, now the onus is on เดี๋ยว him. กูเตรียม He ไม้ has ไป to ด้วย pick the 50-50s. ยังไม่ได้ไปเลยพี่เอาให้ได้ไปก่อนนะ กูเตรียมไม้ไปด้วย Not quite sure. He does have the molly. กูตีอะ Sound heard. ตีงูตีให้ตายอ่ะ Mako, he does have Yeah. no idea. อ้าวไอ้โกะ He's Left. ไอ้โกะเดินไปไหนเอ่ยเฮ้ย ปากนี่บูม เลือดมันเหลือหนึ่ง He gets เอ him. อ It's 10 to 11. That Cái was mày an mừng mình sẵn sàng. insane exchange. Oh my มันจะ god. กดดันนะพี่เหี้ย เหรอ บูมครับ มีบ้าง One นะ starting to defuse. Bang, and they bang. went คน all นะ the way มันก็มีความ off. รู้สึก Oh, ที่หมอ man, มันโคตรช้าแต่มือ intense สั่นได้อะ 1v1. เป้ามันสั่นได้ Both- you can tell Indesuga both ของ players ครับ were so concerned about the potential repositioning mind games coming out. ตีหมูต้องตีอ่า God, and Zeta โอ้ย stays แดกอึก calm. ใหญ่ไปแม่งโค Knows that he ตร has ข the ม health advantage. มันแดกกันได้ไงวะอเมริกาโน่เฮีย Buzz. เนี่ย Alright, so the idea, Killjoy อ set up เม just ริกาโน่ watching คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ ไม่แดกบอลเพชรไปเลยหลายสัตว์ Yep, we've got a 4-stack in the north here on Fracture. Okay, so Buzz gonna just watch main, and then Turret's gonna watch arcade. The thing is if T1 just powers through this Killjoy utility, Buzz is stuck. There is no exit for him, but he does get one kill. Okay, now he has an exit out into main if he needs. Alright, he's เจอ over ห here มู with เจ the องู shorty. ตีหมูก่อน Oh, and he Oh, whips no. the first shot. Oh no, he needs to hide. Is there backup? He's trying to get whatever kills Oh he my can. god, เฮ้ย he's not. He's เฮ้ย He gets เฮ้ย another. ไม่ตาย Reload the เอา shorty. เอาแล้วมันรอดเอ้ยยังไงเอ็มอันนี้คืออะไร Middle of all this. นี่ไง That's gonna be อันนี้ the คืออะไรบัส for DRX. I don't know how Buzz is still in the game. That was insane. อันนี้คืออะไรอ่ะ Okay, the what? I just. I cannot believe what I just saw there. There is no ไอ้เหี้ยไฟ explanation RB for มา this. ช่วยโคตรสวยเลยว่ะ Because ไฟ here's RB what- I เนี่ย mean, Buzz just does everything correctly. While he gets blinded, he lowers Fai his RB barrelว่ะ of his Fai gun RB to hide. Meanwhile, T1 is so concerned about him, so backup arrives from DRX. ที่เป็น They รอบ save ชิง him. ไง He gets another kill ใส่ with ละ the operator, and then he says, "Well, backup's here, so I can reload Shorty." สูสีที่ไหน Wow, Buzz playing under pressure. Nó phải This lót is chỉnh, something bye that bye. people wanted to T1. see him improve on the 3-1 international DRX. stage, and he says, "I am here to try to โอ้ get." โห to the รอด finals." อ้าว Carpe kills RB off. ไอ้เฮียรอดอันติแต่ไม่หันมายิงเขาสักนิดเลย เฮ้ย เฮ้ย แล้วมาจากไหนอ่ะ A bit too far. His
เอาโอถามเฮ้ยแดนเลยเหรอบ้าแล้วประมาทนะเอาเลยที่นี่อะไรเนี่ยโอ้แม่งถ้าเป็นในเอ็มไม่พลาดแน่รู้เลยว่าอยู่ในควัน งั้นมาโคพี่ต้องให้มันก่อนนะ คุณทับชีสแลนด์10 เดือนของมึงใช่อะมาโค What happened there initially on Dish, right? RB just แต่พี่ดูมานะเว้ยเพลเยอร์แบบได้สัมผัสมาเล่นแรงอะไรเงี้ยหรือดูในแข่ง PTC ว่ะ ถึงเรื่องความเก่งเหรอ เก่งฉลาดอะไรเงี้ยแบบแซะคนนู้นคนนี้ได้ตลอดอะไรเงี้ยคือแซะแต่แบบว่าเรื่องจริงมันเอาเรื่องจริงมาพูดกันไง อันนั้นก็ไม่ใช่ฝีมือแล้วพี่อันนั้นน่ะ ไม่มันเอาเรื่องจริงมาพูดกัน อ๋อโอเค มันเอาเรื่อง ส จริ ปี ง กิ้ง มา แฟ พูด ก กัน มาสปีกิ้งแฟก How much praise he's getting across the world, right? I mean, surely you know how much praise he's getting on the Korean side, but I mean, this guy is hailed as, you know, ธรรมดาพี่ธรรมดา คือถ้าคนอื่นแบบไม่รู้จักไม่สนิทนี่ตายนะมีตายนะไม่ก็โรงพยาบาล2 อย่าง ไอ้ประเทศมันเลยไม่เจริญไง โอ้ย We have only 2 possibilities ประ right เทศมันเลย now. ไม่เจริญ Either this is going to be 13-11 and DRX คือไม่รับฟังความคิดเห็นคนอื่นว่ากันเถอะใช่ไหม ไอ้เหี้ยก็ตัวเองโง่เถียงว่าตัวเองฉลาด ทำไงอะ ตาย Kind of okay with either one. ล่าสุดคลิปใครเนี่ยเอป่ะเนี่ย ไม่เอาไปเอ เอ้า No, แล้วใครอะ ที่จะใส่อย่างเดียวนะบูมมีความในใจ ก็เอ็มทำอะไรมาล่ะคลิปอะ บูมไม่ชอบอะไรหรือเปล่าบูม เอ็มทำค เห็ ลิ น ป ว่า ใคร เห็ มาน ว่าเริ่มมีแล้วนะเริ่มมีความจริงแล้วนะเนี่ย ไม่มี I mean, you know, I guess they realize that maybe I think Termi realized that maybe DRX kind of คน overheated ส่วน there ใหญ่ in ย the อมรับ last ความ round. จริงไม่ค่อยได้ Calls for it just to calm them down. I mean, sometimes you know you can imagine, well, why would you use it when you're the one trying to go for the win? But it's also like, บอกว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อย maybe ปาก you ดี just ดีกว่า want to plant a little more doubt into T1, right? คน Make ส่วนใหญ่ them ยอมรับความจริง rethink ไม่ what ได้ they might have gone for here to bring it to overtime. Here's to see Termi has often been praised in the past for what his timeout to round win conversion has been. However, these last couple weeks here in VCT ไม่ต้องส่วนใหญ่หรอก Pacific, the statistics haven't been that great. ในแรงนี่แหละ for เจอ DRX. ละแน่นอนหนึ่ง เฮ้ยใครอ่ะ พอไม่เรื่องแรงอะพอพูดถึงแรงโกแรงซินหน่อยโอ้โห Everything is elevated. เหยียดแรงนี่ It looks like บูลลี่ it's นี่ early. ไปทางนี้นะไปทา เอา ง ไปทางอันแบบเอา2 คำนี้มาปกป้องก่อนไปทำให้คนที่พูดถึงดูแย่Okay, คือแตะ DRX ต้องไม่ได้ what's the call here? All right, no operator. ไม่ได้ All ไม่ได้ rifles แตะต้อง locked ไม่ได้ down on orbital ไม่ได้นะ strike ไม่ได้ range. นะ เซนซิทีฟ ไม่ได้เลย Site again. Rolling Thunder is available ห้าม for พูดถึง T1 ครับ now. Okay, T1 says, I Go don't water care if ball. you empty the site or not, we're just going to play it safe. All right, they do zone out. Buzz over here. And this is แล้วมาเร็ว ตลบหลังเร็ว DRX is going to be ไม่รู้ตัวนั้นอะ รู้ดินะระวังอยู่นะ Munchkin sees there's going to be a push here from the เฮ้ย south. ไฟ2 ลูกเลยเพื่อน Yeah, so T1, now they got to push into defender spawn. เย็นแม่จ่ายกันเละเทะจ่ายกันเละเทะ Man, just trying to draw Under out ma. from Sewers, but he gets taken out a little too early. 11ทับเจอกันแบบ3 The plant still hasn't happened yet, by the way, because of all these นี่ไง ultimates. ยังอะไรอ่ะ Stacks finds จังอะไร another. อ่ะ It's just Zeta left over. ดูตำแหน่งก็รู้แล้ว And พี่ว่าใคร that's ช going นะ to be โอ้ it. We're tied up 1-1. นั่น DRX defeats T1. เห็นไหม 13 แค่นี้ to ก็รู้แล้ว 11. And with another shorty Dude, can you ending get here Lula? on Fracture, DRX ties up the match score 1-1. Looking happy and proud of the way that they were able to just เก่งเหลือ bunker เกิน down, but the I ดู gotta นั่น be พูดดิ honest, เก่งเหลือ as เกิน much เนี่ย as มั the นชม focus เหรอ right now in this map too will be on เออ DRX. คำชม แม่งชมแบบ Story for me ชมแบบ today กูส้น is ตี the น fact เนี่ย that นี่เก่งเหลือเกิน T1 เอา is พี่อย่า not ไปมองอย่างนั้น making ดิ this easy เหลว for มี DRX. 2 ด้าน เฮ้ยนินจา You know, it was an incredible, and we'll see. Does กูว่าไม่ใช่ Apple ว่ะ turn around, 30-40 or ไป they อย่างนั้นน่ะ actually นะ try to push their ถ้ามัน luck? บอกว่าตอนตู้ภัยมาครับชาวบ้านเขาออกมาดูบอกว่าอีกแล้วเหรอตรงนี้แบบคนแบบลงเยอะมาก มันแบบคล้ายๆกับคง100 ศพเลยงั้นเลยอะแต่อันนี้เป็นแบบว่าเวอร์ชันปกคร ถ อง นนมันมีจุดบอดของมันอ Yeah, ยู่ with no มันเรียกจุ spike ดบอด plant, it's really Back putting on a you. timer over here onto DRX. We Kalau do GM kan, have Saya Rocket. coming all the way around from the back. DRX needs to act extremely quickly. ของแม่งมาขวาง Here's the thing is that if they can't get back sight, พวกมึงไม่คิดได้นะไอ้เหี้ยของแม่งมาขวางเหรอไอ้เหี้ย ไม่ใช่ มันก็อยู่ของมันตั้งนานแล้ว ไอ้เหี้ย อุ้ย RB tries to answer back. You know, RB may be clutching up. It doesn't matter RB where the เอา spike เยอะเอา is. แต่สไปดอก Saya here ขึ้น with อยู่ the กับสายา share แล้วครับ with the long range ยิง really ตัวพอ able to นะ take สายา some picks. Munchkin, as long as ยิ he งตัว can พอ control up 3 top, 2 he should 1 be ยิง okay. ยิง Comes out, the pings onto the spike. But Munchkin's actually going to be the one who gets the first kill. แม่งไม่โดนได้ไงวะ Mako, and now it's a 2v1. RB just แต่เลือด looking มึ to ง get แค่ the นี้ plant down.
อย่าบอกนะไอ้เหี้ยนี่คัด ถ้าไอ้เหี้ยนี่คัดกูไม่ดูละปิดมันชนะแน่ Gotta be careful. RB with a ghost can sometimes win these duels, even with very little HP. Yeah, but now they know that he's backside, and Munchkin knows exactly where to peek. And that's going to be Munchkin getting the defuse. T1 winning yet another pistol round. I mean, that's 4 on the board now. Yeah, T1 with a very technical victory there, really delaying progress, and then a very cautious DRX just wasn't appreciating that their behinds were showing. You know, we had that lurk there for Saya, and you know, it was a pretty easy control game from there. Yeah, and man, the set play itself. I mean, whatever it was. I mean, the arrow. ไม่มีใครดูซ้ายเลยวะ there ทำ in ไม the วะ right timing to just ping มอง Ban ขวา out. ทั้ The งคู่ paranoia from Ban being very, อย่างนี้ very เอ็มไม่ช well อบนะ timed. And because of that, they're able ไม่ได้ to พูด hold อะไรเลยพี่ back of sight, and that's often the key point when it comes to C sight. Is if you hold backside control, the attackers can't get too comfy. อนาคต AM นี่น่าจะเป็นไอ้เหี้ยอเล็กแน่เลยวะ Try to rush this in. เล็กเหรอเล็กเทเดตเลยดิหล่อเหมือนกัน ไม่ใช่ Oh, ไม่ใช่เหรอ RB gets 1 kill, but it wasn't the one Oh, with the Alex killed bulldog it, on yo. top. Buzz answers Good right alo. back though. Yeah, DRX now able to yeah. get pretty easily onto the site. It's going to have to be coverage from 3 different points here. Garage back and top from T1. Saya with that Marshall. Yeah, I mean, DRX, I'm curious, do they push out? อันนี้มันอีโค Otherwise, เหี้ย they เลย didn't เนี่ย have too much space. Now Zest is going to watch อุ้ยแฟ behind ดสวย him. จัด Nice paranoia, though. And just the follow-through. Oh! Hold on, hold อุ้ย on, เจ็บ hold on. ยิงตัวเซต Carpe's 3 still 2 in 1 this, สวย but Zest gets the last Team word on that duel, and DRX is now even this out. With a thrifty. I mean, Fat right D, off huh? of the Marshall, Fat right? Cosway. They get the early peek. มาโกะ RB gets 1 kill, and then Buzz was able to trade right back onto the Bulldog as 3-1 well. And what a way to turn the tide. อู้วิอาร์บี Yeah, you can see they were ready with ไอ้ that เหี้ย Marshall. และไอ้บ้านมันไม่ลงหน่อยวะตำแหน่งมันก็เปิดแล้วอะไอ้เหี้ยแม่งยืนอยู่ข้างบนต่อนักเลงเกิน Yeah, I mean, it all comes off of the fact that RB wins that first duel, right? Because otherwise the trade would have gone in favor of ไอ้บ้านพลาด T1. เยอะ But after that, we heard it in the comms as well. Buzz calls, I got one backside as well, so they เขารู้ว่าอยู่ข้างบน assume เขา the ก็ site เดิน should be ปาดมาลุมกระทืบ safe. หลาย And เป้า now เลย they แล้ว lead ปืน with the ปืนอะไร weapon เปกเตอร์ advantage. เมื่อกี้ Saya ปืนแล้ววะ continuing with another Marshall, Bulldog. seeing whatever damage he can do. Now all this noise lets T1 know that this is going to be an A site hit for the time being. They did have a quad stack over at C, but they're going ไม่ to เห็น go ahead พี่ and เซต send นาน two เข้ม to เหมือน wrap เดิม around over เก่ง towards อยู่ A, แล้ว but พวก we นี้ don't มัน know การัน if ตี DRX มาตร is gonna ฐาน commit just yet. DRX โหดหมด Yeah, DRX 6 คน holding, however, they're อยู่ที่ว่าโค้ช positioned เขาจะหยิบคนไหนมาเล่นมากกว่า mostly holding against any advances. Considering, I mean, if พี่ว่าเซต Buzz เนี้ยลงตัว or มากกว่าอีก rather RB had pushed out into garage right around the 1 minute mark, maybe But they would have left man- some leeway, but it does look like it's บัต going กั to บ be an RB A-side มัน hit. สลับกันเล่น Now look at T1's สวยอยู่ positioning. They are ready to แล้วให้ flood เซต right เป็น back into the site. They're trying to avoid the initial utility coming out from DRX. Initiator And then they're going to flood แบบ right back in, ธรรมชาติ and Saya gets the opening kill against Buzz as well. ชอบเซตนี้มากกว่าฟ็อกซี่ Couple more shots fired in there. They haven't really been able to quite take A just yet. Carpe here with a pretty Oi! decent lurk. Saya with a no scope. Standing. ซาย่าเก็บ Wow, drop a no scope for 1. และเจ็บ I อีก mean, มากมาย a decent โอ้ amount โห of ซาย่า damage. ทำ Look ดาเมจ at เยอะ two จังวะ members already scratched up. Now, Stacks, Planted. he already had Rolling Thunder, but he's still just going to go for the plan as no one else was right next to ตอน him. นี้พี่เริ่มออก Trade กำลั that งกาย off. ยัง You ครับ don't wanna เค make ยได้ยิน mistakes พี่บอกว่า trying อยากลอง to พรุ่งนี้ toss ครับ over พรุ่ง the นี้ old point, it looks like. Everyone just covering their angles. พรุ่งนี้ Yep. พรุ่งนี้เริ่มละ Pretty standard victory there for DRX. But I got to say, man, Saya, with these ใกล้ละ Marshalls, ใกล้ละ sometimes it's crazy how ไม่ scary มัน he ไม่ว่าง is. เลยเอาจริง I ออกกำลังกาย mean, อะ he's always going to make something happen. If he's got a scope in his hands, ถ้า whether it's ถ้า the พี่ Marshall ว่าง or เมื่อไหร่ the พี่ไปอยู่แล้ว operator. นี่มันแบบออกจากบ้านไม่ได้เลย Yeah, Point blank. just the drop right on, and then คือออกไปตัดผมตอนบ่ายโมงใช่ไหมประมาณบ่ายโมงนิดๆได้คิวตัดบ่าย3 ครึ่งก็ต้องกลับบ้านแล้วอะ It's not going to hurt them too much. They're happy to just อยู่นาน continue ไม่ได้อยู่ sticking with อ a อกจาก couple บ้าน half นานไม่ได้ armor buys. And then the Rolling อันนี้ Thunder คือเรื่อง online จริง for them นะ as well. RB เรื่องจริง 1.1 จริง locked up. With the Rolling Thunder, it looks like they want to focus on the A site once again. Oh my gosh, Saya. Saya's pushed pretty far out here. This is quite risky. Yeah, because of the gunshots, he expected someone to be on that left side. He's just waiting until the very last second for his tailwind. Oh, but he gets picked off before he can dash 'A out. grave mistake there He by don't do Saya. that, The man. He overextension is Chibane. punished.
Well, now backup has to arrive a bit quicker for T1. Carpe is here, but only 2 people. I don't know if one of the site is the right answer. You already have Munchkin who's pushed out into mid. Of course, there isn't a alarm bot, but either way, yeah, T1's just going to back up. แมคโดนัลไม่ให้เลย Waiting for the Rolling Thunder to come out as well. No. เพราะว่าไม่ได้แม่ก้อนนี่หนูจะไปซื้อที่ ใจร้ายกับอูมาไปเปล่า Oh yeah, แม่ทางเข้าอยู่แล้วไง เปิดแอร์ทั้งวันไหมครับมี24ชั่วโมงเปิดไปแล้ว20เอ้ย Munchkin, he tried to go for the flank, but of course the alarm bot was there, so he just backs right out. And T1 is going to have to save. They do not want to take any more economic damage as they're already down. แม่จะแดกไก่ผู้พันนะที่นั่นบอกเอาวิงแซบไหมแม่ ใครบอก ตาล แค่มันถูกกว่าเหรอ ขัดใจแม่ ไม่ได้เลยจะกินไก่ทอดแม็กไปซื้อไก่ย่าง5 ดาวมาให้ จอห์นโนเซ่น ไอ้นิกมาดิ เฮ้ยไอ้ขี้นี่ให้ขี้นานเกินคุย ลำไส้มึงอักเสบหรือเปล่าวะ ตัวนี้ จิตแม่ สงสัย สวมเสริมตันหมดแล้วมั้งไอ้เหี้ยขี้ทีนึง เอ้ยไอ้เหี้ยแป๊บนึง Now the question is this very different from a best of 3, right? A best of 5 is by nature just much longer, and curious to see. ก็เงินมันหักอะไรไปวะ300 อ้าว You make a good point, William. I mean, the stamina is. ไม่ขึ้นบอกเลยทำไงต้องไปเช็คให้ไหนวะ มันไม่บอกอยู่แล้วไอ้ไฟล์ว่าหักจากอะไรอ่ะ Everything you're saying is so on. ต้องมันต้องโอนถึงจะขึ้นบอกว่าเราโอนไปไหน ไม่รู้เรื่องรู้ราวนะมึงอะ ให้ในแอปเปิลได้ไม่ใช่หรอ มันเกี่ยวอะไรกับแอปเปิลอีกอะ หมายถึงว่าในเว็บอะมันจะมีบอกบอกอยู่ป่าวะว่าแบบว่าจ่าย มึงไม่เช็คในธนาคารเลยไอ้เวรชัดเจนที่ ไม่ได้ And DRX, they are just always gunning for this time quick on the flank. He's going to keep pushing forward here. The Aldrone's going to spot him. Yeah, he's going to have to check back off IT เลย now. Now Ban is already on site, but this is ตัวเหี้ยไอ้สัตว์ everyone's up to their own แม่ง devices. ลอกไป For the 2,000 กว่าบาท remaining 2 members of T1. If T1 destabilizes on either side, DRX is going to do exactly what they want. Ban going to come out here with the นั่ง blind. แก๊ปกลับไหมนั่งเบลกลับเลยนะ Target ร though. วยชิบหาย He's just trying to buy more time for Munchkin to be able to set up, maybe even scare DRX. But Ban actually a clean shot. เฮ้ยว้าอะไรอ่ะ He's not quite in the smoke. Okay, he finally ดีนะ crawls มึงยังร right อด back ไอ้สั in. ตว์ 2v2. วาร์ปไม่เข้าควันอีก Meanwhile, Munchkin going to creep up through. โอเมนพวกนี้แม่งไม่เท่ากูสักตัวถ้ากูยิงแม่นนะแม่งเสร็จหมดอะ เขาถามว่าออลิแฟนหรือเปล่ามินิก็หัน ใช่ This leaves just Ban, the only one left. ไม่ใช่อยู่แล้วครับพี่นิกดูฟรี Teleporting over to the น่า side. จะสปอติฟายไม่นี่ยี่ Ban just going for the fake. ออลลี่แฟนดูทำเหี้ยอะไร Some วะ noise. Oh, Now let me trying to pop. hold to the half. The shock dart's good. He's actually just going to hold all the way, but Mako says, not under my watch. Yep, Only good move setup up. there. You know, some decent ideas from Fiber. Ban, but you know, ซื้อ with that 6M เลยเหรอ time พี่ห left มู there on that spike, there's not a whole lot you can do. ไม่ใช่ DRX ครับ 4-1 here. ไม่ใช่เงินเอ็มครับ มันดูยังไงพี่ In what ใน was แอปเปิล a มันดู โทรก่อนนะ interesting โทรกัน moment ก่อน of, you know, ไม่มันโทร we หา saw กระติกก่อน DRX ก็จบแล้ว basically sandwiched over there at A long, but with patience on their ฮัลโหล side, they ทำ were ไร able อ to ยู่ kind of wait out the position and ultimately force their way up onto the site. ดาวน์ All right. I heard Stack saying something like, don't diss it or something like that. Or maybe don't defuse. I want to defuse, something like that. ไอ้หมูมันเป็นเหี้ยอะไรวะ I don't think he was even alive at the end, though. So either way, of course, he wouldn't be going for the defuse. Either way, เฮ้ย stop สักตัวเหอะบ้าน taken out in the middle of his smoke. แม่จะเอา2นี่ทำทรงสเปรย์ทันเฟอร์เหี้ยถ้าไม่ใช่ PC อย่าท Beginning to thin out numbers here. ำไอ้เหี้ยถ้า PC ด่านเพอร์ไวเปอร์นะเก็บหมด But wasn't able to find any หมดเลยเหรอ targets. เจ็บ We've 4 got a double setup on the lockdowns Look, over here. บัตรกลม Yeah, but the defender's one is going to be countered by that PC แม่ง Hunter's สุดแล้ว Fury. ๆโอ้ยไม่มีใครเอาลง ตัดในย่านนี้ Lockdown will finish up on the side of DRX, and off of that, Buzz has already pushed out way far. The post-plant position is, I mean, more than perfect. This is taking every advantage. And look at the mini map and watch how they're เอ้ย just อยากลองใช้แผน combing นี้ through ว่ะ every angle, ผม trying รับ to ชอบ see เลย what they can find. They know Carpe's up here at the ใช่อะ top. Buzz Buzz. loves, Okay, well, he yeah, loves yeah, doing yeah, that, but by the way. he He wasn't loves baiting with the pistols.
Oh my God. 3-1เนี่ยว่าโปรเกต Good. Mako. They pinch on the operator. The fact that they got that operator, that's really huge. I mean, T1 tries to play a patient game because they're going to look for opportunities elsewhere. Let's not forget, Saya really gets no value with that operator in that game to begin with. Yeah, nothing found. And just a quick hit onto the C site. Trade lockdown for lockdown. And you know, that Hunter's Fury being saved for the lockdown. VCT this time, Pacific. DRX, the last one's laughing. I mean, of course, earlier on Ascent, we had praised Zeta sometimes just getting proactive and aggressive with the Hunter's เฮ้ย Furies, บุ๊กไปเว้ย that man bought the tac to bear. It is on เอ้ย sale บุ๊ก over at the มัน merch ยังอยู่ shop. แคมป์อยู่ It's ปะวะ over on our ไปอเมริ desk. กาแล้ว Yeah, we've got one on our desk. He's Along got with one. เอ็มรู้ the ปะ taste to bear, and แต่ดิเมก you're ไป the อเมริ will กา to แล้วไปซื้อ bear. ของ All three of us are over เฮ้ย here ช่วย past แม this น game. ทำงาน บางนา ไม่กลับ บางนาเนี่ย Tomorrow you can buy that, ไม่เอา but ดีๆมันไปอ Mako เมริกา with ไม่ a เหรอที่มึงบอกมา quick ช่วยไป little ช่วยแม่ pick off on Ban. ไม่ถามไปดีกว่า Wasn't even quite ready for that to มัน happen อยู่ so ไหมล่ะไอ้ fast. สัตว์ So things already beginning to look ไม่ถาม worse พี่ here. พี่ Already starved เอ้า T1 here in round 7. Already dropped จู some player. And มันอยู่เลย DRX เนี่ย can pretty บุ๊กอะ much take their time. They're going to once again leave RB in the back. กูแทงทีวันหมดตูดไอ้ Nobody's บู going ม to have the lurk on them. It is Sai away ทำไม ไม่ over เกี่ยวอะไร here กู towards the exterior of the A entry. ไม่ Much just trying to get a cheeky early kill. The drone Yeah. ฟ้องกูทำไมก่อน doing so. มาบอกทำไมอ่ะ ให้กูรีฟันเหรอ Out,มัน but ไม่ he เกี่ยว is อยู่แล้ว caught in that stun, and Buzz should find him right away. Target acquired. เอาแล้วไปยืนทำอะไรบนนั้นนะบัสเอ้ย Where the jet was. เฮ้ย Oh no! ฮะ Okay, that was almost a crazy mishap. That Yeah. actual Đồn team à? flash That was forcing Zest to turn away. weird snafu they were in. Now hold on. Side Saya, one. blades drawn. Spike planted. This is สู้ไม่ได้ว่ะ possible. It is, but look at แมป Mako's 3 ด่านเลย position. บาย Mako is เจอกันอัลบั้มหน้า ไม่ใช่แมป3แมป 4 Oh my god. You do not ด้วย expect มาโกะ them ดิ to ดู already ตำแหน่ง be มาดิ at B ใคร side จะคิด as well, and ไอ้เหี้ยมันอยู่ใน ผมว่าตัวจริงมันคือเซฟว่ะไม่ใช่ suddenly Foxy as close as things were in map 1 and 2. จริงพี่ก็ว่างแล้ว DRX trying to run away อย่าง with ที่ it เอา again, ฟ็อก but ซี่นายเล่นนะคือแบบว่า ขำๆปะ Ascent เอามาลอง started เล่น this อ่ะ way ใช่ in the first half. That's Sometimes. right. ตัวจริงคือเซฟ Whether ใน it's โปร an ตีน operator or แต่ the แพ้ชนะมันก็ไม่เกี่ยวกับเซฟหรอก Saya's เซฟมัน not ไม่ได้เล่น getting แย่ value. เลย That's a very bad sign. เซฟแม่ง Before เก่ง this เลยแหละ best of 5 started, we เก่ง talked ทุกคน about อ่ะ the fact ฟ็อก that ซี่นายก็เก่งครับ แต่ Saya สุด is ท้ายมัน kind แพ้ of มันก็ the one เพราะทีม that's ตรงข้าม always มันก็ able เก่ง to ปะวะ pull the team forward. เนี่ยดูเซตดิ That's not to take away from Zeta ถ้าจะ or มองแค่เรื่อง Munchkin. ยิงเซตก็ไม่ได้ยิงน้อยสักกะตาเลย ยิง Carpe ตลอด Diem, they're all so good, but Saya really ช็อต not ช็อตว่างมันเยอะ achieving กว่าคนอื่น very เฉย much here in the first half นี่มอง is an มองแบบ alarming sign for เวอร์ T1. ๆเลยนะ ยังไม่ได้มองในเกมว่า You're แบบมัน absolutely ทำเพี้ยอะไร right. บ้าง I mean, you know, Good one of the job, reasons we praise him so much was because his first kill, first death ratios were out the window. I mean, he has just been out of this world. Sometimes hard carrying T1 even through their losses. He was the one topping the server, and now he's being shut down. DRX talked about it. They want to focus on him, but now T1 they send Saya on his own. คน He's ไทยชอบ cleared หา out แพ้ C รับบาป long. The positioning, I think, a แน่ lot นอน better for T1. The พอเปลี่ยนมาแล้วมัน information gathered simply เห็น from ว่า this มันแพ้ push มัน out นิดนึง indicates that เพราะ there's คนเดียว a มัน very ง่ายก strong ว่าโทษทั้งคน likelihood วะ that the main force is going towards A. Creeping up into A, there's a double stack. มันก็ดูแค่ยิงไง Munchkin ready to คนเราเนี่ย receive. เหี้ย Are we going to have that flash SS come ส่วนที่ไหน out, อะ the blind Oh. come out? The User rolling joined your thunder channel. เซตบอก and กู the แช way ม it's ป์ set กู up, เลยอะ Munchkin's not gonna get hit by it. เดี๋ยวกู They're กลับ just ไป gonna ล้าง push แค้น out ใน as เหี้ย soon as they hear. โอ้โหยังไม่เต็มแหล่ง Oh, they're just gonna push out immediately no matter what. อุ้ยคิดเร็วทำ And เร็ว all นะ the ใคร counter วะเมื่อกี้ utility being บัส thrown by DRX, but it's not แต่ยิง all ไม่ the โดน Hunter's Fury as ท่านโดนได้ลุ้น well. อยู่ Beautifully done. สวยจริงข้าง They บน เกาะ นี่ ด้วยวะ advance on the เนี่ย position, and DRX, expecting to swing around, can't เกาะส่วน find ตัว anything. Just RB left over, a 1 versus 3. The spike on the opposite side of the map. Even the turret getting their hits in. Yeah, and as soon as he gets spotted, it should be both players peeking out. The car เอาพี่มาใส่พี่อ่ะ No มอง crossfire เป็นกลางนะ necessary. เนี่ย เรื่องของ And แม่ง a great little setup you'd from can't. T1. But here's the thing, and Oh, I've fuck often this. thought this in the past as well, and that's some of the best Haven we've seen internationally is the defenders have to start to kind of สัก pick วันหนึ่ง and เว้ย choose กูจะ where กิน you อ want เม to ริ shift กาโน่ your ได้ weight. You're not going to be able to cover all 3 sites every round. น่าจะเป็นชัด You're มาก just spread way too thin. What a shot, by the way, with that ult. But นางชิว you know, อ you ยู่ริ push ม out with the op on one side, you say, okay, this side's Awesome. clear.ผม This กินแล้ว one's ไม่ on เป็น the ไร other เลย two. You got to be able to clear a part of the map Oh, much Cayenne. more. Or just ditch it, right? Get ready for the retake. Maybe just leave some killjoy อร่อย utility จัด just บอกเขา to หวาน get น้อย หวาน information เยอะไปเดี๋ยว so จับ you ทอง can get a quick rotated. อเมริกาโน่เหรอ We've got Omen มัน over ขม here. ไหม ไม่ เหรอ ชาเย็น What? He second guesses himself and still gets the kill, and then I'm like, Zeta can yeah. swing out for more. อย่า This พูด is แบบบูมแม่งไม่ได้เท่ Saya. อ่า ไอ้ควายเขาไม่กินน้ำตาลเว้ย All right, Sai, I'm sorry I doubted you, man. I wasn't wrong. The blade storms weren't working. The operator shots weren't happening. You've caught up อย่าเส already. ลอดีกว่า
Well, มันดูโง่ back in the ผมแค่ game, ถามเองพี่ right? ไม่ไอ้เหี้ย 36 นู่ are น trying to catch up, but again, look at this route. 4-person stack around B เก็บ site. เวลไงดีเนาะ You know, with some behind the walls to support with utility, but Yeah. it is meant to just push out. They also, I think, recognize that DRX has been really focusing on A lobby control, no matter whether they rotate or not. They're trying to get the initial duel, you know, against either Saya's operator or Zeta with that Sova. ใส่ย่าหวานแทนน้ำตาลเห็นเขาบอกย่าหวานส่งผลระยะยาวกูก็เลยหยุดกินเลยตอนเนี้ย And so ใช่เหรอ T1 says, เออ all right, if ปาน้ำตาลดีกว่า fight they ตาม want, แทน let's ความหวาน go มัน full อีกอันหนึ่งพี่ที่มันส่งผลไม่ดีอ่ะไม่ใช่อันนี้ battle เอาย่าหวาน here นี่ in ไม่ A เป็นไร lobby. อ่ะสรุปแล้ว ใช่มันคนละตัว เฮียแม่งมัวซั่วกันหมดเลยวะไอ้เฮียเรื่องเนี้ยแม่ง เหี้ย This ถ้า has คุณหลอดหมด been เลย such aลึก great ลึก series so far. We may นี่ be ผมว่า just about เจ็ด ไม่มีคนแชร์มากูก็อ่านตาม เอ้า This is ไอ้เฮียกูอ่าน สวัสดีครับอาบูม now. You know, เอาจะหัวร้อนทำไมเนี่ยพี่คุยกันด้วยเหตุผลดิ ไม่พ่อมึงอะจี้กูก่อนเลยไอ้สัตว์ เอ้าไอ้เหี้ย clearly a moot point later on. Happy มา มาสวัสดีครับ กลายเป็น สวัสดีครับ แม่ ไม่รู้ Oh, mother loves you, Mako. Let's get that win. You'll have to กิน see it. หญ้าปกติ Mako's แทน mom, or as I call her, Momko. Momko. เลย We ย่าห gotta วาน give her กับ that ย่าปก nickname. ติ That's กิน Momko. มา That's หมดแล้ว Momko up there with ตา the ไม่ใส่กันอย่างนั้นแล้วยุทธบนทัวร์ It's เฮียเรา really เพื่อนกัน funny ไม่ in ออก Korean. You can actually just link their names together มันเป็นเพื่อนเหมือนกันเหรอ มันเป็นเพื่อนมันด้วยเหรอ That's ไม่ right. ใช่ กันทำไม เรื่อง เอ้า กิน well, at least มัน two, เอา but คน you ที่ know. เป็นเบาหวานกับน้ำหนักเยอะมาทดลอง Moving on ไม่ to ใช่ the คนที่ cast. สุขภาพปกติ All right, น้ำตาลลดดีแล้วแต่ in ต้อ the ง hands กิน of บ้าง Zeta นะ as ครับ well. น้ำตาลไม่ He's ดีต่อ trying สุ to ขภาพ shut down sewers with that Odin. ไม่น้ำตาลมันแทบจะมีอยู่ในทุกอย่างของในที่เราแดกประจำวัน มีทุกอย่างเลยว่ามีทุกอย่างอยู่ มีทุกอย่างเรา Much contact, but if มัน he ไม่ต้องการเยอะเว้ยน้ำตาลอะ the retake. แม่งไม่มีทางแบบมันยากมากอะที่มึงจะไม่แดกน้ำตาลเลยในแต่ละวัน กินน้ำตาลวันหนึ่งเกือบ50 กรัม สูตร gets that kill. น่าจะใกล้ตัดขาแล้ว Oh, and a fast retake, but the Nanoswarm is going to hold him off just for now. แต่ Side player, ร่างกาย another ต้องการจริง Nanoswarm as well. แต่มันไม่ T1 ต้อง just การเยอะ cannot ปะ get into the site. ใช่ Yeah, they've been sandbagged ซึ่งมันเป็น pretty ไม่ได้ successfully. แดกมื้อนึงก็เกิน Saya ละ does dash in. With the op, he's going to get shut นอก down จากมึงออก immediately. กำลังกายได้อยู่ And Ban gets taken out, and the drop from Zeta to try to support, not going to be good enough. Nasty Ma. win there for DRX. A lot of that with that kill 3-1 ไม่เกินจริง Just wasn't enough room, wasn't enough air, แดก enough แป้งเข้าไปย่อย oxygen เป็น there น้ำ for ตาลดี T1 นะน้ำตาล to ไม่ really ของ make จริง anything happen, especially with แดกตีน Stack นะย่อยได้ปะ shut down there on the jet dashing in. Yeah, That and a thing lot of มัน this, จะแบบ the Aldro พระอม barely เลย spots พระ Munchkin อมเลย right เหรอ at the end. And the paranoia มันจะ keeps ช้ำๆ Munchkin โอ้ยแล้วที่นั่นเดินสายไปเลยส so แต็ก that Zest has time to wrap around and clear out sewers, right? The crossfire now gone for T1. คืนไม่เข้าขายไม่เอา They had a cheeky idea with the Odin, but it doesn't work out. The operator continuing to be bought once again for Saya player. Can they make it a 5-7 half? Honestly, it's even 5-7 half wouldn't be so bad for T1 as they switch sides. เอาง่ายสุดท้ายแล้วไม่ว่าแดกอะไรออก Saya กำ with ลัง the กายครับ peak here into ชนะ B. ทุกอย่าง You know, B has really been a site พรุ่งนี้ that เว้ย has เริ่ม gotten no attention here from Yes. DRX, พรุ่งนี้วัน by อา the ทิตย์ way. ที่เชื่อให้แม่งหยุดนี่หว่า They walked through it once. RB walked through วันจันทร์ละกันวันจันทร์ละกันวันจันทร์ละกัน once in the first half so วัน far. จันทร์ละกัน As วัน far as จันทร์ละกัน the rest of this map, B is not in the alphabet. ไอ้เหี้ยวันจันทร์คง So มีแต่ we เรา gotta see ที่ต้องนั่ง if เศร้า Saya can get a นอน big บ้า first time they stack it in mid. Yeah, that DRX drop เหี้ยแต่วันจันทร์รถติดเว้ยวันอังคารดีกว่า Saya just confident he knows he has tailwind. พี่ยังได้เลย อังคารดีกว่าอังคารดีกว่า Another pick. ทางน่าจะรู้สุด Just แล้ว gonna find the turret, that's it. อังคาร Okay, and then the Omen ultimate used by แต่ Ban คาน just มันน่า to จะ check นี่ปะ anyone's ทดแทนวันจันทร์นะ to a รถติดวันจันทร์ไง main long. อะไรยุทธ Right there. ก็เหมือนที่ชดเชยอ่ะ จำนวนไม่กิน อ๋อ ไม่กิน เฉย ปะ He is kind of left behind. He already ผมมัน has ก็จะเยอะอย่าง smoke เงี้ย out, though, and the ใช่ paranoid. He's just trying to buy time, but ตาย he's หนึ่ง spotted by Oh, dear. Buzz, and the site broken open by DRX. Yeah, Yeah, T1 DRX looking to get this แม่งเฉียไม่ขึ้นว่ะ eighth win here. left. ปั่น I mean, มัน this is just brutal. Munchkin ตอนเฝ้ากุฏิบ้างอย่าง is งี้ แม่งต้องให้กู possibly ไป gonna เฉิ have ด an ไว้ไอ้ engage พวก here เนี้ย with Mako. I mean, he's pushing right up here. Maybe hungry for an exit frag. No, he rotates around over towards attacker spawn. But he's not done moving in the general direction. I gotta imagine he does have to go for the save here, though, right? I mean, you're starved for credits, and if this goes 8-3, the next round is last round. เอาพี่ยุทธเพื่อนพี่พิมพ์แล้ว Whatever you can. Ban only has 50 credits. อะไรยุทธเวโง่ให้เล็กเล่นคนเดียวพอเล่นเวโง่หลายคนมันไม่ตลก And DRX at the same หา time. เทรนเนอร์ในแชทก็มันไม่มีไงเทรนเนอร์ในแชทอะมันไม่มีหรอก I ไอ้ think เหี้ย there- มั I นจะ think มี there's ได้ a ไง world where Zest greets for this 'cause he's ไอ้ one เหี้ย point เงื่อนไข away. กันเยอะ So เกิน whether he ต้อง gets แถ the ว kill บ้าน or กู not, ด้วย he gets his Hunter's และเป็น Fury, เทรนเนอร์ด้วย and that's fine. หาไปงั้นแหละแต่ถ้ามีมันก็ดี ถ้าไม่มี He's ก็ playing this ก็ in ไม่ a แปลก very calculated manner. Oh, well, ไม่ hold น่า on เป็น for ตอนเฝ้า RB. กุฏิเหี้ย Munchkin actually เพราะทำไมกูติดไม่หาย Get วะ those พี่ numbers out. This is going to be the last round in the first half.
T1 calls for that timeout. They need to figure out how to get this to 4 and stop DRX from getting 9. Now, I'm going to say this in this timeout. Obviously, it's going to be fun to see what strategy is used, but the first half seems to have no bearing on what's going to happen in the second half for these two teams. No, okay? not at all. I mean, they have been fighting back to the nail in the second half on both sides. So, curious to see. I also am very interested in this timeout from T1. I mean, this timeout tells me that they think if they can just get the 4-8 scoreline, that whatever they have prepared on attack will carry them to victory. Right? Because why bother using it when there's only one round left if you think it's not going to be too big of a difference between So curious to see what I'm actually more curious now about the attacking side from T1 more so than this last round in the half. It's a good point. รอคาสิโนถูกกฎหมายบ้านเราก่อนแม่งเจอเหี้ย เขาเรียกว่าไล่ทีมอีเดียไรเลยปะไม่ได้ดิโดนเลย เอาว่าถ้าถูกกฎหมายอะ Everyone, if you're watching from home, do your stretches like that man in the background. Make sure your shoulders don't get all ถูกกฎห bunched มายแล้ว up สตรี watching มได้ from ไหม home. หรอ You don't want to have shoulder ears while you're watching or กลับ playing. มาเถอะนะสตรีมได้เลย มันต้องจำกัดอายุอยู่ดีไหม We're going to go into this 12th round here. ขึ้นอยู่ What แต่ exactly ละ is คนมาของ going ป to ระ be เท the ศ setup here? ไม่ก็ประเทศเรามันต้องอายุอยู่แล้วปะ ก็พี่บอกว่าถ้าถูกกฎหมายมันต้องได้เดี๋ยวต้องติดได้เดี๋ยว Most likely, they're going to run in and plant that lockdown right away. Zest was the operator as well. By the way, Zest is one of the best operator players on DRX. He just doesn't play the อันนี้เขา jet. ทำจริงป่ะวะเหี้ยอยากเห็นแล้วอะ ทำอะไร All right, Ban is going to be lurking right up in the front, but he's already taken out by Buzz. อะไรที่แม่งไล่จับไม่ได้ทำแม่งถูกกฎหมายซะให้หมด allows Buzz to just get free kills left and right. They don't even อย่าง need อะไร the ซื้อ lockdown. บริการลด They ภาษี don't need อันนี้ก็ดีนะ anything. ผมลองเสริม Just อยู่ their bread and butter ซื้อบริการลด set ภาษี place. เหรอ เอาเอ็ม เอาไปแต่เป็นแบบลดภาษีได้อะไรเงี้ย Can they Ah, swing you up? Can they win. get แล้วเอ็มจะไปซื้อได้ไงแฟนเฟิร์น ไม่ ก็มี หมายถึงว่าเพื่อนผมบางคนมันชอบมันจะได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ Good. Buzz, Bad good aid. score. He's Is he trying going to to get the เอ็ด ace? Can he ยิ get งเฮียอะไรอย่าสแปมควันในสัตว์สายาคนละรุ่น DRX up 9-3, closing it out with 9-3. ไอ้เหี้ยอยู่อีก5 ล้าน Weight being ไอ้เหี้ย shifted มี towards 5 the ล้าน east side from T1 and โอ้ DRX. แม่เมื่อวาน13 It ล้าน doesn't look like they want to push out กด of หั B, ว but they are. Oh my Bye, gosh, man. the DRX Team, cheers are team. getting louder and louder. yeah, ฟอร์ทีมเว้ย It's got to be a drum, by the way. it's definitely a draw. Yeah, we've been wondering Yeah. about this the entire night, and it's got to be a drum. All right, the round's kicking off. It's just going to be a quick hit onto A. T1, have they learned from Team Secret? Is the answer to just pile onto A side รอ every กูยิ่ง time? ใหญ่แบบพี่ปุ้ยก่อนเดี๋ยวกูจัด แป๊บเดียว Is ไม that โครโฟน the อะ play? DRX is going to give it to him, but there's going to be a pretty quick pinch coming here. Here's the thing, as soon as that alarm bot trips T1, do you turn around to fight, ทำไงให้ได้ or เป็ do น you แบบพี่ just ปุ้ย send วะ Saya เหี้ย in to push out a flank? ฟี The ฟ่าฮา spike เกียร์ is planted for main, right? So ideally you don't lose that เอ้ย info. เขาเก่งจริง Okay, they're just gonna try to Ui. fight back. คาแร and คเตอร์ seal ปะ it. All right, they're going to come up now. And it's just going to be Zest staying up here. Yeah, only Ban was hit by that stun. He is in a bit of trouble. Vacarpe trying to provide support. He gets one, and he stunned up the other members. โอ้ Oh, Zeta's starting to make it happen. Hold up, 2 versus 2 now. The Frenzy good.แล้วมาโก They find info, and Saya will be able to clean it up. Another pistol win for T1. T1 is doing so much in these pistol rounds, and by the way, we talked about this, is a site that Achilles heel. You know what's เฮีย crazy ดู to ดิ me is ส that ติ๊กเกอร์พี่ one of ปุ้ย the อื้อ reasons เลยว่ะ DRX's Haven was so praised in the past, right? That พูด so ให้มี many ความ teams รู้ studied it to improve พยายามวางตัวเป็นกลาง was อ้าวจะบอกพี่บูมไม่มีเหรอ because site executes and retakes, right? They were one of the teams that said, okay, we can let them have a site because we have so many different retakes. ยากละพูดให้มีความรู้นี่ยากละ We กู know ขอไล่สาระไป exactly วาง how to ต่อดี break กว่า open that site once again from the defender's side. That started to fall more and more พูด apart กับ as แชมป์ teams have gotten used to เตอ that ร์ไตลี style กมากมายอย่างนี้ได้เหรอ of วะไอ้เหี้ย up on it. เฮีย Oh, ถ้าพูดให้มีความรู้ต้องไปคุยกับน็อกติก AK47 Mako got to pull back a little bit further. กูเห็นในกลุ่มแกอย่างเดือดเลย ไอ้เหี้ยเขาไปโพสต์อะไรสักอย่างกูอ่านอยู่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองอ่ะแล้วมีคนมาเม้นแบบเหมือนเห็นต่างอะเหมือนแบบมาขัดแย้งแก ถกก่อนมาถกก่อน เจอกูได้นะดิสคอร์ดอ่ะ ได้ตลอด Clean
เจ็ดเท่ Marco's good for one. ไม่ได้ ถก คนนี้ ถกกันเละเลย มาถกมาเถียงกันได้ครับในดิสคอร์ด Through the foot, อย่าไม่ได้ yeah. ห้ามไม่ให้ถก แกเปิดกว้างนะแกเปิดกว้าง He นะ actually พิมพ์มันไม่ gets ถนัด a kill with ถ้า the พิมพ์มัน jump ช้า shot. ไปก็เจอได้ในดิสคอร์ดนะ I was about to joke about there's เฮี nobody ย there. แก and then I สุด look at จริง the นะ kill พี่ feed, ดี I'm like, เหี้ย oh. แกนั่งแกอยาก That's a เถียง long นะ range ขอ shot. ขอแค่ได้ดิส Well, คัท that's นะ the funny thing about the shorty is ขอยาก you're gonna do damage if you click on him, even if the แต่ถกหรือจะถอดอ่ะ right? If somebody's Yeah. low on HP, you ได้หมด kind อะ of finish him off there. ได้หมดเลยเหรอ You hear T1. แต่ก็แค่คุยเฉยๆนะ They got ด้วย the เหตุผล shorties. แต่ก็ Carpio was เหมือน so มาดีเบต far กัน as เลย well. He's like trying to just plant the spike. Well, all right, T1. แต่ใครจะกล้าไปวะเฮียดูคำท้าเลยเฮียดุชิบหาย ถกไม่เถียงอ่ะ Is this strange pattern gonna continue on as we go? อุ้ย through อุ้ย the อุ้ยอุ้ยอุ้ย where ไอ้ the สัตว์ยืนง้างธนูอยู่โดนยิง you know, eventually gets overcome here in that second half. Yeah, well, I mean, T1, they're saying, all right, Team Secret, they were onto something. We get A main for free once again. See if we can break open the site. Even Sewer's taken. Paranoia pushes him out. Buzz is kind of stuck on an island on top of these boxes, but he shuts down Saya player. DRX right now just cleaning house. Zayden Munchkin left over. เฮ้ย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  There's just เดี๋ยวดูบัต one. ดิเดี๋ยวดูบัตเล่นดิ เฮ้ย นัดเดียวรีโหลดเถอะเพื่อน Okay, on T1's side. Oh no, the reload. อยากจะพี Cannot เขา finish อีก the man behind เฮ้ยมึง the ยี่ ball. ห้อไหนวะบัต Just T1 to get into the site. This Oh, is unreal. no. It's ไอ้ just ชิ้นเลยนัดเดียว left over แล้ว Munchkin พีค so ไม่ว่านะ วอลแบงด้วย คือกะเอาตายเลยไง นั่นแหละ Oh my God! แทนที่เพื่อนแฟดให้ได้เบรกหนึ่งจังหวะแล้วรีลงรีโหลด Finish the spam onto Munchkin, and ไม่ that เถียง creates ถ้า that เป็น one PDC opening รีโหล where ดเก็บ Zeta สอง can นะ peek เมื่อกี้ out and just โอ้ย shut down the แต่มัน site. เดินไปยิงเลยเดินไปยิงกันเลย นัดเดียวนะ อุ๊ย เออมันที่ห้องหัว I mean, the crazy part is the initial defense was good. Yeah, no, that's the thing. They got the kills. And then it was just like Ui. T1 willed their way through it. There's something on this site for DRX, man. They gotta Yeah. leave it, man. They gotta get out of there. Oh no! I mean, what a haunting round for DRX, where they probably thought, all right, shutdown successful. We got this in the bag. เอ้าอันนี้มันได้โบนัสลาวเหรอ This time, ใช่ปะ enemies are ไอ on ที it, วันอ่ะ though, so มัน they ชนะ gotta ปืนพก get ได้โบนัสลาว cheap. อ้าว But ภาพ I เดิม love this, right? Because ภาพเดิมเลยนะ from both ภาพเดิม sides are so Ascent ครับ calm กลับมา nowadays แล้ว in the lobby. They just plant 93 Saya, and เครืส that way they know DRX cannot take over lobby and allows T1 to actually go back แม to ปเท่าไหร่ A-site แล้ว much แมปที่ quicker than you 3 normally would be allowed to do. ครับ Oftentimes, if defenders put up that aggressive smoke, you kind of just have to wait, use so much utility to clear out lobby, clear behind the box, clear out the cubby, and then barely get into a main. T1 says, nope, we already have our jet planted in there. So A, it's going to be the same story. I mean, DRX gives him A. Saya does miss that traffic two It's times kinda in a row. funny, yeah. Something's going on there. They're also very aware that Zess is probably up here in heaven. So some shots are fired into there. We don't have the spike planted, by the way. Yeah, just trying to draw out all the utility, right? They're trying to make sure that DRX doesn't have... Yeah, they're trying to bait in the early retake, and it's successful. However, the stun's good, and Carpe taken down. Buzz still alive, picks up a Vandal. Still on the move here. Mako gets one, and two. It's just Munchkin left. But it is a 1v2. Mako only a stinger, Buzz low on health. Perfect crossfire setup. Oh no! But the stinger at close range reigns supreme! My God! What a round! Wow, I mean, it's just the back and forth. T1, they wanted to bait out this retake. They wanted to bait it out with the fake plant. And DRX says, bait it out all you want, we're still gonna catch you. I mean, the paranoia and the stun in a perfect crisscross leaves Carpe just completely unable to fight. Buzz gets right behind him. And then an amazing updraft right click allows him to pick up a Vandal as well. Saya here with the operator. Oh, same with Buzz, though. We might end up with that duel. So it's going to be a bit of a peek into garage here. Election gets to confirm that there is someone lurking inside. So unable to clear the enemy's killjoy utility with that nano swarm. We've seen that become more and more common. Munchkin's trying to figure out, do I spend more here just to... Okay, so that way you can confirm at least clearing out the turret. But it does come at the cost of both nano swarms, and he still cannot gain control of garage quite just yet. The only thing that does is, you know, kind of forces DRX to have someone watching garage instead of relying on the turret. Right here. So they're not going to fire that
shot over onto the Al drone. A is not where they want to be anymore. C instead is where they're going to need to come up. They smoke it out. Killjoy utility is triggered. Oh, but with this timing, Munchkin actually goes into garage. This is just to allow Munchkin to get in there, and the Hunter's Fury is trying to clear the site, but Mako takes it down. Munchkin, and that ruins the entry from T1. Mako with a triple right now, and a humiliated T1 having to back up. We've still got the operator down here, but Zeta and Carbe are so low. If Zeta could even just get a pick, that would be nice. Let's not forget, Buzz is ready over here on the A side. This is going to have to be a save round, which means DRX is going to go up to 11 points here on map number 3. A good hold from DRX, being very well aware. First of all, they were ready to really shift their focus on to C right from the get-go because of Buzz's positioning. However, on top of that, aware of the fact that if they're making this much noise and they haven't come in through our nano swarms, what else could they have prepared? Probably a pinch from garage. RB had to leave it to help cover the site. So Mako watches for the entry in from Munchkin. And that's just perfect timing for Mako, hiding away in the corner here. And by the way, Mako, if he wasn't getting the shots that he's getting, this would be an extremely different map. Oh, yes. Yes, absolutely. I agree. And then even in that replay we saw, he gets the first 2 kills and then he shifts a couple steps to the left to prepare for anyone trying to just swing out, and get that pick on him, and that throws Ban off as well. A great hold by Mako and DRX. Now, 1 point away from match point. We've seen this before, Yeah. We know what this means. It's going to be 13-11, but which side will it be? I mean, normally we'd be like, all right, well, DRX, you just need 1 more to get match point, and we'd call it a day, but not today. Yeah, and if you're wondering what we're talking about, then you must have missed the first 2 maps where it was like any team that's down is going to be the one to come back. I hope this timeout serves T1 well. Otherwise, this might be our first kind of one-sided map we've had so far. Yeah, I mean, both the other ones, obviously, especially with comeback wins on both sides, have been very close, very much a tug-of-war. But right now, it definitely feels like a map where T1 is fighting an uphill battle against DRX. Now, tons of pings coming out on C side from T1. Looks like maybe they're suspecting the operator to be there. Operator has been given over to Munchkin, so Blade Storm entry in the works for Saya player. And they may be going for info right now. Saya probably going to hop up, doesn't see anybody, waiting down in A. That may make them suspect that the operator has been rotated around, but you never know with mind games like this. Yeah, I mean, I like the idea, right? Just check that, okay, with this aggressive smoke, does that mean someone's coming forward? Is it a fake for the operator on A long? They realize the operator isn't there, so they're going to start creeping forward. But you got to imagine that a lot of this is just being used to see if there's a reaction from DRX, and they get one finally. The Owl drone being drawn out. 2 members purposely showing themselves on this drone. They could have hidden, but they choose not to. All right, Zeta going to creep up into B. Oh, DRX knows this is coming, though. Yep, this is a site that has not gotten much attention in this first map. They smoke it out. Saya's going to dash through onto the side, and they lose track of Saya. Oh, and they even checked the corner for Mako as well. Saya drew out so much attention. Spike planted now. DRX in a very difficult retake here. Buzz going to have to try to come over here from the C side. Oh, and they're gonna empty the site. They have an operator in Munchkin's hands to watch the spike. Here. And they have Zeta ready to go for the flank at any moment's notice through garage. This is all just going to be 1-by-1 peaks from T1 to draw out time. All right, they get it to, no, they don't even get it to half. That's it. 7-11. A flawless. Yeah, a perfect round. And man, we talked earlier about how that timeout, we hope it serves T1 well. Well, that literally could not have been better. No, I mean, there's no better way to do it. And what an entry by Saya. Yeah, here we go. The dash through, kill, and then dash forward, which really makes that, it's such an inconvenient spot to try to control with the operator on C. You can't quickly come back and try to get that retake, and they were utterly shut down from there on out. And this is just the level required, right? We thought DRX was having the read, but T1 says, we know you're going to be prepared here on the site. Saya just walking around his teammates' fault line to try to get a different angle here towards mid. I mean, again, they're focusing on B right now that it's full buy rounds, assuming that this is going to be the weaker site. And if it isn't, they can easily rotate out. They're not going to hard commit just yet, but no movement.
Drone being heard on A short. Okay, once again, into B. If it's not broken, don't fix it. Saya perched up on top. They're trying to draw out whatever utility from the opponents, but they will be able to draw out the aftershock. Now the plant should be safe. No ultimates available on the side of DRX that can stop this one. Man lurking in the back. Oh. But yeah, DRX tries to kind of sneak in. Yeah. Saya, the drop. Not quite aware on the side of Zest. Munch gets ready and takes Mako out. Oh my God. Okay. It's happening. It's happening. We told you. We told you guys. We told you. ไปนั่งฉี่อยู่ดีๆขี้ไหลก็เลยเอาซะหน่อย Yeah, well, I'll come back. Gonna be saved by Buzz. I mean, that's the best you can do. Meanwhile, I mean, T1, they're just gonna say, you know what, you can save that. We're not gonna greed for that. I mean, I think there is a world where maybe they could have. It wouldn't have been the end of the world, but perhaps they're realizing, you know, let him keep the operator. If as long as we can นั่ง find ฉี่ a location, ใช่ครับผม that's one person พี่นั่งฉี่ down, right? We just don't have to fight ผิด against ตรงไหน him. อะแถมสะอาดกว่าพวกยืนฉี่ด้วยกูจะบอกให้นั่งฉี่ Needs to do something to carry that. By the way, B side ไม่มีกระเซ็นครับ control it. I don't know if we're gonna have more action on B or not, but it does seem like if they know an operator's at play, B becomes a lot more tempting. แปลกเหรอนั่งฉี่ I gotta imagine, yeah, I was gonna say T1. They probably assume enough damage done onto B. Now, as long as the operator isn't quite there, or even if it is, maybe we go for a fast hit. They've got Rolling ของ Thunder ดี and เลยนะ Lockdown ready นั่ง to ฉี่ go. อะ So ไป does หาทำ DRX, ซะ but they can just get in. ไม่ต้องเอาไอ้เหี้ยนั่นขึ้นลงด้วยไอ้ฝา They might be able to find some success now. Of course, และไอ้ฝานี่ตัว initially ศพเลย starting ตัว on ศพเลย B กูบอกให้ site to prevent any sort of early ตัวศพปก push. เลย Saya's crept all the way in. Buzz does suspect it though. They're well aware that they did not สะ cover อาด his กว่า angle. กูนอนฉี่ เฮ้ย Saya's waiting. บ้าจัด Patiently. Oh my God, they both missed. Oh my gosh. Well, that was like a scene from a movie. But ของ however, ผมนั่งฉี่ okay, ไม่ได้ the ว่ะ drone ของผม was มัน used เลย on ออกมา A long. โถมึงน่าจะเล็ก Just ว่ะ saw the operator peek out from ไม่ได้ backside. คุยมึงใหญ่หรอก Okay, that's two โถเล็ก members on A. That means B site may be a bit lighter once again. Okay, here we go. Hunter's Fury gonna hiccup that spike plant. Oh, but that means lockdown available for Munchkin. It cannot be destroyed. They're now going to go through Garage. Found them. Okay, here we go. Yeah, Rolling Thunder comes through here. Is Mako gonna be able to hold this? Well, this is up to RB, but he's been paranoid. He cannot cover for his teammates. RB gets one, he gets two, and he shuts down the plant. Cannot be finished just yet. Ban still fights back. Zeta does as well. One enemy remaining. Just Ban left over. เอา Possible. 12อ่ะจ้า Got the ultimate. Well, he just wants to bail out of here. เอายังไงสถานการณ์เดียวกับมาโกะ Two. สถานการณ์เดียวกับมาโกะเลยครับ I like the plant. จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า That's where it might be. Now, Ban, the thing is the spike plant location keeps it ambiguous, but he has so many places to check. He needs to. He's okay. He's just gonna pick the 50-50 and see they're both coming from different spawn. Thankfully for him, he would be correct. All right, he knows at least Silva's up there. รีคอนไง เรียบร้อย And he จุด sees เปิ the ด operator shot. And he was tagged. อุ้ยฉลาดจัด Oh my God! เอ้า Oh my God! Buzz was just trying to check the close angle and try to create ไอ้นั่นทำอะไรอ่ะ jumping in, but Ban does not get shaken. I can't believe it. What? I can't believe that's how it ended. With just two shorty shots on top of box. Watch. It initially แต่ worked. ชมแบนว่ะ แบนสมาธิดีนะ It initially ไม่ยิง works. ตัวแรก Ban ครับ thinks เพราะว่า about รู้ว่าเป็น trying ช็อต to ตี้ trap ก็เลยปล่อย Buzz, เลย and he instantly decides แบน that's สมาธิ the ดี shorty บัตก็ get Zest. อะไรก็ไม่รู้2อย่าง Here's the thing. The รวม other กัน thing Ban probably in the back of his mind remembers is, well, if he swaps out of the shorty, it's still on op. It's going to take a while to fire by scoping in. You can't no-scope at that distance that easily. Well, also he knows he probably tagged him already. Well, yeah. You just need the extra damage. And then he switches out to the แบ shorty นแม่งเก่งสุ himself. ดนะแบนเก่ง Okay, any concern for Ban getting used to the stage of the pressure? Again, greatly exaggerated. This guy has been locked in to T1, and T1's trying to crawl back into this map. Man, what a best of 5 this has been. ว่าถือโอเปอเรเตอร์ได้ลุ้นเทรดอยู่นะ For
ถ้าถือช็อตตี้อ่ะแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ตัว2อ่ะใครไม่รู้เมื่อกี้ยิงไม่โดนแบบเนี้ยก็ยังโอเปอเรเตอร์ยังได้เทรดอยู่ to get to that so important number 12. Yeah, I mean from there it's them trying to fight for overtime, but right now this victory is still in peril. And here's the thing: is that as funny as it looked, I don't think you can blame Buzz and Zest for the play they tried. I mean, he had an op in his hand. What else was he gonna do? Yeah, he could have gone for eagle peek himself, but I mean, man, just hearts of steel right there, bringing the round back for T1. Saya with his own operator this time. No operator. แล้วเล็งรอใครกระโดดตายนะมันกระโดดตรงนู้นไงไอ้เหี้ยฉลาดไอ้เหี้ยฉลาดนะ RB ไม่โดนอีกคน Give them even the slightest bit of information. DRX also showing a lot of patience. T1, they may very well just collect up over here. Lower final พรุ่งนี้รอบชิง Characteristically of DRX, they do seem to leave A wide open sometimes. และรอบชิงโคตรสำคัญในเหี้ย Yeah, well, I mean, this time they have rolling การันตีท็อป8มาเตอร์สัตว์รอบชิง เงินอีก$100,000 มีแต่ได้กับได้ So many reps in to practice retakes like these where it's the most ideal scenario. แล้วไปเล็กไม่ปล่อยมันเอาแน่แล้วกูคิดว่าเปย์เล็กน่าจะชนะชิวๆมันโหดด้วยช่วงเนี้ยใช่ครับใครชนะไปเจอเปย์เล็กต่อ Killjoy's ready. I love this lockdown timing. He puts down before the opponents just to be able to buy time so that they can't just rush right in. And they're going to pull back. ไม่รู้เหมือนกันครับ At least some of them are. Okay, defenders Killjoy lockdown also destroyed. เขาไม่ได้แจ้งไว้เด็ก All right, Buzz finds one. Stacks finds another, but it's a trade out here. And then there are none. DRX is going to get this diffused down. It's going to be 9-12. T1 needs to win 3 more to go to overtime and match DRX. Otherwise, DRX is going to walk out of this next map up 2-1. Yeah, and very calm and collected play here from DRX. พรุ่งนี้กี่ดาว5ดิไอ้เหี้ยไม่ว่าใครเข้าไปก็5ครับตอนทีวันเจอเปเปอร์เล็กก็สนุกนะในรอบลีกอะรอบกรุ๊ปสเตจไม่ใช่รอบลีกรอบเก็บคะแนนหรือว่ารอบอันนั้นเพย์ออฟวะมันเจอกันตอนไหนวะเพย์ออฟนั่นเพย์ออฟถ้าจำไม่ผิดแม่งเจอกันแบบอย่างเดือด So another chance to leave A site open. All right, a push in over here. How prepared is Zest? And by the way, DRX not budging just yet. They're not sure if there's just a push they're trying to sell or one. และอันติเยอะอย่างนี้น่าจะชิวๆเปล่า We do see Zest. เปิดฝั่งนู้นไม่มีเลยอ๋อมีอันติเดียวนี่หว่าไอ้มาโกะไม่ต้องนับมาแล้วกันไอ้เหี้ย For a retake. Not dropping numbers, not being ปล่อยรีเทคอีกแล้ว มันผ่านไปเร็วเกินบูมมุม ขอบคุณครับขอบคุณ To counter this rolling thunder. That's the big question because you got to เร็ว know that จริง it's coming. 15 You เดือน got to know that it was intentionally saved. นี่สตรีมมานานแล้วนะ Okay, Saya player just trying to do ขอบคุณ some น้อง damage แซน up into heaven. Not going to find a target here. The rolling thunder is น่าจะเหมือน ready ดอท here. นะน่าจะเอา Operator เข้า giving กรุ๊ป over ส to เตจให้ Stacks หมด so that เลย they จะ can ได้ไม่ jump มี in ภาพแบบ for พว the กเก่งใน retake. โซนตกรอบไปอีก Saya's positioned for it. He is outside of range on the rolling thunder, and he is shutting down the retake on his own. Huge moment there. Just as Demonco left over. แล้วเสียอันติปะเนี่ยสแต็กใช้อันติปะเมื่อกี้ใช่ไหม ใช่ใช่ โอ้โหเอาแล้วเสียอันติด้วยสายาเบรกไว้เลย2ตัวเน้นๆเฮ้ยโอเปอเรเตอร์นี่มันใหญ่แปลกๆวะวะ I mean, what a match! What a match between these two teams. เกะกะลูกกระตาย We're still guaranteed one more map, no matter what, in this best of 5. We're gonna get to see Bind, but yeah, just a save coming out from DRX. I mean, you made match point, no reason to throw away any sort of things that you can carry over that operator. Oh, so important here for the defenders. So DRX has 2 opportunities in the next possible 2 rounds to get that to 13. So they got to figure out really how do they do this. And this was really the setup here. Is that Saya was sort of out in the open where they really thought they were going to be able to set up over here through the hall to try to push it. They just got that preempted. Saya willing to sacrifice himself for the greater cause of that round. แม่งตึงทุกแมป13 Saya's got a blade storm. 13 11ทุกแมป I mean, it could be available in this round. Buzz's blade storm could be เอาเรื่อง available คู่ in นี้ this round.
ทำลายของไว้ก่อนแต่ไม่มีของครับแดดไปแล้วแล้วแฟดใต้ตีนเช็คไหมใต้ตีนเช็คไหมใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีนโอ้โหกระโดดไปโอ้ยโอ้ยยิงซ้ำด้วยเป็นไง11นะอย่างนี้11นะจะรีเทคหรือเปล่า4 ต่อ 3ปืนพก1จะเซฟไปเล่นราวหน้าไหมโอ้อย่างนี้รีเทคแน่อย่างนี้รีเทคแน่ครับเฮ้ยนั่นศพไอเซฟไอเหี้ยตาเตอไปหมดแล้วมั้งนึกว่าหัวครับเป็นแดงโอ้ลำบากแล้วเซฟดีกว่าทะลุควันไปอย่างนี้เอาสไนให้บัตดีกว่าสไนบัตอยู่ไหนอยู่กะลาดOkay, there was a lot that happened in the last, I don't know, 40 seconds there. We saw ไม่เอาสไนให้ด้วยเพราะว่าเก็บไม่ได้เก็บไปเดี๋ยวโดนระเบิดตาย 2 kills 1 operator into I believe it was Zeta then getting 2 of his own kills. Yeah, and that was going to be เซตมีตังค์พอซื้อไหม Well, T1's a bit สไนน่าจะเปลี่ยนเกมที่สุดแล้วตอนนี้ตัด1ตัด2 so you got to push out from one way or the other. And Buzz says, "No, you guys stay right here, fish in a barrel." He's gonna get a quick little collider. Right through one through the wrist. Yeah, one through the wrist of Killjoy. But Zeta pulled his wrist like, oh, my wrist. ถ้าบัตได้1เมื่อกี้จบเลย Oh, I felt that one. If you get shot in the wrist, you can't play Valorant. เรื่องวันนี้จมูกมันเป็นอะไรวะ Well, จมูกมันพังอะไรวะ use it for Saya now as they pick that one up. All right, a peek out here. Both operators peering down into A. He tagged one, but I don't know if he's going to go for the peek. Oh! And then Zest with the nice straight peek out as well allows for 2 ยังไง T1 says, well, we just got to rush in. We got to try to catch อุ้ย him before เหี้ย the Where's Saya can, oh, he cannot get the next one. Zest stays alive. It's just Munchkin left ส over กอ to ร์แม่ง 1 แบบ versus 4. สกอร์แม่งโคตรสูสีอ่ะคู่เนี้ย This is probably over. This is probably going to go to a 13 to 13 11 here with the DRX win. But let's see what Munchkin's got to offer. Are we just destined to have 13-11s all night today? อันนี้คือทารอนยังมีโอกาสเข้าลีก This is crazy. This is insane. All right, I mean, ลีกที่เขาเล่นอยู่เนี่ยแปซิฟิกลีกเนี่ยมันไม่ได้ตกนะทารอนยังอยู่ไปมันเป็นสัญญากี่ปีก็ว่าไปทารอนก็ยังอยู่ต่อให้ผลงานจะขนาดไหนเขาก็ยังอยู่ครับส่วนลาสแชนนั้นไปแชมเปี้ยนนะน่าจะปลายปีเลยมั้งหนุนเดือน7มั้งราชนะ อะไรนะ แข่งเดือน7มั้งราชนะ แชมเปี้ยนปลายปีใช่ไหม เดือน8 เดือน 9ปะ ก็ปลายปีเป็นทัวร์ปกติของมันอยู่แล้ว Oh, he just wants to dwindle the numbers just a bit, but they're already on site. There's too many, and he's fighting. He's good for one. Whoa! And he almost gets it. Oh my God! เชี่ยมันขี้เย็นมาก It almost Bokเลยเมื่อกี้ Just with Chamber being put into the composition. T1, they've already experimented with this pretty unique comp here. I guess we have to figure out, how effective is this going to be against a team the caliber of DRX? Because new ideas can be great, but sometimes when the executions are just so strong, from the opposing team, it might not matter. Zeta over here, just at B long, ready to try and intercept the push. Yeah, it's just going to be a fast spot with a บูม 0 คุมทีม point. ไหนบ้างเหรอลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลครับปีล่าสุดเล่นอาร์เซนอลเด็กมันเยอะสนุกมาก So DRX is very well aware of the setup here. Buzz tries to นัว charge เจอ through นัว all มา the เด็สัต smoke, ว์ but Zeta's going to get the first kill. ไม่ 4v4 รอ now. ดสแต็ก We've still got เก็บไป Munchkin up by Hookah. เฮ้ยเก็กโคเหรอ Exit แพ้ไรสัตว์ just to see if anyone kind of jumps through on the window. 3-1 Contention is going to be elbow right here from Carpe. Stacks ready over here. Ooh, a nice crouch from Carpe. He gets the first tag and just swings right back out. Well, now the pinch can happen. อุ้ยไม่รู้ด้วยโอ้ทามมิ่งมาโกะไอ้ควยมาโกะ Yeah, I mean, keeps it going here. T1 just not aware of the angles that they're holding. Just Munchkin left over. เรียบร้อยแล้วดูไม่มีใครรู้มาโกะมาโกะนี่แบบ แม่งเดินอย่างกับล่องหน
ตอนแรกอยู่ขวา Okay, I mean, listen, it started with a bit of มา a โผล่ mess ซ้าย from Buzz, but the มาโผล่ idea ฮะ remains the same, right? If you ไม่มี throw ใคร out the วางเป้า KO มันเลย 0 point, you shut down whether it's, I mean, the Viper, the Sky, or the Gecko, all three of those high-value targets for that 0 point, basically to get rid of their abilities. And after that, you can waltz in, you go for the plant. They already had information about ผม Sheriff as คุม well, ลิ so เวอร์ they พูล were โดน well ไล่ aware อ of อก that. ใน And FM they never really quite gave away elbow entirely, มัน right? โกงอยู่นะใน Sure, FM got มัน the ลิเวอร์พูล initial อะ kill, มึง but ทำไงให้โดน wasn't ไล่ออก healthy นะ enough to continue pushing through. ยี่มึงน่าจะกากมากเลย Right, Saya here with the Marshall coming out of showers, but nobody's there to get this shot connected to. Instead, it's going to be more and more tension built up over here by Fountain. Yeah, now of course the orb going over to ban as เล่นไม่ well. เคยโดนไล่ออกเลย So just FM trying อะ to get ซื้อ whatever วันเดอร์คิดมา advantage they can บอกเลย early on. Triple Bulldog on the side of ทีมรัก DRX. ทีมหล They ง will continue ปั้นเด็ก to try to snowball this ใช้เงิน advantage. And look at this. I mean, just by not วันเดอร์ doing คิด anything, โกง they're ๆก็ continuing to ไป draw หา a ใน lot of FM the สเกลครับ utility that T1 has, which เดือด really is all they have to work with here on an จบ ego. นี่ไม่มีนะฮะวัน Saya's นี้มีคู่เดียว actually now maneuvering through the very, very middle. And if they do end up seesawing back over here towards the A side, that could be an interception. But I'm seeing right now DRX continue to press forward over at B. Yeah, but T1's ready for this, like you said, because of Saya's position. Oh. They have now stacked on to B. DRX still has time รู้ to ว่าอยู่ rotate เยอะ over นะ if they รู้ว่าอยู่เยอะ want. แต่ก็ Try ไป to ต่อ get the 0 point, and they will catch one, เฮ้ย but แต่ฝั่ง the นู้นโร screen เทต can ไอ้ still เหี้ย go up purposely. ฝั่งนู้น Zeta กระโตกกระตากกัน was เองว่ะ hanging back, and they think they've chased โอ้ DRX away enough. บิ๊กเบนจัด This is really unfortunate. DRX Now they realize they've been out คือทีวันคิดว่า DRX อะมันรู้ว่าอยู่นี่เยอะมันจะโยก And so they're แต่ gonna ไม่ have to ฮะ rely on just the hallway alone กลาย to เป็น try to ฝั่ง recover นู้น from โยก this. ซะเอง Oh man, I cannot blame T1. เพราะทีวันก็คง right? คิดว่า I พ mean, วกนั้น yeah, มัน you're คงไม่เข้ามาตีหรอก basically เพราะกูอยู่เยอะ 50-50s on these ecos, just โอ้ choosing to stack B กลายเป็นปล่อย initially. You ไซส์ think, ให้เขา okay, ไปเลย maybe they'll rotate over, and you try to all get a head start, but trying to anticipate that the teleport's going to come through. But at the end of the day, DRX says, no, we had no intention of doing so. ยิงด้วย เป็นไง The just being thrown right out through the vents. เฮ้ยไรตัวเฮี้ยนั่นออกมาจากไหนวะ Oh, and it's going to be a bit of a trade out there. It's just Zeta left over here. And โอ้ยมันมีรูเหรอ much done here. 1 HP and a dream.แพทใหม่เหรอ And just seeing if he can pick off one extra kill. Yeah, I don't think it's going to be happening. เฮียมีรู Oh, Buzz just trying to go back in. He was asking for the prince. I was like, why is Buzz doing that? Like, what's going on here? But he's like, well, I'm low health. I might as well go in, try to get that extra kill. So it's kind of aไม่ได้ modest up-pad หร buy อก round โทษที there for DRX. ไม่ค่อย They ได้ didn't เล่น go too hard into it. Yeah, I mean, Some triple Bulldogs, bulldogs yeah. just kind of right in the middle of the line there, right? So if you want, you can snowball that forward. But the other two, they leave on pistols. They've been doing this, so see if that can continue to work. Just one more map for DRX, cheering for Buzz here. See if that One more can come map. true. You're on camera. They're on camera Hello. with the little Timbers hat. Of course, they're selling all Riot merch here at the shop. So the Tactibears are there, but so is Timbers from League of Legends. Okay, the bird was sent out, but they were all hiding behind the corner. We may have a little bit of pressure built up over here at B. And there's going to be a push out. It looks like it's going to be... Oh, Saya Oh, just gets Saya! two. What? Oh my God, what a โอ้ my กุส recovery เนต there. สายหยา That was wild. It looked like that certainly should not have gone that way initially. Oh, well, Munchkin is stunned out, but Saya's there to cover for him. Saya is everywhere. Just the paint shows just to buy time. He actually gets quite a bit of a tag on to Stacks. All right, Zeta going through elbow now. Oh, and I love เอา the เฮ้ย play, right? Instead of just แป๊ trying บนึ to งนะครับ sight, you just say, well, we have the numbers อะไรวะ advantage. If we keep them surrounded, what could they possibly do? So this is going to be a plant inside the tube. Stacks is going to try to pull out from the outside. Saya could try to come forward here. RB doesn't have to leave the tube anytime soon. Yeah, they did hear the guiding light over in Garden, so they know that the Sky is out there. Stacks already down, and the pop flash, Saya says, I'll just pre-fire. He was killed before the flash even went off, unfortunately. So that's going to be a defuse. Nicely done. The first win on the board here for T1. Yeah. I love the push out from Saya, right? It was shocking, though, the way it actually Yes. went down. It looked like it was going to be the exact opposite. He was going to be picked off, but he's so good at just flicking. Well, he gets that, and he immediately repositions, get the stop as well, so that his spray doesn't bounce all over the place. Resets his aim for Mako. Now, I'm curious to see if T1 will continue doing this, pushing out of hookah, because here's the thing. Last time that DRX really shut down T1 in the first half on the attacking half was by constantly pressuring B long. They just constantly threw the 0 point out.
and then pushed in and said, okay, well, we're coming in, and they just broke open the site. One of the ways you could try to combat that is to push out of hookah and try to get the flank immediately. This time around, DRX really going to take their time. You have a poke over here into showers. Oh, Saya's not aware of the close. Oh, and his gun's not able to be drawn in time as he threw the paint shells out. Oh, that's just excellent bait by Buzz. Yeah. Entirely planned out by DRX to plant stacks forward. And Buzz just continues to spray to try to, you know, kind of bait Saya into staying a bit longer than he should have. Oh, the Seekers are immediate. Munchkin actually just goes right in, trusting his pop flash, but he has been caught up by the Seekers. Oh! He just can't find anything. Just Ban and Zeta. Now just Zeta alone left over on the B side of things. As it looks like it's probably just going to be a third round win here for DRX. Well, I was going to say, you know, it was a funny joke when the desk was talking about how everything's just going to be blinded and covered here in this map. But right there, the observer switched to like 4 different people, and all of them had something going on their screen. Yeah, it looked like it was going to be a double push into A, split between the Viper screen, but then we saw Munchkin try to actually push right through showers, completely blinded and shut down. But a lot of momentum built up here for DRX. It doesn't seem like the team comp is working out for T1 just yet. Obviously, we're very early on here in the first half. Yeah, I mean, this comp, let's be very honest, its strength is not on the defensive side, right? I mean, it works very much when you have the initiative to push forward and take the map just 1 inch at a time. Use the Harbor and the Viper to kind of close off the areas, and then you have the Gecko in the sky. The reason it works so well on attack is not just because you can cut up the map, but really because you have Gecko plus Sky. So many of your skills and abilities are on a cooldown that refreshes. So that way, you can continue to just kind of inch forward. But on defense, it's like, well, if we use it early to try to push out, unless we can really take that space, which as defenders is always a risk to push out, can we ever recover the Gecko abilities for that cooldown? I mean, there's all these other considerations. What if we have to go for a sudden retake and DRX strikes faster than we wanted and our cooldowns aren't, you know, back? Saya is set up here if he needs to use a showstopper towards the entry of Hookah. I would imagine DRX is already going to sense that could be a risk and not try to really go into that area on the map. Yeah, and Zesk just continued to jiggle peek because Saya had that push out earlier. So DRX just saying, all right, I mean, the sky's there. Usually that's where Saya's been playing. Now, T1, one of the other weaknesses of this composition is they don't have a great way of pushing out of showers, right? Unless you commit the Sky, Harbor, and the Rays onto A and kind of give up B long. There's not a great way. They're just putting up cascades just to buy time, and Carpe's watching that from behind. To cover that weakness, they now have Zeta over here in A. Are they going to try to just shove right into A? Buzz gets in. See, this isn't really covered by any one gun. The dizzy swing out, but Zeta not able to get the kill initially. Yep. And Zest is going to get this plant off over here. They do have Saya coming here from the bottom. Remember that showstopper is going to be ready. Carpe gets the drop on his Zest. Yeah, but look at the flank coming in from Stacks. He's actually rotated out of showers. He stitched it to regroup with his teammates. Saya's not going to be ready for. Ooh, oh my God! Saya. Take that What back. the He fuck? is so ready for this. What a freak! What in the world? Saya is just on another level. It's unreal. Oh, they spot Buzz. Bands there for the cover. And they have sight of RB. What a retake, and it all opens up with Saya on that quick swivel onto Stacks. I could not believe that swivel. That was just incredible there. I knew Saya had a shot. I mean, Saya didn't even have to use the showstopper there to recover that. Which is the other crazy part. Is I thought as soon as he got the kill onto Stacks, he would have gotten the showstopper ready to go. I think most players would, right? You think, okay, we've started that momentum. Yeah, sorry, that clip is just mind-blowing. But yeah, I agree. I would have thought, okay, he's going to double blast pack with the showstopper, break up the site, and he just says, no, my gun's good enough. Wow. Well, we've got showstoppers on both sides this time around here. As T1 has scooped up the second win. จะรัดเร็วครับ จะรัดเร็วเปิดอันติปะเนี่ย Early มา just แล้วไม่ได้ใครเลยอย่างนี้ over the box and Oh. tries to get whatever damage he can. Now, แล้วสวน nothing- โอ้ and เช่เซต้าครับ down Buzz, but meanwhile, วัดกันวะ waiting อู้ on หู Lurk คม and just catches. Saya player completely unaware as he's recovered. วิลเซต้าเดินดีจัด เซต้า เอ้า All right, ไม่เจอใครละอย่างนี้ Carpe's ready.
And he gets the first. There's a second. โอ้ And he's seen the third as well. Down A. โอ้ Good. เชี่ยอะไรวะน่ะ Insane. มันล็อกดูดไหม I มัน mean, ล็อก we ดูด knew ไหม all these players were good throughout their own ขอรีเพลย์หน่อยครับ ขอรีเพลย์หน่อยครับ whether in Valorant or elsewhere, whether in Korea or elsewhere, but my God. มันเอานั่นน่ะมันพีกันน่ะ I mean, it's really something to admire here. ไม่พีกว่ะ Oh, and เฮียเล่น then- โคตรดี Then Carpe now plays it safe. I mean, just the Ui. decision making here. ปล่อยเหรอ Earlier, the idea ไอ้ is เหี้ย well, เล่น whenever โคตรเนี๊ยบ actually ไอ้ feels สั like ตว์ he buys extra time for ปล่อยให้มันเอาบอมไปด้วย rotate. If I can drop the spike, you know, and I สุด just ยอด started ครับ the teleporter, I have that เพราะเหตุใด information, ห but รือ now he's like, well, no reason to greet it. Also, no reason to ทำไมปล่อย potentially วะ give that kill, give ไม่เข้า Bach ใจ with a เหมือนกัน Viper's pit, and then allow him to maybe plant for free with a pit coming out of showers. I mean, the instant decision making is very good from Carpe and the rest of Team 1. Yeah, I mean, it's so impressive here. Honestly, I love the way you point out that T1 individually is just so strong. Yes. Any one moment that there's a T1 player that needs to deliver, needs to get a triple kill, or needs to pull off something incredible, they are able to do it. Yeah. They can function independently from each other so damn well. And the crazy part is then we look at, you know, we compare them with a team like PaperX. PaperX is a team that really feeds off of that individual mechanics, whereas T1, they rely on the other stuff, right? The macro strategy, etc. But the fundamentals are แม่ง there เร็วมาก to create these heroic moments to make sure they can โอ้โห stay in the game. P5 ปะเนี่ย They function as entirely ไอ้เหี้ยตัว3มึง P5 ปะเนี่ย This มั่วๆนะ style with these players on T1, เขายังไม่ออกมาเลยสัตว์ just what Korea needed to challenge DRX to continue improving the entire region as a whole. ทรง2-3หรอ So now we have it tied up 3-3. Saya's ready with the operator, probably going to poke into showers. ก็ได้อยู่มั้งครับด่านนี้เขาเลือกมาด้วย และดูดีอยู่ตอนนี้สูสีมันมีทรงทุกแมปแหละเอาจริงคู่นี้สูสีทุกแมปนะจังหวะสุดท้ายใครสวยกว่ากันก็ Oh, there was a bit of a mishap, it looked like, with the blast packs there. So DRX going to be completely funneled out of the default plant position. Buzz takes a lot of damage, and he's taken down by the paint shells. Right, Mako is going to get that plant off. โพสแพนฮะ The whole area completely smoked out, and Viper's Pit's only going to ไม่โพส complicate แล้ว that further. กลางอันติครับเซต RB still lurking. เอ้าโดนแบงตาย โอ้ช็อตตี้แรงๆนั่งรออยู่แล้วเหลือคนเดียวครับสแต็กปล่อยวิงแมนมากู้แล้วยิงเรียกแล้วแฟดเฮ้ยยังไงไม่จำเป็นต้องวัดเพราะวิงแมนกู้อยู่ There's no way to make that work. I mean, Stack's the last one left. โอ้โหเล่นเอาชนะเลยเล่นเอาขี้โกงเลยไม่ต้องวัดไม่จำเป็นต้องตายไม่จำเป็นต้องฆ่าวิงแมนกู้อยู่ They drop all their weapons, a flawless in favor of T1. And I love the idea that they had no intention of ever pushing into lamps unless they saw people funneling out of it the other way, right? Band's just there to cover their back. They already had multiple angles on the pit. They already had Munchkin coming on the flank. And T1, their map positioning is looking a lot better than the last time they played against DRX. They're being very patient. They're basically waiting to get เอาแล้ว confirmations แล้วไอ้ on นี่มัน the other ไอ้นี่มัน positions เอา from สุด their อยู่นะไอ้ opposing โค้ชคน team. นี้มันเก่งนะ We saw that timeout called here from DRX. I don't think this should be a shock to anybody. But that was an expensive and brutal loss for them. I mean, it's going to be a very difficult next couple of rounds. And no doubt, T1's going to continue to find opportunities of their own because of how efficiently they shut down that round. Yeah, and one other thing I do want to point out is one thing that T1 has been doing well is that no matter from where it begins, they're always sending someone out on the flank. Because this is a Brimstone Viper composition, we're going back to the middle of 2022 when Valorant and VCT was riddled with post-plant lineups. T1 says, well, as long as someone is on the flank, they cannot get comfy all the way out of the site, right? Brimstone and Viper can't just hide in their little corners with their little lineups. They'll always have to kind of just fight us and try to win these duels in the site. And they're creating that pressure. Curious to see, was this talked about during the timeout DRX? Do they have an adjustment for it? And do they have better flank management even if they're able to get onto the site? We've got a push down here from B. We're going to let the Gecko farm out the orb. Oh, Saya getting caught by the 0 points, unfortunate, because here's the thing, they made noise on the orb, and then no one got hit by the guiding lights, so this he's going to go for it. Oh my gosh, he's just going to go. They're sending out guiding lights to continue for this, and a bit aggressive. Yeah, I mean, I kind of like it, though, even though it doesn't pay off. Whoa, I don't know about the Trailblazer right there, Munchkin. Oh, เฮ้ย jiggle ไอ้ peek. เชี่ย Dog
หมาสแนปไอสัตว์เจอหมาสแนป actually uses it in the best Ngông way đi. possible just to buy งงดิสัตว์ time. I was afraid that he might get caught unawares. เจอเทคนิคใหม่หมาสแนป Well, they're gonna keep Munchkin right แล้ว over แฟดออกไปเอา อะไรแม่ Is he being used on top of the guiding light? If they have both tagged, there was a possibility that Munchkin tries to push out of that high tide, but now Dizzy unable to be recovered. And this is why this comp, it does get a bit weaker on the defensive side. We're gonna see, this is basically a naked site. T1 gonna try to go for a retake here. Mako gonna eventually wrap back around here with the rest of DRX to meet up with this, but this is gonna be a very impossible round here for T1 if they try to actually come here and recover it. Yeah, they do have a lot of creds, so maybe they go for it. You could even potentially go for the Thrash, although I don't know. There's still 5 members on DRX. I don't think the value will be very good. So it looks like just more cascades just to cover the angles. Trying to get an early pick. T1 knows that if they can't get an early pick, if they can't dwindle the numbers, this isn't looking very good. Yeah, and Buzz gets the drop on him. At this point in time, it's just Carpe here. Now pinged. He just takes a hit on his elbow as he's trying to walk through the wall, or behind the wall as well. And it'll just be a save. Obviously, creds are fine on T1, but it's already looking nigh impossible. Zeta just potentially looking for a kill, but they won't walk out of the teleporter. Yeah, you could see Mako was, Zeta was going to be ready for that there. Wow, yeah, I mean, T1, they tried to go for, this fan, his last กลับมาเละเลย match ใคร he can ช watch นะ for DRX before he has to go into mandatory military service. Yep. And meanwhile, we have Oi! someone who is on vacation Soldier! from military service. You're looking at your future, buddy. Oh my gosh. Yeah, every able-bodied Korean has to do their service Yes. out here. โซเยอร์โซเยอร์ Well, all right. So Yeah,ในเครื่องแบบ T1, จัด they อะ try to get that kind of preemptive read off of DRX's timeout. I almost said vacation. Off of that timeout with the aggressive operator. It doesn't pay off, and they're not going to buy back another operator. They're just going to sit on their rifles this time. Now we do have a Viper's Pit ready here, if need be, for T1. So they may let them build up as เฮ้ย fast as possible. เหี้ยเขาหันกันข้างนอกทุกคนน่ะเมื่อกี้เซต้าก็หันข้างนอก Set that off. ไอ้เหี้ยหลบแฟดยังไงก็หันข้างนอกว่ะ And the best that they ส่วน can ใหญ่ do แม่ง is หันข้างนอกหมดอะ doesn't seem to make a lot of sense to try to push, and at least not just yet. มันเป็นสัญชาตญาณว่ะ Position, right? อันนี้เรื่อง They know จริง that the logical play here is to rotate over to A. Even Band, they're going for the crossfire. They want to actually get เอ้าดันมาเจอนะ picks ดันมา here เจอนะ just to dwindle the numbers. Now they're happy with that. And the โอ้โห blast แล้วได้ back ห to นึ่งแล้วกลับ secure their โอ้โห exit. Yeah, a good infiltration in there, and Yeah, then a T1 great แสบ escape จัด back out, just thinning those numbers for DRX out. Yeah, and now they can wait for the retake, right? They have the thrash. They have หันข้างนอก Munchkin คืออะไร rotating over for the ก็หันข้างนอก 4v4. ไงแบบ T1 ใน is เกม playing เรา this หันด้วย very แต่ methodically. ข้างนอกเราก็ DRX หัน don't นะ have แบบ many other options. Just gotta set the seekers at 30 Yeah. seconds. ก็นั่นแหละที่ They're กูอ going to ธิบาย try แห and ละ force their way in here. โอ้ Big shutdown here. Saya just so on top of the gunplay. เชี่ย Shutdown สายา now 5-4. Making it look easy. I mean, I thought it was going to be more of a trade than that. Yes, I thought so too. But one of the biggest things was as soon as the seeker บูม was น้อง called, พี่ว่าพว seekers ก were นี้ไม่ไหว called กับ here น้องว่ะ from ครับ stats. พี่ขอบมาก T1 ครับพี่ immediately answers with Carpe's thrash, and that forced DRX to really have to rush off of the seekers. They could not wait until locations were found and all utility could be dumped. They had to just fly in and ขอบคุณมากครับ buzz. พี่ He's ขอบคุณ trying to ครับ get above so he can get way into backside to create space. Saya just knocks him right out of the air. And now T1 back in the lead 5-4. Much more of a back and forth here in this first half. Looks like they're going to at least push away defenders on B by a little bit. Munchkin's going to maintain this position. And at least get the orb. Yeah, Munchkin's always kind of taking this high risk to just stand out in the open for as long as possible to try to get an early pick, just to hold them off while he is 0 point, right? While he cannot use his abilities. And then once backup arrives, he kind of leaves space. Now, Saya taking over Luka. All right. They're going to try to come into B right now. They've already sent Buzz in. Buzz has no idea that Saya Wait. is in and under the high tide. He's only good for 1 kill, though. โอ้โหได้หนึ่ง Yeah, ไอ้ so เหี้ย they บัตเตอร์ trade เลยจัง out. วะ It's going to be up to elbow and door here. A pretty tough position. When you don't have anybody coming from the other side, it's very hard to try to get control here. Yeah, there's no one to go for the flank either. T1, they're just going to have to win duel for duel.
Alright, Stack still ready here on the side. เหี้ยแม่งเอาเมือกเขี่ย Yeah, the Fracture Mosh, in their position. They're gonna be able to break in now. they know what's in the tube. Zest stays alive for now. โอ้ And it's all down to Mako. มาโกะ Mako left here. มาโกะ Good one. มาโกะเอาหนึ่งมาโกะโอ้ Does not ใน hit the ทาย second, ครับมาโกะ unfortunately so. And with a few more seconds remaining, เอา T1 แล้ว will defuse. They're gonna go 2-2 up นะ 6-4. กลิ่น 2-2 เริ่มมานะ Oh my gosh, you know what I just realized? Is that they would have wanted Ban to get that defuse for his ultimate, but because the wingman was already activated, you just had to กินน้ำอยู่ดีก็เหมือนมีกลิ่นไหม้ในปากอะ Gonna พี่ knife the wingman. เอา Oh แล้ my ว god. ไปเจอใครมาเปล่าครับ Yeah, I was like, ล่าสุดที่โจ wait, why- ชื่ออะไร why is Ban, like, is บอก Ban ข้อมูลไว้ joking? And then I was like, ถ้าเป็นอะไรไป well, เดี๋ยวตาม I guess ให้ he was also celebrating. They kind of knew the round was in the bag, but there's no way to stop that, I guess. มี Once นี่ the หรือเปล่า wingman's on the spike, the only way he's letting go is if he dies. Saya ready now with another showstopper. By the way, Saya has been so on point in this fight, especially on this map. It's been wild. I mean, 11 and 6, no assists. He is just out there getting kills on his own, making it happen. I mean, of course, with the support of his teammates, but he's not letting anyone kind of escape, right? His crosshairs. Now, DRX did not engage with the B side whatsoever. ขอบ So คุณ they weren't able to find any information from ทำไม T1's มันไม่แจ้งเตือนวะ peeks out. เข้มจิระ I do 4 also เดือน find it so curious that DRX is just แล้ว now ก็ getting น้อง onto the half armor meta. I mean, อ่านไม่เค not a ย lot of Pacific เกย์ teams really buying into it during the regular ขอบคุณ season. Subscribe ครับ Mako ขอบคุณมาก breaks over the site. DRX says, you know what, there is a reason this works. Well, you can see Saya see some out there. Kape Carpe gets a man lang, great di ba? drop on a Mako. And now that they've had this early kill traded out, they can hold on to showers. So A site feels a lot safer for T1. Now it's just about B. Munchkin solo though. Can he get a kill here? Oh. Man, Munchkin gets at least one. โอ้แล้วรอด Taking เลือดเหลือ 1 damage, escaping out through the window. Buzz on the hunt. Can't find him. Oh no, and the showstopper used just to hold them off, and DRX ลาก่อนบัส cannot enter here, นี่ and อ่ะ Buzz มึงคิดว่า dies มันเป็น as ใคร well. มึงคิดว่ามันเป็นใครฮะ God, T1 is firing on all มึงคิดว่ามันเป็น cylinders ใคร here. สัตว์ Oh no, the paint shells. No answer to that. Unreal. Tasteless. Unreal, man. I mean, T1's looking so just methodical and calculated here on the defensive side, which I've talked about was their weakness with this composition. And they know exactly when to push out and then collapse back. They're never overextending by being occasionally aggro on the defender's side. Yeah, what impresses me is that the way they're shoring up their defense, on their defensive half rather, is by just simply playing the map. It's off of fundamentals again. Like you said, they're not overextending, and they're really understanding, okay, if we push and pull on this side of the map, what does it mean for the other side? If we get this kill, can we secure showers? Things like that. The way they are moving after each initial contact has been so clean. All right. Oh, here we go. โอ้ And เห็นไปดีครับ He still gets him. he gets him, but Kape. the real story เฮีย here is คาเป้แม่ง Carpe ต่อ is เนื่อง just จัด cleaning เลยว่ะ up. ตอนเนี้ย Yeah, Carpe's ไม่ still มีใครเอา alive. เป้ He's ล just ง hiding อะ in that smoke. Mako, เอา he's โกะ caught เอา in the reckoning. He เอา does โกะ get stunned. Oh, there's โอ้ one corner. แล้วแม่งเหลือ Carpe, มุม he หลบ survives. ได้เฮีย It's just Zest left over here. In a โอ้ 1 versus คาเป้ 4. ออน This is ไฟ the final เฮียครับ round in this ตอนนี้ half. He's going to run through B. No, you go back And to he's A. gonna loop around. Yeah, Oh. you go back to A. But look at this. T1 says, well, we got 4 people. Yeah. Hey, Carpe, just wait and see what happens. Now, you know, he could get the kill on a Carpe and maybe in some kind of 1 versus 3. คาเป้มันฉลาดดีว่ะ Let's not forget the มัน last ไปเล่น round มุม on แบบ Haven. ว่า How close that was. ไม่น่า That was เช็ a ค 1 versus 4 as well. Yeah, it's absolutely doable ยังไง now. ก็ไม่เช็ค There's so many angles to check. I love that T1. They're not budging at all, right? If Carpe dies here, like so be it. เฮ้ย We still have 3 people. อ้าว Oh no, Carpe! เอ้ยเป้โลกกันน่ะเยี่ยเห็นบ้องโผล่มาปุ๊บยิงเลย Now, every single so T1, the dominant force in pistol rounds with these 2 teams. Can DRX finally push back on that and start to try to วันนี้เป็น build เหมือน up ภู their มิ own แพ้หรืออะไร momentum วะ here? มันแบบ We've got T1 now on the มี attacking เหี้ย side. อยู่ในจมู DRX ก ready to defend. ไม่สบายหมูกเลยครับ Early ตอนนี้ guiding light, they're just going to eat it. Send the cascades and the guiding light. Now, this has always kind of been the go-to for T1. However, the difference this time is they're simultaneously digging into showers. Yeah. They're not dumping all of their util. All right, they get spotted, so they back out. Oh, we barely caught that Mako just getting that. เอาแล้วมัน kill วั on ด his ตายกัน Zeta. ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
Spike is in showers, but I don't know if it's going to be committed up here. There's a lot of different duels that could be about to occur. I think T1's trying to just bank on them making noise on B, and I don't know how I feel about that. Perhaps they're also just making way for a potential teleport rotate from Munchkin. They already hold showers. It's a safe teleporter to take. Yeah, they could just send Brown in to try to take down as many as he can find. Saya gets pinged. I mean, this is getting uncomfortable right now for T1. Yeah, Munchkin tries to just creep in as well. I mean, T1, they love doing this, by the way. They love just cutting sound and trying to just get a surprise pick onto their opponents, and DRX not going to fall for that trap. Yeah, Mako going to loop back พี่บูมจะกลับไปแข่งเอ็กช็อตอีกไหม They're going to keep a pretty กู pulled ไม่เคยแข่ง 30 seconds Set up. left. มึงถามอะไรของมึงเนี่ย Wingman coming out for the plant. Is that going to take out the Wingman? It does. Oh, looks but like Pan and Carpe. Double team over there. RP and Mako now out of the picture. The spike is still down. There's not a ton of time here. They need to start to act pretty quickly. 10 they're going to be able to left. recover Wingman as well, though. Carpe should have spotted Zest. Both of them see each other, and Carpe just swings out with a frenzy. Enemy remaining. Oh, Bad's good for one as well. Oh my God, they do it again! T1 wins yet another pistol round. 6-2 in pistols, Tasteless. They This are is wild. just dominating the first round of every เก่งจ half. ริงๆว่ะ And what a way for this to happen. I mean, you thought as soon as you stopped the plant that DRX should have the advantage, but look at what happens here. Mako gets the first เนี่ย kill, stops ไอ้ the เหี้ยคาเป้ plant, แม่งเก่งชิบหา but ยเลยตา Carpe เนี่ย just immediately swings around to keep them in, and you can see how much that meant because they were on their 15-4 Yeah, Carpe staying very fluid. ไม่มีใครทำอะไรมันได้เลยเหรอ And just completely and totally gets that flank off. And Carpe, the maps they did win with this composition, he was getting a lot of kills. He was always on Carpe, that bro. duty, the plant duty with the ตึง spike ไป and the Wingman. Currently, he's topping the board with 15 kills. All right, Stacks jiggle peeking over here. Munchkin, oh, sees him. Can't get any shots to connect. Zeta just peeking out of his own toxic screen, using that decay and the Spectre to his advantage. เริ่มดันกันเละเทะละดันกันเละเทะแล้วไอ้สัตว์ DRX T1 is just playing so extremely well. Zest comes out, but he's just another trade out as แม่ง well. ดันกันเละเทะแล้วไอ้เหี้ย I mean, there's probably no way that they can recover this round. This means it's probably going to be เละเทะละเละเทะละ There's got to be a timeout here from DRX. I think so. Well, especially because what I'm just realizing is T1 is waiting for these 1v1 duels, and DRX is just giving it to him. That's not something that DRX has done that much in the past. They're known to be just really structured to wait, right, to make sure they have their own set plays. Oh, hey, look, it's Soldom from Detonation Focus Me, just enjoying, looks like a ice cream bar. bar? Oh, maybe it's an ice cream bar. It is ขออนุญาตแดก really ขออนุญาต starting แด to ก get แป๊ into บ summer weather out here in Seoul. This so. is our different Oh, yeah, analysis here. You say Dak, chocolate bar, I say ice cream bar. But, Then you we're going to have to fight over That's it. right. Well, we're going to have to throw to the analyst desk for that one, William. So a timeout's called. I mean, we saw this coming, Yes. you know, a little bit ago here. So, yeah, the fact of the matter is that DRX is getting kind of cornered into these 1v1 fights that they're not winning. T1 does appear to be better at sort of this, you know, less utility, more just dry, straight up gunplay. Yeah, I mean, on top of that, I mean, it was an eco round from DRX, and I get it, รู้สึกไอ้ right? ตัว I ขวา mean, แม่ง in theory, that's แม่ง not a เก่ง round กว่า you're ว่ะ supposed to win, but, I mean, if anything, go for a heavy stack, right? Or just wait on these เอา corners เรื่อง and นะ go for these cheeky kills. แก้แล้วมันได้ลุ้นตลอด The fact that we saw DRX out of their element and trying to, like, peek out and go for these trades with the classics only when T1 is holding these angles. เย้ดูคาเป้ดิ advantageous for the Spectre ไร้อารมณ์ไร้ความรู้สึกเหมือนเบื่อหน่ายเหมือนเบื่อหน่ายตลอดเวลาครับเหมือนไม่อยากเล่นแต่ยิงนะไม่โคตรซึนโคตรซึนผู้ชายคนนี้ It's truly impressive here. And I think if DRX cannot win this round specifically, I don't imagine they're going to recover, despite the comebacks we've already seen here. I mean, it's going to be very, very tough. Yeah, and if it ends that one-sided, Tasteless, honestly, T1 might just have the momentum going into map 5. And I mean, DRX โอ้โห map 5 has always เกือบตายสแต็กมีกระโดดบ้างอะเมื่อกี้ series is here in Korea, but เหี้ยแม่ง internationally, P5 ไปแบบตรงจุดจัด that they could just not close out. เขามีของเช็คอยู่แล้วตรงนี้ไม่น่าเล่นครับ Okay, well, they're just going to spring the attack right over in here. It's a trade out. Buzz getting a double, and a triple, and a quadruple. Wow, just holding against that rush. He just says, well, I'll go down when I go down, but I take all the kills I can get. อย่าสะกิดอย่าสะกิดถ้าไม่สนิทอย่าสะกิดครับ Well, เท that ต้า was บอก quite the round. Buzz, a force of nature back there.
Wow. We also have Showstopper already ready. Yeah, I mean, with the 4 kills, right? He just racks that up. And this is the type of setup, I mean, that did work well for DRX when they were playing last time as well. It's just ไอ้ kind เหี้ยที่มันยิงคาเป้มันแม่นจังวะ initial points that Dizzy can ping. แล้วมันบาสแพกหลบด้วย And then pick them off right as Dizzy สุดยอดว่ะ falls บา to ส the เพื่อน ground, right? Maybe someone can take it out right above the high tide, something like that. เก่งนะเก่งนะช็อตนี้มึง So เก่ง their จริง B-site กู setups แล้วมี have อันติ generally been เอ้า good. It's up to มีอัน T1 ติ to นะ figure out how much can you really shake up DRX's default. บาสได้อันติเลยเมื่อกี้ to ลาว get เมื่อกี้ more ได้มา on 5 ติ๊ก B. ไอ้สัตว์ Get เต็ม uncomfortable here with the setups on B. หลบช้านะสแต็กยังช้านะ Right. It is a Reaction ยังไม่ไว very เท่ากู split over here. We've got a double push up into showers. Bomb buddy out. เมื่อกี้กูหลบนะ And you can see there's going to be a bit of a counter push up here from Buzz. You try and see if anybody's coming into hookah. No signs yet. And the Viper มาโกบอกตรงนี้ตรงนี้ off the A side from attacker side. เรียบร้อ The setup here was so ย good. They had RB spawning for the box and Mako ยังไง just ready to อาบี spray แฟด it down. สวย But RB's now caught โอ้ all โห alone. อาบี He แฟด does สวย get แล้วครับ another แต่คา kill. เป้เทรดไปได้ เอาเทรดกัน1-1แล้วเซต Oh, Oh. Zest just taking เหลือ it out. แล้วแฟด Short เรียบร้อย there. เต็มตานั่งยิ้มหวานครับ One มัน by คิน one, it ลูก seems like นี้ DRX is just gonna clean house. Carpe, though, ยังไง you never wanna count him out. ยังไงคาเป้ Does have that แล้วมีอัน thrash. ติมีคัดนะ Stability you could hope for แต่กูว่า when บัต you're ปล่อยอันติ down แน่เลยว่ะ alone. No, unfortunately, it isn't a 1v1. He's trying to get distance. โอ้ถ้ารู้ตำแหน่งนี้ไม่ปล่อยละเสร็จแล้วอย่างนี้ Just trying to buy as much time. He does detain one. Oh, he actually detains ยังไม่ two. แก้ครับเพราะดีเทน2 ตัวครับไม่จำเป็นต้องรีบ Get them off the defuse. He's โอ้ trying to ไม่ทาย check ว่ะ if they're คาเป้ sticking to it. And DRX, they wait until เริ่มละ everyone's มัน back เริ่ม in ละ condition to fight. All right, ตอน another นี้มัน very เริ่มละ important win. Things beginning to look more and more realistic here. น่าเอาพี่ไปสกายแทน DRX is gonna get that มึงไม่เห็น sixth กู win. กดแรงเหรอไอ้เหี้ยเล่น6 ราวเอ็มร้องขอยอมแพ้แล้วอะ Yeah, Sakai no,กูโหดขนาดไหน T1, I like that they're changing up their tempo and their defaults. Their default used to be dump everything on B long, collect the old Sakai orb, กูโคตร and เดือด then decide do we go into B 6 or do ราว we เอ็มบอก rotate. However, GGโปรเน็ today ก several rounds already in the second half. ไอ้เหี้ยแม่งโคตรหมิ่น They're เลยสัส sending Saya player and Carpe just to creep into showers, right? And this is meant to throw off DRS because all the tape would tell you to เอ็มอยู่ really ตรงข้าม focus โดนกู on the ยิงร้อง initial plays from T1 and figure out where they're going to go. But you know, by getting that showers initially, they can always go for the มัน teleport บ่น route. กู get ตั้ง a แต่ little ราวแรก safer. They เฮ้ย can พี่ try to ส get a กาย better ไม่ sense ซื้อ of หมา defaults. However, DRX เวทีหลังเล่นเอง Mako's Yeah, actually ไม่หัด playing ยิง these aggressive positions in A short, has RB watching for him from behind as well. And they're able to really shut down any sort of intel play on the A side. Yeah, I love that shot there from Mako, just taking out the other Viper on the box immediately. เหี้ยเจ็ตแม่งก็แค่แดกเข้าไปยิง coming out from RB. You saw Mako pinging it right before as well, kind of calling for assistance. RB gets the spot, Mako gets the kill, and then RB able to get one more on the site as well, just to even things out. And today has been the day of comebacks where one team seems to be down and it's looking dire, but somehow they managed to fight back. And DRX is starting to continue that tradition on here on map 4. We've got a showstopper ready as well here from Buzz. And the orbital strike, so a lot that T1 has to fight against. Now they are, 3 members 1 point away from their ultimates on T1's side. That gets an early pick with the Marshal. We very well could see a quick and explosive showstopper onto the site. Immediately side เอ้ย here. ตึงนะ ตึงนะ มา A lot of contention around these ตามมา ultimates, ตึง right? อีกแล้วนะ I mean, DRX knows that T1 they've got 3 members. Meanwhile, DRX Stacks is also ทำไปทำมา 1 เหลือ point away. 10-7 นะเนี่ยอย่างเงี้ย Points. อู้ Oh God, huge moment there. เหี้ยเดือดไป Almost no ซาย่าแม่งยืนสู้เลยอ่ะ Yeah, Zest is so เหี้ยปืนกลยังต้องหนี Still a โอ้โห possibility here, and DRX is just trying to push out as soon as they hear the orb. They เต็มๆ know that that's the only thing that T1 is focused on this round. อ้าว Hey, what? What? A double with คาเป้ What in the world? And not even a collab. He just goes อะไร for กัน 2 เนี่ย kills, 2 shots, 2 kills. I can't believe it. เซฟ It's reminiscent of that round on Ascent where he just says, "I'll win." อะไร this วะ and หน้า just คาเป้ gets the kill. If I just shoot them in the head before they โอ้โห shoot. พลิก2 คนคาเป้เอาไป 2 I mean, hey, that's how it works. Yeah. Now, DRX, the silver lining is the pits used by T1 Zeta, right? He gets to plant. เฮ้ยเขาไม่ใช่แม็กคีแล้วครับ Uses the pit right away. ไม่ใช่แม็กคีครับเขา So ชื่อ one ว่า ultimate แคสซีดี gone, but of เขา course, เปลี่ยนแล้ว T1, they are that much closer to อย่าไป match พูดถึง point. แม็กครีนะ Yeah, เพราะ I แม็ mean, ก they ครี don't get a เขา lot ทำ from คดี here. ไว้ฮะ ก็เลย DRX โดน is เปลี่ยน only ชื่อ halfway to bringing this to overtime. Even more to get it to that 13 number here. T1
Look, I mean, it's not going to be easy, but it's also not going to be the most uncomfortable second half from here on out. No, not at all. I mean, again, you just need one more. You're on the attacking side. You have that initiative you can take. คดีเฉาโชว์เรียกว่าคดีเฉาโชว์อะแม็กคี Right now. That is a sign for T1 and Carpe, as tired as the fans looked, as the evening continues to extend here. I mean, it has been a long night already. Okay, watch the. Oh my God! Wow. Just 3 bullets, two shots connect. That's all you need. And, you know, this has been ไม่ยิ้ม consistent นะ with Carpe here. ถ้าชนะไม่ยิ้ม He is just คนนี้ so good mechanically, ต้องแพ้ต้องแพ้ especially with these อันนี้ outguns. คู่แข่งมาโกะ It kind of making the impossible happen. Oh, now T1 waiting for an aggressive push out. ไอ้สาธิตมันเป็นอะไรวะช่วงเนี้ย T1 has been switching up their มึง tempo ลวนเหรอ a lot more than they used to on bind. And I think that's making DRX quite uncomfortable. DRX, whenever they play bind, they really rely on someone like the Brimstone or the KO bouncing back and forth between A and B as soon as they get contact to provide extra support. But now that they don't really have any เลดด็อก info, 07ลิเวอร์พูล they have to push out if they want absolute, you know, guaranteed เลดด็อก intel. 07มึงไปว่ามันไม่ได้นะ That's just not what DRX does, and T1's มัน trying เด็ก to ผี use นะ defense สาธิตอะไอ้เหี้ยมึงใต้ตีนนะ DRX ลิเวอร์พูลมึงใต้ตีนนะกูจะบอกให้ extremely patient here. There's no incentive มึง to ยูโร try to ป้ามันยูฟ่านะ over-press. Mako gonna just wait right here and อ่า What? เรียบร้อยแมตช์ Zeta just creeps in, crouches right below, and gets the kill. it's just this gunplay that almost doesn't make any sense. T1 just seems to be stronger at making things work for them at times. Oh no, Oh! Saya, he can't jump out of the window, and the orbital strike takes him out. อะไรแม่ But A site somewhat cleared. Now Zeta, he hasn't cleared the entirety of the site. RB สักครู่นะครับ stranded right คนดู now มันดู in ข the ออ back ภั of ย the site. They เอ้ย tag him. พี่ They ต้อง know วิ่ง he's วุ่น there. เรื่องที่บ้านนิดหน่อยฮะ He gets one, but Zeta เดี๋ยว gets ดู it back. จบราวนี้กัน It's not impossible here for DRX, but Zeta could try to intercept them right as they come around the hall. วิ่ Yeah, ง the วุ่นเลย toxic screen being used by วิ่ง Zeta. วุ่นวิ่งบ้า He's เลยที holding นี้ close. You gotta expect this. The boombox comes out. They Oh, know he's Zeta. out here. They're both just trying to hide from each other's spray, but Buzz is so low. Munchkin just confirming that nobody's up by window. Oh, and they. Okay, so initially T1 thought maybe they ขอ don't มากครับ have Oh Zest. my God, Zest with the reactions. เฮ้ยเฮีย All right, รีเทค Buzz ชนะเหรอ with 8 HP. There's not a ton of time left on this clock. เอ้า Oh my God, the ping on the spike is so good, and now it's just Buzz with 8 health. Toxin screen down. โอ้โห And Zeta God! hides in the corner. Takes out his ex-teammate from Cloud9 Korea all the way back to bring T1 to map point. I love how he just keeps pulling back. Yes. He's like, no, more time, more time. Yeah. I'm further away. And ultimately just lets him walk right into the crosshairs, gets that kill. I mean, it looks to me like we're going to be going to map 5. Toxin screen I down. cannot believe it, Tasteless. I mean, I can't believe any part of this. You know, the fact that T1 is bringing them to map 5, yes, you know, was it possible? Absolutely, but at the same time, it's just has not happened in Korea, in Asia, that DRX was given this much of a fight in such an important match. And DRX has fought back so well, but in this game, T1 seems to be getting in control. T1 continuing to adapt, not just in these games, but through all of VCT Pacific. Yeah, and Nobody thought they'd get this far, and here they are, Yeah. about to go 2-2 against the Kings of Korea. yeah, and I think that Empire, I mean, I think the Empire itself is over, right? Even if DRX is able to eke out this win, it looks like challengers are everywhere right now. Oh no, the Dizzy, but Mako is still able to get the kill. He stays alive and holds on to Showers. RB hanging back, low on HP. Munchkin gets a double. Oh, T1 so close. They're so close to closing this out. Yeah, they're just opening up the site. With mechanics and Stacks answers back. Stacks has a thing or two to say, but now it's just Buzz. If anybody could do it, it would be Buzz. This spike is ticking. Zeta over here in U-Haul. Oh, Zeta spots him and he says, I'm not fighting you. We just need to play for time. T1, they're so crafty. Oh, and Carpe's watching the exit first. I mean, oh, this is just not fair to Buzz. We're going to map 5 in the lower bracket finals. คิงว่ะ ก็มี เอาเฮ้ย บ้างต่อ คิงเดี๋ยวก่อนนะคิง TT Pacific. เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคิง All right, a push down, be long. เดี๋ยวค่อยว่ากันคิง And it looks like they are going to pull the trigger. DRX not going to try to fish for any info, just going to try to shove their way in.
Yeah, They got Buzz over there, but he can't get much done. Is DRX going to try to turn back around? โคตรตึงอ่ะ They คิงโค are ตร just ตึง caught อ่ะ in this fire right now, and they can't really find an exit เฮ้ย either. I mean, this is just ซัดกันแล้ว straight It's a total bloodbath. อย่างนี้ over here. อย่างนี้เชื่อไหมคิงดูอยู่นะ T1 เพราะว่าคิงชอบสไตล์เกาหลี over on health, and DRX ว้า decide to just take the initiative. Actually, Saya เกี่ยวหัว gets ซายาไป time. ซายา Now, สะดุ้ง DRX เลย has all the สัต time ว์ in the world, right? They can wait to see if T1 creeps up, which is exactly what they're going to do. They think they have the leisure to make noise, and they will be so wrong as DRX waits for the push. DRX แค่คัด good move น้อย there แล้วก็ by จะ DRX รี to ฮิ go ต back เก and น then wait, and you saw T1 beginning to advance. And รอ they คุย thought, โมโด oh, wait จา a minute, they're actually running to the other โอ้ยาว side. นะถ้าคุย They โม let โด those จา footsteps become audible. มีให้โม้ before อีก they ให้ ever เยอะแยะ punish เลยนะ for it. มากมายไก่กอง Yep, DRX finally getting Oh, Marco. another pistol round on the Oh. board. Third one they'll get today. See if that can Abi. lead to a bit more comfort, as DRX just hasn't really been able to escape away from T1 for too long throughout today's series. Okay, round two. คิงเห็นบุ้มเซลบ่อยๆคิงอาจจะอยากกลับเข้าวงการตีรันฟันแทงนะ This seems to be โอ้ their setup. คิงหยอกๆเอง DRX advances towards ตี the รัน inside ฟันแทง pullback กู around. เคย Saya แล้ว is very close here to the middle. Not able อย่า to see คนเดือด anything เลย yet. ว่ะ He gets pinged and he will retreat. Yeah, has to use that tailwind as well just to escape into safety. So not able to create any more curveballs here in mid. He doesn't have that comfort. ยังไงมาโกะได้กลิ่นใครเปล่าตรงเนี้ยมีใครเหรอ For a potential ตรงนี้มีใครเหรอ They have all but made up their mind to go into ยังไง the east side. And T1, I mean, we saw them do this previously as well, even on Bind, where they kind of wait and they say, okay, you know what, let's make our pick. We choose A. This is where we will stack in the later half of แต่ the ชื่อเขา round. เท่นะ And ซาตาวุธ DRX will be ชื่อเล่นชื่อคิง glad to find out that B side is อย่า free. น่ากลัวชิบ Yeah, หาย the coin flip does not land on the side of the coin they bet on here, so an easy B-side plant in a very strained position here for T1. They might try to come out and see if they can't get a pick or get something done. Yeah, well, this is as typical as a round of Pearl gets, right? The attackers get the spike planted, one holds back B Hall. แล้วเป็นโพสต์แผ่นอย่างนี้ไม่น่าว่ะไม่น่าพลาดสำหรับ DRX ล่วงไปหนึ่ง Oh, Buzz immediately takes Saya ช่วยบัต out. ด้วยบัตบอกช่วยกูด้วยเพื่อน Yeah, now กูโดนล้อม Buzz left alone with the Bulldog, so he's ไป going to แล้ว start to เฮ้ย He's even แหม่ just got a little extra ยังจะห่วง advantage. ปืนในนี่นี่ Yeah, T1 looks like they just want to die to Yeah. spike. And เดี๋ยว that's ก็โดน exactly ยิงหรอก what's going to happen. DRX is going to go up 2-0. Could T1 create the kind of normal ebb and flow of a Valorant match, or is DX going to start stacking these wins? DRX, let's find out. I gotta imagine Zestamaka will buy you up to match here with extra rifles in the third round. Turn this bonus into a buy round for themselves. เซต้าวินว่ะ Zeta support here. Yeah, Buzz as well. I mean, two friends cheering for different teams. No, I mean, one of them will go home smiling, the other not so much. And that fan is the lone T1 fan in that section of the crowd, apparently. You're in enemy territory. Behind enemy You're lines. going to have to let yourself get blown up with the spike. All the rounds already started หัน here โล in แฟด round ให้ฮะ three. เมื่อกี้ And แล้วสายย่าวางเป้า Oh, they try to push out aggressively Bắt to đượt make quảครับจังหวะนี้ sure that DRX cannot think about Bắt coming khum. to B side, but DRX answers right back. Yeah, ตอนนี้มาแบบ great ดุ shot ๆเลย to ฮะ start things off already. T1 destabilized. And they're going to keep staying out here in long. They're not getting any extra picks here, but there's so much time on the clock right now for DRX. They're going to move the wave forward here. Yeah, they already have mid control as well. They're even checking Art and B link. I mean, the map coverage is immaculate from DRX. Should they need, they could always try to rotate back. RB is just on a lone mission to get as much จบ space นี่ as ว่าจะเล่น possible เกมต่อ to สักหน่อย prep แต่ for a ว่าไม่ potential น่าครับ rotate. ขออนุญาต And ไปอาบ they น้ also pushed fairly Nào. far into A with ำเฮีย all this. กูคิดว่ามัน Zeta แข่ง does the บ่าย drop สาม on เว้ย Mako. ก็เลยตั้งนาฬิกา Not ปลุก lose บ่าย here โมงคิดว่าแบบว่า in a moment like ตาราง this. มันน่าจะสัก Yeah, this โชว์แมตช์ rotate สัก not เริ่ม going บ่าย down สอง for เฮีย DRX. แม่ง They just ผิด have ไป to หมด leave เลย RB to his own devices. He แม่ง gets มา the เร็ว kill, but that's still เร็วก going ว่า to ที่ draw คาด attention เยอะ to A site. So the rotate back to B is a good call here from DRX. Carpe going to hear those shots down there and just try to lurk back in the hall. 30 seconds Just left. trying to weave that guiding light in between, make sure it's not predictable where it's going to pop from. And the plant should happen safely. Yeah, pop flash on the outside. The spike goes down, but Carpe gets another. This is actually somewhat doable here for T1. Yeah, absolutely. Sure, there are nanoswarms ready from RB, but he's very far
See if he's got those lineups. Yep, but the first one gets broken. Second one's coming in. They're ready for it. It gets broken as well. You can't buy time with that. The snake bite gets to decay onto Stacks as well. They're going to just keep biding their time here. Ban gets one. RB has to peek. They've got to hold it. Yeah, โอ้โห Ban's just covering as เชี่ย a แบน shield แม่ง as แม่น well. จัดเลยว่ะ And แม่ง he โคตร picks มั่น up ใจ the อ่ะ last kill. RB พยายาม Beautifully done there โผล่ by ๆแล้วนะ T1, and I'll tell you what, it was a scary แต่ไม่ไหว moment. ครับ Looked like it could have been pulled off there for DRX. โอ้ Very good recovery. พรุ่งนี้มีโชว์ Well, ไม่มีแล้ว T1, I mean, they get the round they're supposed to. เมื่อวัน However, ก่อนเห็น at ส a แกรี่ห pretty ยิบ heavy บิมด่านนี้ cost, ไม่ right? คุ้น They've ตา got เลย three ไม่เคยเห็น rifles. ใครใช้บิมสโมกตัว Meanwhile, เดียว DRX, they've been really จริง liking เหรอ this half armor บิมส meta, โมกตัว so เดียว ไม่มี they'll ไม่มี just ไว come เปอร์ right ด้วยเหรอ back after that bonus round. เอาตรงนะ buy up แม่งเล่นไม่ได้เฮียมันจะสโมกอีกบอมหนึ่งยังไง See อะ the บิม confidence there. Ban, by the คิด way, ว่าน่า we จะ were แบบว่า talking earlier. เป็นแผน Is โจ๊ก this มากก guy ว่า ready to play on a stage เป็นแผน this โจ๊ก big มาก with กว่า the pressure get to him? He could not look more relaxed. He could not look more natural. Yeah, and I just want to point out at the end of the comms right ถ้า there, สมมุติเขาอยู่ T1 B just สโมก calling A ไม่ out, ได้นะ make sure วิ่ง we กันปาก watch แตก out กัน for นะ Mako's lurks. Right, so they're very well aware that DRX will always plant one of their members here. เป็นแผนหลักเขา for ด้วยเหรอ that lurk. Oftentimes it's been Mako, but of course, โอ้ with RB returning to that killjoy, could be either of them. Okay, so they dip into A and dip right back เหี้ยบ้า out. A จัดเลย triple ว่ะ stack over in mid here for T1. ไม่ค่อยได้ดูทีมต่างประเทศเดี๋ยวเราได้ดูแน่ในศึก Ascension ครับหลังจากที่เราได้ตัวแทนในไทยศึก Ascension เราได้ดูแน่ที่ไทยด้วย Oh, it should spot โค them ตรเด็ด out, so they know that they're just kind of funneled อยากให้ in ไป here กัน to เยอะ get ๆนะ this ทัวร์นา spot. เมนต์นี้ However, because of the เก็บ size ตังค์ of เลย the เก็บตังค์เลย Trailblazer, เชื่อว่าค่า spot บัตรไม่ limit, แพง T1 has a decent idea that the focus should be going to be. We ขอ already เสียง see เชียร์ that กระ with หึ่ม the กระหึ่ม rotate. หน่อยวะ We don't ไอ้ hear เหี้ย any audio from คิดถึง Saya บรรยากาศ player. งานแลนด์ไหมที่ไทยไม่ได้มีมานานแล้วฮะมาถึงที่แล้วก็อยากให้ไปกัน Saya's gonna have a very good lurk here. This could absolutely interfere with the B side. วันไหนไม่ They could even get that off. It's gonna be a quad stack 27 ปะ over here หรือ as well. 28 จำไม่ได้ครับ ประมาณปลายเดือนมิถุนาแล้วกันเดี๋ยวไปหาข้อมูลใกล้ๆเขาน่าจะประกาศอีกที He cannot escape. And it's still just 3 over here. Seda gets another. Mako gets Seda. It's another 2 versus 2, just like before. But now Munchkin's the only one left. RB, he made sure he was aware that his alarm bot and turret were taken out. He's waiting for that flank. Wins that duel. Munchkin, will he go for the last second peek? He wants to, but he doesn't want to give away his position. โอ้โหมันคินแล้ววันออนวันกับ RB เฮ้ย RB's gonna have to RB turn ไปไหน right อะ back. Munchkin looking to swing. โอ้ And he gets him as well. That's huge. Munchkin here with a เอาแล้ว DRX เอาแล้วแล้ว second round win in a row. Munchkin used to be a hero in Challengers Japan, the last couple years, and then he took a break, and now he returned. When he returned, at times he was tasked with IGL. ไปดูงานแลนด์ไหมส่วนตัวพี่ไปแน่นอนครับ1 วันที่ทีมไทยแข่ง แค่วันเดียวเพราะว่าพี่คงต้องกลับมาสตรีมอยู่บ้านอยู่แล้วต้องทำงานอาจจะได้ถ้าได้เจอเดี๋ยวแจ้งทีว่าไปวันไหน In what looked like it should be not an easy closer, but an absolutely doable closer here for DRX. And I love the decision he makes to not spam the potential plant, because if you're hidden in that corner, it's going to be hard to hit, but then waits for the potential exit out ผม of รอ the ไปดู site. มิดรอบชิงเอ้าไอ้เหี้ยสา Excellent ธิต decision making. Oh, got Okay, him once. everybody's blind. Well, everybody's blind and smoked off, but everyone's just sticking to the fight. Do they know that โอ้ Saya's โห here? สายา He's โอ้ still good for สายา two. เทรดมาดีคืนแล้ว All right, a 2v3 ได้ now. มา Stacks gets the jump on to ดีนะ Saya. มันยังได้ถ้าไม่ได้ Looks นะ like แย่ the spike is going right up into A as we see T1 scramble to try to เข้า get ไป into วางหลอมๆ position. ครับแล้ว Ban แบน will be the first to come in here. แบนแทงเข้าไปจังหวะนี้ไม่เจอใครแล้วออกเป็นโพสต์แผ่นอย่างนี้โดนนะแล้วดู RB ไปไลน์อัพจากตรงกลางไอ้เหี้ยโคตรโกงเลยสัส In mid to potentially go into art, and he's not going to get there early, right? They still have members in main. He's going to hide himself as long as possible. Now Munchkin. เอ้า ไม่ระวังตัวเลยเมื่อ They will be aware when RB comes for the flank. Absolutely doable from T1. Stack still swinging here. โอ้ผม Gets one. Oh, now left to the 1v1s though. Munchkin, he's got to make his choices. He's got to draw them out one by one. He gets the first. I don't Does think he have there's enough time. The turret, he's just going to eat it. Yeah. RB Yep. and the turret both taking their shots over there. Again, though, I gotta say, my takeaway is just how good Munchkin is.
in a moment like that. I mean, DRX takes the win, but man, T1 is really making DRX work for these. Oh, absolutely. And let me just also mention, I mean, both these teams seem to be intent on once the fight ถ้า happens. แพ้จะมีการพูดถึง Foxy 9 ป่ะ comes down to the endurance, right? ถ้าช่องแชทอาจจะมี I mean, you ฮะ just don't have แต่จริงๆ Official ไม่มีหรอก to really draw this out จริง and play every round ๆช่องแชทมันมีอยู่ anymore. We've มัน been, ต้องหา you แพ้ know, รัก out บาป here 1 คน since, you know, 4 p.m. starting the match. และยิ่ง But มันยิง obviously 1 อย่าง everyone's นี้ been ด้วยนะ that in terms of มึงเละ hours. We're already way past 9 p.m. 5 hours of matches so far. Yeah. No, it's been an incredible marathon of games, and the play is still at tip-top level. A push down through B long. แต่ส่วนตัวพี่ไม่นะพี่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกีฬามันก็มีตัวจริงตัวสำรองอะไรอย่างเงี้ยมันไม่แปลกเว้ยเราแค่ไม่คุ้นชินมากกว่ากับ e-sport ที่มีเปลี่ยนตัวสำรองนู่นนี่นั่นเราแค่ไม่คุ้นชินมากกว่ากีฬาทุกกีฬามันมีตัวสำรองกันหมดอะสลับคนนู้นคนนี้ลงแต่ e-sport มันไม่ค่อยมีส่วนใหญ่จะเป็น5 คนหลักพอมันมีการสลับสับเปลี่ยนเนี่ยเราแบบเหวอเราเหวอนิดนึง That's going to be it. Zest cleans up. DRX with the 4th win. Every one of these rounds is a nail biter. It absolutely is, Tasteless. And honestly, sure, DRX just took 2 rounds in a row. เฉยๆฮะการที่แบบว่ามีตัวสำรอง Can they keep it up? The fans want them to. You hear them cheering in the background. แต่ PTC วิเคราะห์ว่าไงรู้ไหมที่เขาเอา Foxy ลงตั้งแต่แรกอ่ะอันนั้นคือแผนรองเขานะเป็นตัวสำรองลงนะอันนี้คือแผนจริงของเขา DRX ที่ใช้เซต in their own realm, and they finally proved that it can work against a team like DRX. Curious to see what their confidence levels might be going into the grand finals, no matter which team comes up. Now DRX just early orb control. สำหรับพี่6 player กับ5 player 5 ครับแต่ถ้ามีคนที่ 6 ก็คือเป็นสำรองยามเจ็บไข้ได้ป่วยหรือถ้าฟอร์มตกก็เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็หน้าที่ของสำรองก็คือสำรองครับไม่จำเป็นต้องลงสลับ He's already through. They have no idea. เอาแล้วปากอันติโอ้โอ้บัสดีอ่ะอุ้ยใครเนี่ยสายามาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาเรียบร้อยหมดมีดหมดแล้วรู้ด้วยว่าเป็นแค่คลาสสิกครับสเต็ปบอกหวานเจี๊ยบอย่างนี้สเต็ปบอกเดี๋ยวกูเอาอยู่ตัวเนี้ยสบายมากเพื่อนเล่นข้างหน้าไปเลยOh, but they're so low. They have to sit in the pit for so long on the side of T1. They have to save. There's no way to recover this round. Yeah, they're going to bail. This is going to be a DRX spike ที่ going off มีผลครับมีผลกับมาสเตอร์ here. But very importantly so, T1 does ที่ escape อยากใส่ two of ที่ their หน้ามึง members there. อธิบายเลย Rifles ค in รับ hand and opportunities ที่ in 1 the following round. ได้เข้า and ไปเพย์ออฟทัวร์มาสเตอร์เลยส่วนที่2ที่3ยังเป็นกรุ๊ปสเตจนะมีผลเยอะมากๆแต่ว่าอันนี้ชนะไปยังไม่ที่1นะยังต้องไปชิงกับเปเปอร์เล็กที่อยู่ในรอบชิงแล้วอันนี้เป็นรอบชิงสายล่างเฉยๆใครที่แพ้ก็ได้ที่3ชนะก็ไปรอชิงต่อแค่นั้นเอง Meanwhile, DRX can just plant safe and early on in the site. That way, their own pick covers the spike. DRX holds on to yet another round. DRX, by the way, an extremely expensive round on all sides here. We've got Buzz here, ready with the Blade Storm if necessary. Saya going to be peering down B long here. Marshall in hand. Yeah, the Trailblazer gets broken early. He sees it. Oh, and it does get it. เฮียสายานี่ได้ปืนนี้ตลอดเลยนะเว้ย Even gets a slight tag onto Buzz as well. 6 แมนเงาลวงตาไม่โหดเหรอครับ Oh my God, he gets him through right to the corner. คืออะไร6 แมนเงาลวงตาขออภัยถ้าพี่ไม่เก็ตมุกเพราะว่าพี่ไม่ค่อยดูอนิเมะสักเท่าไหร่ Checking all angles. They're buying so much time. Now backup has arrived. They even have the flank ready to go from Ban. T1, they are holding strong, and they have those 2 rifles they saved over. Zeta is in back of sight with a Phantom. All right, another wall comes up here. T1 has sandbagged this so effectively. And I love that Ban just has not moved. He hasn't triggered that alarm bot. DRX. I mean, they have to assume that some movement has happened on the other side of the map, but they're just not sure how much. แล้วเขาได้หลังแล้วยังไงก็การันตี B ครับเพราะว่าหลังได้ขาดไวเปอร์ไปยืนระบัด
The Seekers But- find time. Oh. Oh, Saya not able to close out that last kill. Yeah, Buzz gets the kill over there. Zeta, Carpe get 2. Mako returns the Ui, favor. yeah, Suddenly Zeta. it's just Mako and Zeta and Ban left. โอ้มาโกะวันออนวัน Now a 1v1. มาโกะวันออนวันมาโกะรู้ไหมว่ามาหลัง มาโกะม่านจะตก I mean, he Man doesn'tจะตก have any clear idea. The alarm bot not able to be โอ้ activated. โหมาโกะไอ้เหี้ยมึงรอดเฮ้ยแล้วเปิดจุดเอางี้เสร็จมาโกะนะงี้เสร็จมาโกะนะ Able to exit. And Mako purposely plants so that he has that exit where he can get safe. But I think Ban might realize this. Well, he's got it. มาโกะเล่นฉลาดเว้ยเหี้ย Now, does he put up the snake bite? He's just holding. He's just holding to half. เฮ้ย Gonna hold the full. Oh, he's gonna hold to full. โอ้ God, มา and โกะโดดเข้าไปเอาปืน uses ตี that หัวซะ opportunity, dives in, เหี้ยไวเปอร์ดิฟ gets ว่ะ the kill. I thought he was gonna go to half. I thought he was gonna pull it Yeah. off, back up, point the I barrel mean- of the gun up. It's one of those things where Ban. I mean, he went for the gamble, right? He says. ที่ว่าแบนไปเผลอ This เปิด hasn't จุดว่ะ happened too much recently. ตอนแรกเหมือนมาโกะจะไม่รู้นะ ว่าแบนอยู่มาจากหลังอะแต่ก็อ่านได้อยู่เพราะว่ามาช้าซะเหลือเกิน ก็อ่านได้ว่ามาหลังแต่ว่า Does ยิ่ง appear เขา to be เปิดจุด a ปุ๊บ bit of แม่ง a คอนเฟิร์มเลย miscalculation มาโกะเล่นง่ายขึ้นเยอะ Yeah, I mean, I guess there was a world where, Ban tried to sneak in towards the defender's spot, but at that point, he just wouldn't have had time. So Mako กู just โวยโอ้ jumps down, and now it's a 6-2 lead. But now an op. It's not a Marshall. Oh, and he's going to have Oh, so boy. many targets to choose from. Oh, Stacks gets the jump. โอ้ on it. GG Ban's already gone too. อย่างนี้ This GG round ครับ already out of the control here, DRX ได้ไป T1. ต่อฮะอย่างนี้ And Stacks is coming alive. He's had some rough maps so far here in the lower อย่า bracket เดินเบ่ finals, งกล้าม but เข้าไป he's เลย opening ฮะ up the sight for โคตรเดือด DRX. They may just be able to และเซฟ continue เล this ยเหี้ย streak. So T1's going to go for a save. And, it makes me think that previous round that we saw, it was Mako that called the bluff on a defuse earlier. I think it was on Ascent. Yeah. And so maybe that was part of the idea there, is that, oh, แมปบุกพี่ you're กัน going to สอง call จุ the ก bluff this time around. And เอา instead, ใจช่วยครับเอาใจช่วย he calls it and says, okay, no, you're actually holding it. Comes in there and gets the kill. Yeah, I mean, you have the poison cloud. You're going to have the health advantage anyway, so might as well try to get the jump down. I mean, at that point, you'll have the angle advantage. And DRX is on the hunt. They have so many creds, they just want to starve T1 of their weapons. But they're not going to find any extra targets just yet. Yeah. And so it's going to be another round win. Now, with the exception of the last game, every single map could not have been 007 closer. On the previous map อะไรคือ we did 007 see T1 kind of run away with it. I'm hoping right now for T1's sake that we can see them start to catch up to DRX because they're getting frighteningly far ahead. Yeah, they're really starting to run away with it, and it's not just the score. Sure, we've seen these 9-3 halves, 8-4 halves in this best of 5 so far, but the style and tempo they're doing it in, right? I mean, DRX, they are starting to get some of their rounds purely off of their duels as well. I mean, a lot of people หมา starting แด to ง recognize เปล่า we talked about it on the cast as well. DRX, อ๋อเมื่อกี้ the ล้อแมนยูเหรอ because of their set plays, their เหี้ยเด็กเกาหลีล้อแมนยูไอ้สัตว์ but T1 was winning a lot of these rounds on pure mechanics, and now DRX is firing back. Perhaps the endurance starting to catch up to เด็กเกาหลีล้อ T1 แมนยูครับ as we're halfway through map 5. Here. All right, Buzz peering down B. Is Ban going to try to swing? All right, the Viper wall comes เอ้า back จะยิง up. หมาเหี้ย ไอ้บัส already ตาย Carpe getting the drop on a Buzz. เฮ้ยบอท Oh, and Maka will be able to clear out one side. Oh! So many targets on the other. คาเป้ยังได้ครับ alive. คาเป้ does confirm the คาเป้ plan. ต่อเนื่องโอ้ล้มใน And this ไทย is ฮะ just คา gonna เป้ be ทำดี Munchkin สุด and แล้ว Saya left over. แล้วมันคิด Saya เล่นเร็ว out, but มัน he คิด can't ไม่ให้ find กลับ the target, just escapes. Yeah, you can tell Saya, he knows that he's running out of time. I mean, the post-plant setups here from DRX. ไลน์อัพครับปาไฟไป Has to battle through. ตกด้วยลงเป๊ะจัด He knows they're weak. He's going to try to climb forward. Oh, Possess is there. That's one down เอา though. ไม่ เอาสายา Not much time left, and RP โอ้ shot is สายา through. ยิงแม็กหมดงี้เขาก็ Saya tries to advance, ไม่มีใคร nothing cover against ตัวแก้ดิ No, He runs back to the spike. he's just going to try to เอาแล้วแก้ He is ครึ่ง holding มีควัน right อีกเม็ด on ไหม the end of the wall. มีควันอีกเม็ดไหม DRX recognizes that as well, Oh, and they ควันหมดครับ chase him off, bring him back in. โอ้โห8-2 DRX is fighting back harder than ever. This map 5, is looking like what we kind of imagined all these maps would look like for DRX.
Yeah, I mean just the speed and the tempo, the initiative coming out from DRX, and I'll be honest, I am a little surprised the timeout comes out so late. 1 2 4 5 6ขอบคุณทวิตตาม7เดือน Trying to recover on their own. It seemed like T1 was maybe floundering. เรียกว่ามาไกลแล้วฮะสำหรับ T1 There is an art to calling timeouts, and without that อาจจะเหนื่อยแล้วไม่ไหว left and a half. DRX แม่งดีกว่าจริงฮะ T1 do to reconfigure. Now we've had DRX ahead more than this, and it didn't mean anything. We've seen full recoveries. Yeah, I mean, again, you can always recover. You're going to be able to get the side switch as well. So if you know, if T1 can get 4 rounds, หนังวัยรุ่นเยอรมันตลกโบ๊ะบะ18 บวกที่ในเรื่องนั้นอวัยวะเพศสามารถพูดคุยได้ด้วยใน Netflix ครับไปหาดู They are trying to just commit a little too hard to these fights, and I think part of that is, again, I mean, a lot of people have noted this as well in that B site. I mean, that's why some of those changes are incoming in the pipeline. It's that the attackers can just walk, just take their time, walk in with a bunch of smokes, plant, get out, and get ready with their post-plant setups all the way down with the long sight line. So to combat that, T1's trying to push out, but if you're not winning พวกนี้ก็โอวัตเก่ามาแข่งก็เก่งนี่ทำไมพวกโอวัตเก่าไทยวาโลไม่เอาสักคนเลยเหรอ The thing about T1's play as well is that เว้นพี่บูม aggro moves, you look like a genius if it works, but you look like a fool. ไอ้เหี้ยนี้ต้องให้ใช้นิสัยเกเร So far it's been backfiring, unfortunately so. เหี้ยตีรังฟันแทงกูเคยแล้วไอ้สัส So many kills so far, and this map he just cannot find his groove. He cannot make it click. ดีครับอาบูม So they just back off. He gets อา flashed. ตี้ขอบมากครับ T1 says, okay, well, you know what? We weren't able to get the cheeky early kill. Just back ขอบคุณ off สับ and สไคร hold. ครับ4 เดือน DRX gonna peruse down B long. Oh, the crossfire was so good from T1, but they can't stay because of the reckoning. เอ้าไอ้มาโกะ Takes ตายที่ไหน Mako นะ out. ตรงกลางนะ They're trying to make sure just at least one person still not stunned. Just trying to keep that alive. Actually, Saya gets the pick onto Buzz as well. Stacks fights back. Sada's gone. But it looks like they're going to abandon this position. Munchkin winning that fight over there from RB. DRX maybe a little bit too มันเก่า confident. แล้วเว้ยการที่จะบอกว่าตัวเองมาจากเกมนู้นเกมนี้เหี้ยวาโลแรนต์มันเปิดมา3 ปีแล้วปะมันลืมกันหมดแล้วว่ากำพืชตัวเองแม่งมาจากไหนอ่ะเหี้ยตอนนี้แม่งวาโลแรนต์ทั้งนั้น Check all corners and follow each other's tracers. Now, T1, they've never been in a more comfortable situation. They're just watching for a potential deep lurk in a flank. But with the timer there, เกมมันเปิดมานานจนแบบว่าเท่าเทียมกันแล้วมันไม่สนหรอกว่าใครมีพื้นฐานมาจากไหน DRX, they can't relax here. They know that right now, if anything backfires, it's only going to get worse here in this set. Flashes have been spotted, and he cannot get the spike plant. Stacks, he needs to win this duel. Oh my God, he does! Not enough. ใจเย็นพี่ตาพี่ And there it is, the third win on the board here for T1. แต่ Can they แต่ get that ชื่อ important ถ้า fourth พี่ win? ตาตัวจริงผมก็ไม่กล้ามีอะไรกับพี่เหมือนกันว่ะพี่ T1, it was a funny last round. It was a lot of shots fired ตัวจริงหรือ through. เปล่าไม่รู้ Nobody could see each ผม other. จะไม่ยุ่งกับพี่แล้ว Shots ครับ connected favorably there for T1. We may see a little bit more of a cautious DRX. หรือใครจะมีกับพี่ตา I mean, I think, now you realize, okay, T1, they've calmed things down. They're not rushing out to these fights, so let's just wait. Let's go back to classic DRX style. Saya trying to tell his team, this is totally doable. And T1, I mean, if they push out and they get no contact on B, surely they will continue to push, gain some โอ้ ground. ถ้ามีทะลุเมื่อกี้ตายนะมีดมันดันไม่ทะลุ Both of them at about half HP. Bit of a fumble there from the Blade Storm. Seemed like an opportune moment to maybe get some kills. But Buzz is already เหยียนจ็อกเกอร์นี่ใช่คนนั้นปะ the nano swarms along with the snake bite and the early สตรี spray ทไฟท์เหรอ brings down รายการ Buzz. อะไรวะที่เขาต่อยอ่ะ They're trying to chase out Munchkin, but he's still holding strong in fight. back sight. If they can keep this up, Munchkin continuing to get Fight these cup. kills. We have a fight cup. big push in here from behind. Saya with the blades out. Viper's Pit comes up. Can they lurk well enough? อ้าวโหเฮ้ยแมนไป And now มึง Saya เห็นอะไรอ่ะ updraft and dash forward, and they can just go for an instant pinch onto this Viper. Oh, they spot เรียบร้อย He cannot defend himself, and it's going to be a 4-8 half for T1. You know, it was an incredible first half for DRX, but the crowd over here for T1. You're hearing this turret as มึง well. รู้ไหมเสียงซับอ่ะ All right. เสียงซับนั่นก็มาจากของพี่เดียโอเวอร์แอคนะ Get hit a little bit. ไอเพลงเด็กเบนจามา T1 now going to seesaw back over to the other side of the map.
maybe to get that. ตื้อดื้อตื้อตีตื้อตื้อ This is very good, right? Because first of all, you take out the turret, but you notice that the killjoy setup is there, so no need to fight against that in the pistol round. However, by taking out the turret, you make sure that DRX cannot just ditch the site. They can't just leave the killjoy there. The threat is always there. We already see that Stacks has shifted his weight towards mid. คุณนึกว่าแบบไอเดียเหมือนแบบเรียกแบบไอสาธิตอะไรอย่างเงี้ยชื่อไอเดียเหรอ They're going to be able to ice out this part of the site. Shots fired in there, not quite fully connecting. ชื่อมัน Oh, ใคร but Guiding Light slows them just enough. They haven't entered the site just yet, but look at the map. Munchkin is at the entrance of A site, and he calls for his teammates. In lieu of time, Ping's coming out to potentially go through Art, but Munchkin has cleared the entire site. If he can stay alive, this is a free site here for T1. And let's not forget how Munchkin has fared before in these moments. He's been super clutch. So to get an interception this early on would be huge. มันคินต้องได้หนึ่งนะตำแหน่งมันคินดีมากครับ He senses he's there. Oh, but Munchkin gets the kill, and he gets out alive. They know one's in secret as well. The turret just defies high, but Mako takes that out right away. Yeah, Mako now. แต่ทำดีแล้วได้หนึ่ง Vision ตามนัด obfuscated. ครับตามนัด Saya already on the flank, on the lurk through mid as well. Having a hard time getting things done. Buzz is picked off here by Ban. โอ้ Oh, Saya's มาโกะ a เฮี little ย too far out. Is this gonna bite him back? But they don't stick the defense. แล้วไม่รู้ว่าอยู่ข้างหลัง Here where Saya is. ไม่รู้ Access is so low. ไม่รู้แน่ Saya with his flicks. ๆเอาเรียบร้อยสแปมควัน Oh man. ง่ายเลยสแปมควันกระสุนหมดก็นั่งดิครับ As they stick ขอบคุณครับ the ซินเดีย defuse. However, ผมว่ากับผม he will not be caught unaware. Saya tries to go for the spray, force Mako off. And Mako does not budge. T1 has put up such a fight, but things are looking more and more dire there. We saw the reload occur, and then he was picked off there at the very end. ตะโกนมาเลย Scrambling now after, I think the most important starting point here. ใช่เหรอเมื่อกี้พ่อแม่มาโกะ has not happened. Yeah, and I just want to mention one of the other reasons that Saya couldn't make as easy of a decision to just walk in and check is that wasn't his own poison cloud, right? That last time it happened when Mako was the one defending the spike defuse, it was his own poison cloud. He knew that the decay would put him in an advantage. But this time, I mean, Saya was a risk one way or the other. โกะสู้ๆโกะ The last round ended beautifully. พ่อดูอยู่ลูก DRX getting that first kill. Munchkin already out of the picture. Oh, it is just that eco. เกาหลีหนาวไหมเหรอตอนนี้26องศาครับ We'll see if he can make miracles ประเทศ happen. ซัมซุง They've already taken over art control, and just within these 2 rounds, ปรับ T1 ได้ put a lot of pressure on different parts of the map. So that should work in their favor at a macro level, but if DRX starts to really run away with the round scores, it's not going to matter. It's not going to be much time. Oh! Almost tries to get the tag there. Yeah, Saya going to try to back up over here. They've tucked Buzz right up into the corner here. This could end up completely throwing Saya off. Oh, but Carpe actually gets the lurk kill in mid. Yeah, you can see ไอ้ Buzz เหี้ยสาย closing ยา on ปืนยิงน่าก Saya. ลัวชิบหายเลย Clean that out. มึงรีบข้ามดิ And the spike has gone all the way up right through the center. Are they going to try to come around to the back of A? It looks like it. Yeah, they knew that Mako got the kill early on in A main. Now the question is, does Mako peek out? If he throws the snake bite, he will ป get ระเทศญี่ spotted. ปุ่นก็26องศามิซูบิชิเหรอ All right, it's not going to tag Ban. บางคนก็ Or โต Zeta, so ชิ they're บ้า gonna be able to just stick the plant. Ban was บาง given คน that ก็ bulldog. ไอ้นี่โอ้มีเยอะครับเรียกว่า Oh, มี he เยอะดีก tries ว่า to peek out on the timing. Cool tactic, but it didn't pay off. But Zeta's stuck. They know he's here somewhere in bunker. He's good for 1, but he cannot เช็ด get the ไม่ให้มา third. โกะไอ้สัตว์ This สาม spike's ศพ getting ด้วยไอ้ defused, เหี้ย and the 10th win is going to go on the ขอดู board พ่อแม่ here. มาโกะหน่อยไหม Again, we've seen T1 recover today in rough situations like this, but can they do it? It does seem like DRX is starting to get a little better on the peaks. มาโกะตอนโต Was winning with was when they were behind, just basically having better mechanics, better gunplay, better instinct in these kind of 1-versus-1 situations. It does seem like DRX is starting to surpass them, starting to lap them, so to speak. Yeah, and that's not to take away, of course, from T1's overall macro play as well, but again, it really the foundation was that they were able to win these duels, and then they were playing the map off of that information, off of winning these duels, getting that first contact. T1, they've got to be able to combat. แต่พ่อมีรอยยิ้มเปื้อนตลอดนะแต่ลูกไม่ยิ้ม ลูกยิ้มตอนแพ้เท่านั้นครับ and they will succeed initially. โอ้ย Carpe starting to do Carpe. ยิงนานเกินเซฟเพื่อน Triple momentum now angled towards B as we have Mako and RB scrambling to get back onto the site.
T1 can start to recover. It happens with this round. Absolutely. Now Sheriff and Stinger only. ตาย I mean that Viper's pit. I can't imagine that Mako uses. เฮ้ยอันติไหมเฮียว่ามากูอันติชนะนั่นน่ะ Long sight line. Those plant lineups already ready. ช้าละ and ready to go. ถ้าอันติตอนนี้ก็แพ้ครับ เพราะยังมีของ It's โค้ด just แพน waiting until you hear the defuse. Just making sure they can't stick it. Okay, hiding on the far side, but of course snake bites. They are AOE. All right, I don't know if this is going to work out. ให้เขาเพื่อ Trying to see what they can do ให้ here. เขาเพื่อลาวเนี่ย I mean, DRX are just going to have to run in and stick it right afterwards, and he is right at the very end. Ow. Hold on, Oh, hold on. T1, do they เอ้า realize? ได้ครึ่งนะ โอ้โห For a second. ได้ครึ่งนะ Bad. All right, the T1 เกือบนะ side เกือบหนาว of ขี้ the นะ audience goes nuts. They had to pull that one off if it was going to be realistic to recover. But again, DRX is so close. Viper's pit is ready, by the way. Yeah, and let's just note, I mean, DRX has had trouble closing out maps so far in this best of 5, right? Very They've true. been sitting on that 10th round, 11th round for quite a long คา time. เป้ in a ตั้ง lot แต่ of เดิน these ออกจาก maps. เวทีอ่ะมันหน้านี้จ Curious to ริงๆนะ see if they're gonna allow ไอ้นี่แม่งเล่น T1 โป๊กเกอร์ a bit เก่ง more margin again. ไม่รู้เลยว่าไพ่เฮียอะไรบ้าง Mako, but he is sitting in B link, so no real thought on using it in an early part of the round here. All right, they don't get a lot of intel. Well, you're going to see that now the Viper's pit set up over here. Oh, but the early reckoning Whoa. and RB's gone, so now they can just try to get in. Now Mako's doing Mako things. He puts up the pit, gets out as the reckoning goes through, just like the lockdown, and then he enters right back in before the toxin ends. The pit will stay up. Yeah, smart move. Big wrap around here. T1 going to try แล้วไม่ลงด้วยดิ to the edge อย่ายืน here. ขาแข็งจัดอ่ะ Stack sees him. And they know that the only way that T1 can โอ้ยแต่กระตายไม่มีที่เล่นครับ Stash is trying to go for these pop flashes. He's just trying to keep โอ้ them โห at bay, but Munchkin gets the surround crossfire. ไม่มีที่เล่นจริงๆครับสแต็ก DRX still has แล้ว it ค่ right อย now. ๆบีบ Munchkin ค่อยๆบีบ looks พื้นที่ through แล้วเห็น finds ตูดมาโกะ The pit ตายไปก่อน โอ้โห Oh, and they find Zest in มา that แล้ว last ทีวัน moment as well. เฮ้ยทำไม Buzz สแต็ก left ไม่ all ปาด alone. ว่าตอนแฟดอ่ะ Gotta โอ้ save โห that หลอ one มจัดแต่ rifle. เมื่อกี้ And oh man, Mako, he's done this. I think that's like the ตึ third ง time he's done ตึ it ง in ตา a หน้า clean จนไหม way เนี่ย where he's able to put up the ตา pin หน้าจน right มี as ติด the ปลายโน้มของ lockdown บัส or the มานิดหน่อย reckoning อาจจะ happens. ให้เพื่อนแล้วก็ไปเก็บออฟ Exits อัน to ติ dodge สัก the ทีนึง opponent's ultimate, and then he times it ได้ลุ้น just อยู่ right ฮะ to get บัส back in to retain it. That part was good. Yeah. But however, I mean, DRX was also not in a position to be able to like push back out of the site, and T1 will be able to eventually get that surround. Toxins going up. Well, William, the ถ้าปาด comeback มันมีตัว is ซ้อนอยู่ happening. พี่มันต้อง We're ปาด starting to ฮะ see T1 chain together these ไม่ victories. ปาดก็พลาดมาแล้ว We know we've seen him do it before. Could very well ไม่ว่าจะ happen มี here เฮีย now. อะไรก็แล้วแต่ You made a แต่ good แฟด point. แล้ว I mean, ต้อง DRX ปาด is ไม่นั้น already ก็ตาย sat อยู่ 10, นะ 11 wins, and that's not an obvious victory. They do seem to struggle to kind of เข้าใจไหม figure out the final pieces of the puzzle to put that together, ทำไมวัน close นี้ it บู out, พ and ยายาม walk แจ้งคน away. ดูสงสัย Yeah, let's remember DRX still 2 ไม่ timeouts โอเว่น left on the board. T1 เป็น only เหี้ยอะไร one. They already used one towards the later part of the first half. Now กูก็ that สงสัยเหมือนกัน timeout did lead ทุกวันด้วย to those 2 extra rounds, which is allowing T1 to stay competitive here on this very last map of the lower bracket finals. T1, they have that lockdown, Reckoning, and just a save round, half armors. Buzz just gonna have that hero phantom that he กู saved ไปสงสัย over. ตอนไหนขยันถาม Let's แท see, I น mean, นะ if he can get an early kill, that would lead to ไอ้ควาย Blade Storm and tossing over the ขยัน rifle. ถาม However, แทนนะ T1 just เป็น not ไง gonna meet them over อ่ะ on the มึงดูดิ B อ่ะ side. ใครสงสัย T1 อ่ะใครสงสัย they've ditched ไหนๆใครสงสัย entirely, like not even Killjoy setups ไหน on มึง that หามาที่ใคร side. สงสัย Curious to see what their ideas มี are. แต่มึงกันแล้วล่ะ We do have some peering up into mid here. You should run. We got to really see how RB handles this. Okay, just the lockdown being used right away. I mean, this is something that T1 does, right? Is that, you know, don't save it. Use it when we มี can get อ่าน the ดี advantage. ๆไอ้เหี้ยโดจายุทธ Try to clear it out. They've already มึงอยู่ they've ทีม still เดียว on โอเว่นเหรอ Art. Now they have a 2-pronged attack, but everyone from DRX is here. มึงเลือกทีมให้ it ดี is a นะ 5-stack ready to try to defend this. That cove's not being broken anytime soon, as the opponents are on an eco, but... Alright, Reckoning coming in from DRX. They want to go for this retake. They think they have a chance here. Yeah. ไอโอเว่นโดนลุมเหรอ Alright, the Owen ก็เป็นของ utility's Owen all อย่างนี้ gone, แหละ right? ไอ้เหี้ย Post เนี่ย plant. Only one snake bite remains here. วัยรุ่นบูทแรงฮะ In fact, no snake bites remain on the side of T1. They just have to spray for the Okay, they defuse. started. โว้ย Oh, RB with RB. a double. Oh, RB's defending so well. Zest is still sticking. แล้ว He's กู gonna Hold it, and they โอ้โห get it. ไม่มีใครยิงโดนเลยเหรอ Oh my gosh, and
ไอ้เหี้ย The speed at which DRX does this with the reckoning and forces all the early utility out of T1. And they have to strike it down, but RB defends so well on that art side. Meanwhile, the main forces. อุ้ย เหี้ย You hear DRX shouting, just shield me, right? Just block the shots. I mean, such a heroic victory of such a scuffed round there. Yeah, what a way to do this. They let him spend that lockdown. They used their own. They just played patiently. Nobody overextended. Nobody did anything foolish. And here we are, DRX, 2 wins away from closing this out. T1 fighting for their tournament lives. All right, that Trailblazer gonna have to be shot down. DRX knows that B-Link is entirely given up to T1. เหี้ยแม่งโคตรกดดันเลย So ว่ะ that means เหี้ย mid สายย่า control แม่ง pretty เดินแบบ much given up, right? เดิน I mean, แบบ we see ดู on the ดู map, มันเดินดิ Zest backs all คนเดียว the way. แม่งทำให้ But ฝั่ง Seekers, นู้นน่ะ I love the เนี่ย Seekers ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้นะ know that they could คอนเน็ก potentially กับ push out a B main if บี they เนี่ย so แม่งแบบ choose. Wait สาย until ย่า the เดิน last คนเดียว second ถอยหลังไปหมดเลยอะ So now they're starting to คอนโทรลแมป surround ของสายย่า T1. โคตรดี It's like, okay, you แบบ took โค mid, ตร but อิม what แพ are ค you gonna do after that? All right, they're coming in. เดินมาคนเดียวเสียวได้ทั้งงาน Oh, and the high tide slows him down as well. The nano swarms pops to the อุ้ย bottom แต่เห็น side. เห็น Saya แรมๆเห็น trying to แรม get the pick. ๆมาโกแอบอยู่ครับมาโกผิว Oh, yeah, but this has มา allowed โก the หา rest of มุ the ม forces ยิง to enter the site. กระสุน Mako's หมด have to มา be โก quite รีโหลด ready for 3 2 1 this. โดนยัดเพื่อนช่วยอยู่มา Oh, โก but his teammates were here to help. Carpe recovers it for T1. Carpe keeps delivering here. เอ้ยปืนใคร Whoa, Stacks, what? สแต็ก Is that ต่อเนื่อง Blick? โอ้ Ban answers back, and now Buzz โห once ถ้าไม่ again เสีย with the ราวเมื่อกี้นะ operator กู shot. บอกเลย Has to save it. Yeah, 13 I mean, 11แน่นอน you ถ้าไม่ can't เสีย blame ราว Buzz เมื่อ for กี้ running right now. ตึง DRX knows it's very likely T1's going to catch a couple more wins here before DRX can cross that finish line if they do ผู้ actually สไป manage to ต้อง pull ใช้ that คน off. ค้ำไหมพี่บูม T1's been ไม่ so ต้องครับ clutch. ถ้าเครดิตดี Man, เฮ้ยอะไร What was with that? อะไร Turn อันนี้อะไร It was no weird. idea. I thought it wasn't even going to be envisioned. I think he Yeah. actually, in some weird twist of events, Saya maybe missed the first shot and Stacks เผล heard อ it. ๆ Because เผลอ I ๆไหล think he ตาม was ไป pretty much turned 180 from him. Maybe we gotta look at the replay. I don't know if there was a teammate who maybe caught sight of ไหล him โย on ก the เหรอ minimap. เอ้า Whatever เอ้า happened. ชอบอะไรแบบนี้เหรอ Just with an incredible flick. I don't think there was ชอบ anyone อะไรแบบนี้เหรอ on the other side, but ไม่บอกอ่ะเยอะแยะนะอย่างนี้มีเยอะแยะเลยนะ T1 is not อย่างนี้มีอะไรมีเยอะแยะเลยนะ Saya ready with a blade storm if need be. Same is true over on the other side here for DRX. and I love that we're taking a look at ต the ลกออก IGLs, right? You can just see both of them racking their brains. Both of them so much they have to share with their team. มุก So แบบนี้ much ผมก็ they มี have เย to อะแยะ run ไอ้สาธิต through มึ on งโชว์ดิไป calculations in จัด their มาหนึ่ง own ตับ head, and then ให้เด็กๆมันฮา translate คืน in between each round during the buy phase. Zeta calling for something quite passionately there, and it looks like it's just going to be a fast 8 hit. All right, Buzz backs up. Blades are drawn. หาจัด Hear the blades หาจัดแล้วเหรอ that should give them นี่ a ขนาดยังไม่เล่นนะ off of ไอ้เหี้ยหาจัดแล้วอะ Oh! The sneak Ooh, right Zed. through the cascade, and Zest holds. เซตอย่าแม่ Buzz gets another as well. This advance has been อู้ shut กระสุน down. หมด But โอ้ Saya players สายย่า trying to keep T1 in the game. The blade ว้าว Gets two. Just one left. RB สายย่า He ไอ้ does เหี้ย cover เซตมาลั่นแล้วเจอสายย่า He's อู้ gonna go for it. เก็บ 4 There's enough time, but แล้ว RB สายย่าจะเอ็ดครับวันออนวันกับ RB Saya ยังไง creates ยังไง so many more อุ้ย opportunities here ผิว with this ผิว blade storm. Yeah, สายย่าไม่รู้ตำแหน่งนะสายย่า on track for the ace. พยายามหันล็อก And he doesn't know, ทาง so เม he's น trying to watch behind สา him. ยย่า Yes, so เพเยอร์Saya เฮีย players T1 with a แบก big ที win วัน on the ไว้บน board. บ่าครับผู้ชายคนนี้ God. At the Oh. 11th hour, Saya clutches it, and DRX สา knows ยย่า T1 is catching up. Oh my God! And we talk about T1 being able to claw back thanks to their mechanics Ooh. when they need it. Saya proves our point in one โอ้ single โหแม่งเก่ง round. จังวะ Unbelievable. And the pressure is just building on both sides. ขอญาตขยับแว่นนิดนึงอะสายย่าบอก Do we have a timeout call yet? Or are we going to go into this next round? I mean, as everyone could tell, my voice could use a timeout. I could, that, yeah. that much is true. I mean, this I'm like, do the players need hot water? Oh no, that's me. เก่ง well, it is fun. Okay. Thank God. Oh my We can God. calm down just a bit. หาโต๊ะเสริมด่วน We เผื่อ are เก่ง in the last couple rounds of this entire อย่าหาทำฮะอย่าหาท What a journey this has been. This is
ใช่ว่าจะทำแบบมันแล้วจะเก่งได้เหมือนมันนะ These T1 players, their tactics are good, their ideas are original, but they also just pop off in these moments when they're pop off. Man, I mean, Pop off แปลว่าอะไร really, วะ you can see it กูเห็น in คนพูด the บ่อยนะ IGL's แต่ไม่ faces รู้ความหมาย actually that they know that it's all about just staying focused. P Right? O It's P not O about F F เหรอ doing anything Pop crazy. You off just have to make sure whoever runs, you know, the better calculations, doesn't make the mistakes. That's who's going to win here in the last couple rounds. 2-2 scoreline. DRX on the verge of getting eliminated in home soil for the second time ever. Trying to get to the grand finals. All right, the birds high five past each other. pop off We might have a lot more shots down เชียร์ here. เป็นคน pop off เลยว่าอะไรอย่างงี้เหรอ Alright, and DRX are just going to back off. Realize no extra utility being used, but T1 uses this against them, right? They ใช้ซะหน่อย cut noise. เรียนมาปุ๊บใช้ซะหน่อย Doing T1 things. They love to cut noise and creep forward. Now, the one curveball is that Buzz is holding a nice angle where he'll be able to jiggle peek and get that info early on enough. But Zeta's ไอ้เหี้ย gonna แล้ว be กู the ใช้ first ไม่ one ได้ to หรอ come around the corner. But DRX suspects this. They suspect that the noise has been cut, but because look at Zest. They have backup ready to go. All right, he sees him. Do they commit? Buzz goes to the next line of defense. The high tide comes out immediately, but Saya just pushes through, but he has no idea that Stax is close by, and Buzz takes out Saya as well. Man โอ้ fights back though. It's a 2v2 ไอ้เชี่ยแม่งเทร already. ดกันเละเทะไปหมดเลยว่ะ Carpe low on HP. All right, they're just trying to make sure they clear the site เชี่ย before แม่ง they เทรดกันเละเทะเลยว่ะ Spike is down. Oh, nobody tied by the guiding light. อุ้ย All right, RB is going to go under and wrap around from 30 the bottom. seconds left. I think he's going to be a little surprised อุ้ย to find Munchkin แล้วมันคิน here. จะเจอกับ RB มุมนี้เช็คไหม Prepared for this. เช็คไหม Yeah, มึงว่าละเอียดไหม RB. โอ้โหงานละเอียดครับแต่ว่า He does suspect Phantom that Dip Munchkin ว่ะ is lined up for the เฮีย headshot. Phantom And Dip they're ว่ะ both very low. Mako at full HP. มีนก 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 นกปุ๊บรู้ตำแหน่งเลย Yeah, คาเป้ because of that Munchkin, he puts the nano ไม่ swords ใช่ down, ว่ะ and he's rotating ไอ้ all เหี้ย the way ไม่กล้า around ถือเหมือน just กัน to force Mako to have to อุ้ย check so many ส more กิดโดน corners. อุ้ย ไฟติด แล้วเปลี่ยนตำแหน่งครับ He activated maybe both just about แล้วเปลี่ยน time. ตำแหน่ง No, he ครับ activates the second มัน one คิน now. And Mako's like, where โอ้ are โห you coming from? มันคิน Trying to Alright. stick it. มันคินเปลี่ยนตำแหน่งไอ้เหี้ย Oh โอ้ no! โห Munchkin. ไปสแนป It's now just mind games. แล้วนิ่งกว่าครับมาเกม Munchkin is calling the bluff. แล้วโคตรนิ่งมันคินไอ้เหี้ย Fuse. Wow. The เฮ้ย mind มึงเล่นอย่างเงี้ย games บอส back โกะเหรอ I don't know. สัตว์ many โกโกรธ people แล้วนะ stand up against Mako in the mind games like Yeah. that. มาเกมครับ Says no. You're not doing it. Yeah, I know you're not doing yeah, it. you I'm saw not him kind of peeking. sit up there and just kind of give เชี่ย a แม่ง shout โคตร out นิ่ง across the เมื่อกี้ stage. ได้ครึ่งอะนะ Says ได้ not ครึ่ง today. แต่ว่าแกไม่ปาด มาโกรธติ๊ก By หล the อก way, แต่ไม่ I mean, ปาด RB with the swing completely คืออ่านเลยอะคืออ่านเลยอะ Oh There's my been some gosh. very important moments here where โอ้ Munchkin is มันคิน just a few percentage points ช็อตวัดใจ better. ฮะ And this- 50-50 I ก้ำ mean, กึ่ง this is ก้ำ what กึ่ง we ถ้า used กู to ว่า say ชนะ about DRX, right? Is that, oh, well, Stacks, he really clutches when you need to. Zest, he's so trustworthy with his set plays. And we're saying the same things for T1. We really are seeing a potential change of guards within Korean Valorant and already within Pacific with Paper Rex ครับมันยืน finally ยืน taking มุม down เสี่ยงเกิน their arch nemesis DRX เอาจ in ริ the งป่ะ upper bracket finals. หัวใจพวกมันอะตอนนี้โดนบีบหมดกันทุกคนอะมันกดดันนะ มันจะหามุมสวยๆเล่นเหมือนแบบตอนปกติได้ยากอยู่แล้ว And Oh! already gets a drop on one. Messiah is อ้าว stuck. Oh, he โอ้โห อะไรอะ What? แล้วมาโดนทีอะไรเนี่ยเยี่ยมาเชลสองหัว In shambles. จบ I mean, this is not a full buy round from DRX. They just have the one rifle on Zest. We barely got started in this round before DRX just took so much away from T1. It's not impossible, but โอ้โห how is มา T1 เช going to ล handle สอง this? หัว They're ข going อง to บั continue ต to try to creep in on the side. กำลังตามหาหัวที่ Still 3 กำลังตามหาหัวที่ 3 ครับ รอก่อน By spamming through the wall. Meanwhile, Buzz is set up here in secret with the Marshal. The coping Okay. uses smoke, but it's not going to be good enough. And DRX with a flawless. They will be able to เสียใจด้วย create ว่ะทีวัน match เนี่ยเอ้ย points. โดนราวนี้แม่โมเมนตัมต้อยเสียเลยให้อย่างนี้ is either going to have to Mentality go to overtime or they're going to breakdown. win this. It's all up to T1 now to try to โอ้โห string these ค wins ม together. กิ๊บ The pressure ต้อง is ชมเลย real. ว่าแม่งคมจริง T1 นะบัส has been so close to causing the upset here at VCT Pacific. แม่งคมจริ All ง right, DRX, you can hear it in the comms. They're just kind of Number trying one to chill out. Korea Yeah, this is how it used to feel, DRX but แน่นอนกูดูแล้ว T1, that final timeout. รู้สึกว่าจะเป็น I mean, they only had DRX one ว่ะ left. They were trying to hold on to it for as long as possible. It looked like they were able to make the run back without needing to use it, but เข้าใกล้คำว่า it's แช now ม or ป์ never.
เอ้ยไม่ใช่แชมป์ดิ แชมป์สายล่างแล้วกันนะ Such a ชิงสายล่าง series. And if there was ever a team that could come back in this สวั moment, สดีครับสวัสดีครับ T1 would be that team. They were down and out in maps before. Man, I mean, listen, I'm sure. DRX I'm sure Paper the Leg ว่าไง players, พี่บูม especially DRX now having a match point, they would want to get ล่า this สุด done and Paper over Leg with, but there would be nothing more epic than if แบบ this เหนือ went ชั้น overtime, เชิง and- นะ and 2-0 T1 could do it. แต่ Just คิดว่า because this match point, it does look difficult. รอบนี้ DRX น่าจะกลับมาแบบ They've been able ตึ to ง really bunker down. ไม่ So ไม่ they ง่าย trust ไม่ง่าย in แน่ their นอน fundamentals, trust in their สนุก mechanics. แน่ They ส just นุก tried แน่ two ไม่ rounds ไม่ and 3-0 นะเอาเป็นว่าไม่ DRX 3-0 แล้วกัน starting to get a read on เผื่อ that. มี5 แมป What is the change of reckoning and by เหี้ยแม่ง just ตึงจริง available for Yeah. T1. There is a lot เรียกว่าคุณภาพดีกว่า คุณภาพพับ They แก้ need ว to try to set up some kind of a retake or some kind of positional advantage. Oh, DRX has the read on this. Yep. They're ready here with a triple stack on B. And even Quadruple stack, excuse me. Yeah, quadruple. And even on A, they're just trying to just buy time. Oh, Buzz here. They've already got the crossfire. He's ready for it. He jumps in with the shorty. He opens up the first kill. He gets another. โอ้โห Oh, the เรียบ flash ร้ is อย good. Buzz keeps getting these kills. แล้ว It's ดูเลือด just ดิ Munchkin แล้วดูเลือด with ดิ a decent amount of health. Ban อยู่ขึ้นมา recovers a little bit. Carpe เนี่ยแล้ว down as DRX well. แม่ง A เก่า very จัด healthy อะแม่งมา DRX ดัน and ใส่ very เฉยเลยเว้ good ย control of this match. The spike is stuck over here at B long. T1 has to fight back to try to recover it. The only way they can recover this round and potentially this map is to win their duels, and they will not be able to get the first one. And Buzz will be able to close things out. That is it. GG. We have seen DRX ultimately defeat T1 3-2. They will go on to the finals against PRX tomorrow. But what a hell of a series that DRX เก่ง had ฮะ versus เก่งทั้งคู่ T1 here ทีวัน tonight. ก็เก่ง DRX ก็เก่ง And let's just say, I mean, sure, it สมแล้วแหละ wasn't through a เหมือนแบบ comeback ทีวัน run ท back ำ when สู they were สีแล้ว down เว้ยทีวัน 0-2, เก่งจริง but เหี้ยแม่ง DRX เก่งจริง finally get over the ดีทั้งคู่ map 5 that's been haunting them in their โอ้ shadows. โหดูหน้าไอ้ They เซตาแม่ง finally โคตรแบบ prove to themselves โคตรแบบ that they have the โคตรเซ็ง endurance, อะ they have the focus to bunker down and close things out in the very last map. Meanwhile, T1, while it would แต่ have been ซา a ย่า miraculous นี่แม่งข story อง if จริ they ง won นะ this best of 5, ไม่หลอกเด็ก I นะ mean, ซาย่า what an accomplishment. And แม่ง there's เก่งแบบ Paco's เก่ง mother เลย once again. เฮ้ยมาโกะแม่ภูมิใจในตัวลูกมากเลย You've been watching เก่งมาก yourself ลูกแม่ You know, I don't know how much Valorant she's been watching for how long, but you know, you saw the players' faces. You know how much. ใช่เหรอ this meant ใช่ to ปะ them. กูว่าใช่นะ I เหมือนนะ mean, เมื่อกี้เหมือน this นะ has been an emotional night. And we really didn't know who was going to take เอา this คนละคนเหรอ until just the last few อ่ะ moments of คนละ this. คนเหรอ And what a เอา play แม่สายย่าเหรอ from DRX to basically shove เอา onto มั่ว B แล้วกู long. เละเทะ They got Buzz at an ขออภัย angle that was just very, very unpredictable, very ขอบคุ difficult ณน้อง there ปอ for นะ15 เดือน T1 ผม to นะครับ deal with, and they got blindsided.